สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชม Welcome everyone on World Wide Web TI 2023 and also in this hall number 7 มืองทองธานี My name is Makoravin Siri Aksan. I'd like to welcome you officially to this InsurTech Thailand Fair 2023. This is the third day, Sunday, 10th September 2023. Of course, we have all the booths from all the insurance up to 80 booths. So you can come and join with us in all the booths with all the promotions and packages which might interest you and also discount up to 30%. And in the morning session, I would like to give you some food for your brain. We will focus on InsurTech that will facilitate your life, how you can buy insurance packages and promotions. We have the honor from CEO Southeast Asia, CEA Tech Global Mr. Yang, and also Country Manager from Igloo, Mr. John Chen. All together in this session, we will have a special moderator by Ms. Darpkan Chondamrongkun. We are ready now, so I would like to invite you to listen for some food for your brains. Welcome to another interesting session of Thailand InsurTech 2023 under the topics of serve customers and bridge the protection gap with embedded insurance. I, Rapkwan Chonamrongkun, the founder and legal tech expert from Law X Tech, am very honored to be the moderator for today's session with the two panelists who are the experts in the embedded insurance fields. First, please welcome Mr. Yang from CA Tech Global for Southeast Asia market. Good morning. Really pleasure to be here. Yes. And also we have Mr. John Chen from Igloo, Thailand. Hi, good morning. สวัสดีครับ So thank you very much, Mr. Yang and Mr. Chen, for joining our session today. Today, we would have a great chance to discuss and also explore the new approach and concept of embedded insurance, which is forecasted to grow more than 6 times larger by 2030 by InsurTech London. So we will start off the first questions that is quite basic. So please, Mr. Yang, what is embedded insurance and how can it help create new customer experiences and close protection gap? So that's a very big question, and I'm happy to share some of my personal thinkings. So actually, embedded insurance is nothing new as a concept for the insurance industry. I would say just thanks to the new technologies and new apps, new services that people can have on their mobile phone, you will see a new representation of embedded insurance nowadays. The reason why is when the insurance was born, its purpose is to protect certain risks associated with certain transactions or activities that people do. And that essence doesn't change even until now. Why that embedded insurance has become a very popular topic, and it's getting popular every year, is because now people start to see many more new types of embedded insurance on their mobile phone, right? And I want to share 3 different ways that people can understand what's new, even when we're talking about the same concept of embedded insurance. One is coverage. So I would say before the recent 20 years, we haven't seen many more new coverages or new benefits, from the industry. We are still looking at P&C, auto insurance, personal accident, right? However, with the emergence of new technology nowadays, you start to see many more new coverages coming up every month, right? And we have a pioneer, Igloo, in this panel as well. So it's about the coverage, right? Because right now, the transactions or services as a consumer that you can have every day is very fragmented. As long as there is a transaction happening digitally, there could be potentially a coverage that's designed specific for it, right? So the coverage and benefits
can be embedded into any of the transactions you have in a way to mitigate the risk that's happening associated with that transaction. A lot of times, the coverage can be very tiny in terms of the coverage, in terms of the premium itself, right? So that's one. Coverage embedded into each of the transactions you have on your mobile phone nowadays. The second one is the format that insurance get distributed nowadays. Right? Previously, even though that insurance is associated with certain transactions, but that's more offline. Nowadays, across different industries, for example, e-commerce or commerce, right? Retail commerce. So for Southeast Asia overall, I think the digital penetration for e-commerce is still less than 20%, but it's growing quite fast, right? Which means you're buying things more and more on a mobile phone. And then the format of consuming the insurance for consumers is very different. Right now, if you want to buy something and you open up Lazada or Shopee, right? And then during the purchase path, you will see an insurance coverage embedded in the flow. But simply click check or uncheck, then you will have a protection associated with it or not, right? So that's the format of purchasing or consuming of the insurance. The third one is really the data connection, right? So compared with even 5 years ago, the data that insurance industry can rely on or consume have grown many times. It's actually much bigger than people can imagine. I'll give you one example. For some of the insurance companies who is specialized at digital transactions, previously on a year basis, the data size that we receive could be a few TB. But nowadays, on a daily basis, insurance companies who are specialized at digital insurance, they can receive hundreds of TBs, right? So that's how different from the data you can rely on. And why this is relevant to embedded insurance? Because when people talk about embedded insurance, besides our main topic today, how to enable the customer journey and how to smaller the protection gap, people typically are expecting a very similar customer journey without too much manual input. At the same time, the insurance product itself embedding there need to be very simple for them to understand, right? How we can achieve that? Data is the key. For insurance companies or ecosystem platforms, they have many more data that they can use to understand the customer better. So when they embed insurance there, they can make sure this is the most relevant to that transaction and to their customers. And then when insurance companies encounter this as a potential customer, they already have a certain understanding of this customer, herself or himself, or sometimes it could be enterprise, and then make a decision in real time whether this is the risk that they want to underwrite. If a yes, the following step will be just a simple payment click, right? So this is the third way that how we define nowadays what is the typical definition for embedded insurance is depending on how much data you're connecting and how much data that you're processing in real time. So that's just my 2 cents of embedded insurance. Okay, so it's basically the new way of also like delivering the different coverage of the insurance to match the transaction that changed for the customers, I would say, kind of like that. And there are three kind of like, you also highlight the three main components of it: the coverage, the formats of delivery, and also the data collection. Good. So yes, so now that we got the basic understanding about embedded insurance and also the key components of it, let's explore the real use cases and examples. I would like to ask like both of you, Mr. Young and Mr. John, like on this time, we know that both of your companies, CA Tech Global and also Igloo, are already implemented an embedded insurance and gained a big success.
in using it. So could you please share with us your interesting use cases, case studies in deploying embedded insurance to insurer and also to intermediaries, and also what are the key factors involved in choosing and implementing embedded insurance for your business? So 2 questions. The first one is on use cases, and the second one is on the key factors for choosing embedded insurance. Please, maybe Mr. John, you want to start? Sure. So as Igloo, we actually have a lot of implementation, not just in Thailand, but we or other countries in the region as well. So in most cases, we work with the e-commerce platform like Lazada, Shopee, etc. to embed the insurance journey together with their customer purchase. So I think that's very common, and so I want to give some interesting case that I think could be something unusual or heard of. Okay, so one of the case that we've done in Indonesia with our client, which is e-wallet company over there. So what we do is there are 2 products that we do in particular, I think, which is quite interesting. One is the screen protection during the customers when they top up their mobile phone. So let's say today when customer go on to their wallets and top up their mobiles on a monthly or weekly basis, they have an option to select and opt in to buy the screen protection for a monthly basis. So in the past, right, you buy a screen protection for yearly, right? You buy once and your whole year is covered. But because of the nature of the customer, right? If you go to top up, people usually top up on weekly basis or monthly. So there's no one like top up once a year. So based on the user behavior, we designed the coverage. Goes back to what Mr. Yang said, the coverage that tailored to the customer, basically suits their needs on a monthly basis. And all they do is while they are topping up their mobile, they select to buy a screen protection for the following months for a fraction of the cost. I think the cost there we're looking at is something like $0.1 or $0.2, and this kind of fee, which adds no pain to the customers. At the same time, they were able to protect their mobile in a short period of time. And the second thing, another product we do with the same customer, that's what we call the food poisoning protection. So which is something we have just launched with them a couple of months ago. So basically nowadays, people use their wallets to buy foods on the street, and they scan a QR code and they pay for the food, right? So a lot of people are buying these foods on the streets on the daily or a few times a day. So what we do is we work with the insurer to provide a tailored say kind of food poisoning solution for customer who use their wallet to scan the QR code to purchase the food. So in a way, it's kind of protecting people from buying the food from the street, because usually it becomes more uncertainty about the qualities and whether they will get food poison in the next couple of days. So this actually give a peace of mind for customer to actually think about this. And if unfortunately you do get a food poisoning, you have to go to the hospital, at least part of your expenses are covered, for the medical purpose. So this is a good, interesting case on the e-wallet side that we have done. Another thing we have also done in Philippines together with our partners over there is on the financial side. So we do a lot of the collaboration with the financial platform there for what we call the loan protection. So basically, when customer take out a online personal loan, what they do is during the journey, they also have the option of buying a loan protection. So in the case of where, let's say, anything could happen to the person, let's say today they get injured, become disabled, cannot work, or unfortunately they pass away, the burden of the liability doesn't go to their family. The insurance would then cover whatever the loan is remaining to the company. So this is another thing that we actually have done a lot in country like Philippines. And lastly, there's on the other distribution that we have worked on is on the offline model, where we
we work with Circle K in Vietnam. Circle K is the convenience store there, right? So there are like thousands of stores over there, and we have explored an offline way of for their customers to purchase a simple protection like personal accidents or health directly through their retail stores. So it's an O2O model where customers visit the store and they're able to purchase an insurance using our pre-made QR code, and just by simply going through a few selection of the information, then they're able to buy an insurance in just a matter of 5 to 10 minutes. So that's something that we have worked on with the offline a lot in order to penetrate the market where people maybe they are not so online savvy. They're still used to go to the offline store. So that's why we work with both the online and offline to cover as many people as we can. Yeah. And the second question, coming back to what you were asking, you would say the key success factors for this embedded insurances. I think from our experience, one is the size of the premium itself. So we call the bite size. So traditionally, people are afraid. You can say that afraid of touch insurance because usually they have to buy for the whole year, right? They buy for the lump sum, which is a large amount, a big coverage, yes, but also you need to pay a lot. And what we notice is that when we introduce the insurance with a bite size coverage and also the premium, it's much more acceptable for people, right? Especially considering the average income of the region, the whole Southeast Asia, right? It's still far away from the developed countries. People, whether one is most of them want to have insurance, but second is the premium just scare them away. So by having introduced the bite size insurance, actually help to encourage the penetration of the insurance into more populations. And second is of course the journey itself. Okay, so in order for customer to feel the ease of buying, it has to be a painless journey. So that's why when we work with all our partners, the first thing we look at is the journey itself. So how can we bring this the purchase with less option or less pain to them as possible, so they do not need to call up the insurance and tell them all the information. Anything manual, we try to eliminate in the process. So coming back to what Mr. Yang was saying, that the data itself is the key here. So how much data that we can get from the partners in order to save the time for the user to fill up by themselves is the key here. Yeah. So when we work with the partner, we try to get all the information from them to save from user to having to repeat and complete this by themselves manually. I think these are the key factors into a success of what I see the embedded insurance. Nice. I've never thought about food poisoning insurance before. So very interesting use case. Yes, there's a lot of. I'll give you another case. we actually did another one last year as well with the wallet company, which is called the gaming insurance. So traditionally you have the accident insurance, right? But nowadays there's a lot of gamers as well. And what we do is we partner with them, the wallet company. Basically, whenever the gamers go on there to top up their credits, right? You need to buy credit for your games. You get protected, because when you play a lot of games, there's some physical injuries comes together, right? So if you do have those physical injury coming from playing too much game, there's insurance cover for it. So it always comes from what the clients need, right? So based on the customers of our partners, we design the product that fits each of their customer need. Okay. Any other interesting examples from Mr. Yang? Yeah. So I think first of all, there is one big difference between what John just shared as Igloo, which is the business model that InsurTech is implementing, because we are a SaaS tech company that providing tech services to insurance companies as well as ecosystems. So we don't normally
in front of customers. Well, we actually use our technology as well as our know-how on the back to support such use cases, right? And some of them are very similar as what Mr. Johnson already mentioned. So I won't repeat. Some other use cases that just in my mind is we do have some close partnerships with certain ecosystems in Southeast Asia. And normally that partnership is in a quite strategic way. For example, with Grab, Klook, Karo, and Ovo in the region. So we do have a dedicated JV with them. And that JV is missioned to penetrate and launch embedded insurance into their ecosystems, to their consumers, for the purpose of solving certain problems. And of course, bring revenues to the ecosystem, as well as revenue to the insurance companies on the other side. So quite a few typical use cases. So a few years back, when we look at the problem statements for Grab ecosystem, we identified a few. So one of them are that more and more drivers drive for e-hailing platforms as part-time in their private cars. However, the insurance they have is private motor insurance. However, for the period of time when they drive for the e-hailing platforms, they are using their car for commercial purposes. So you see there is a mismatch between the insurance coverage they have versus the purpose, how they are using their properties or assets. And of course, from the government or regulator perspective, they would recommend that you have an embedded insurance that is customized specifically for such gig economies or activities. So that was the moment that we co-designed and together with insurance companies in the market, a 24-hour e-hailing coverage for all the part-time drivers. So instead of buying an annual policy for their motor insurance, they can top up to have a policy every 24 hours. So that's a very simple turn on and off, right? Exactly similar with whatever digital services or products that you are having nowadays on your mobile phone. When you need an app, you turn it on. When you no longer need it, turn it off, right? We want to make sure that insurance could be consumed like that. So we designed this 24-hour e-hailing commercial auto insurance in some of the markets, and then replicate it across different markets, including Thailand. So as a driver, if you decide, okay, you wake up today, you want to drive a few hours for Grab, and then you turn it on. And then, the clock will tick. And then end of the day, when you turn off the app, it'll calculate, okay, how many hours you're left with that, e-hailing product. So that really reduced the burden in terms of the insurance premium that drivers need to pay, but gave them the flexibility to drive safely and compliantly for the digital platforms like Grab. The same logic applied to any of the gig workers, right? When they work for certain ecosystems or platforms, conducting certain activities, in that process, they are facing some risk. And we design something that can be embedded into their daily activity, right? So that is one use case. A second one is what we designed for Klook together. So Klook is one of the leading online travel agencies in the region, right? They provide different attraction services, booking services. When you think of your trip, right, either as a tourism or you are on a business trip, typically you are worried about two things. One is whether your flight, hotel, your tour can be on time. Is there anything that will impact the quality of the trip, right? And then we design cancellation, delay, as well as service guarantee or satisfaction guarantee for the clients on Klook, so that they can have an ease of mind. Once I buy this, I can also top up
a certain coverage that's specifically designed for that activity, just in case that anything happened will impact that trip. I get an opportunity to cancel, or if I really dissatisfied of this trip, then I can get certain coverages, right? So this is a second example. And there are many more, embedded insurance that we co-designed with our partners. And you can see the pattern that whenever we design something, we always start from the problem statement of the ecosystem, of the partners, as well as customers that they're facing. So that one. Embedded nowadays doesn't mean only distribution piece, right? You convince the customers to buy in a very simplest way, right? Now we see different InsurTech partners that already very excel at it. But we see a deeper demand that embedded insurance can solve compared with traditional insurance, which is claim and servicing. I think that is a slight missing piece for embedded insurance nowadays, right? Because if you go to the market and interview customers, I would say most of them will comment, insurance is something easy to buy, but difficult to claim. As always, that's a big pain point for traditional offline insurance distributions. Well, we do see that embedded insurance can play a very positive role to solve the problem, exactly because of the data points they have, right? When they distribute this insurance, they already understand the customers better than a traditional distribution. And also, when there is a need of claim or other policy servicing, you also have much more data that you can leverage to facilitate the claim or servicing in a very quick manner. At the same time, help the insurance companies to manage their risk properly, right? So for this, I can provide other examples. Following the two that I've shared. So embedded insurance for those two examples, one is with Grab and other one is with Klook. Embedded doesn't only mean distribution. Whenever there is a claim happens, the claim filing, submission, processing, and decision-making is also embedded into the app or transactions that people made, right? Frictionless. So because the platform has the data, they align with insurance companies beforehand. So once that claim or servicing submission triggered, then by working together, they can already make a decision and then process the payment or execute the services in real time, right? So I would say that's another side of the use cases of embedded insurance. And I really see that will benefit the customers more than the distribution side. Sure. So just another question. I understand that you work with the partners. So what are the key kind of like success factors for like working with a partner that you can deliver a successful embedded insurance? Yeah. I would say the starting point is definitely very critical, right? Whether you start in a mindset of solving the certain problems associated with different transactions, as John mentioned. The second one is affordability, right? And affordability can mean different things. Not necessarily that we have to always design an embedded insurance as $1, $2, 10 cents, right? As long as it's embedded, it could be health insurance, it could be life insurance. And actually the ticket size, as long as you break it down, the ticket size and make it smaller or much smaller compared with a traditional offering, the absolute value can vary among, several cents up to tens of dollars. Right? So the affordability is definitely one critical factor. The third one, I would say, it's alignment of the interest among customers, ecosystems, and insurance companies. Because you need to make this business model sustainable.
right? If one side of those stakeholders, they suffer from this partnership, then this embedded insurance is not sustainable, right? So I would say alignment of the interest among different stakeholders on that value chain is very critical as well. Last but not least is the technology itself. Right? Of course, I mean, embedded insurance now, we're happy to see that more insurance companies, they are embracing it. But whether that you have the technology to connect with each other and then facilitates that new products with new coverages on a weekly basis, as well as processing the data in real time, it's not as easy as it may sound. So I would say that's a last but not least success factor for embedded insurance, which is technology. Okay. So I would say like the key factors for both of you basically on like just match the problem statement or the pain of the customers. Just have to like start from there, then make it like affordable or to be a bite size that would be like smaller value but a high volume at the end, and also on data and technology itself. So those are the key success factors I can gather from you guys. Then so there's so many interesting use cases, like the one that I've never thought of, and even like you guys have done it before. So I just like have a little questions about how it changed the sales funnels activities. So maybe these questions go through like Mr. John, like how does embedded insurance affect current sales funnels activities? Please kindly elaborate more on this. Sure. So if you look at the traditional way of selling the insurance, right, is usually involved of the agents, right? The agents that are offering the insurance to their customers, fill in the information and send back to the insurer. So there's always a process of manual involvement over there. And even it's direct to customer, like let's say buy online, there's also the user still need to fill in a lot of information about themselves in order to apply for the insurance. So I think the main thing that the embedded insurance is affecting the sales funnel is that a lot less of the manual involved. So especially said like, because our partners usually already have a certain data of the user, whether it's the basic data like names, IDs, or some of the basic informations, even their user behaviors that they already have from their customers' experience. That's where we can leverage this data in order to make the insurance purchasing journey a lot simpler. And so that what that means to the funnel is that we go straight down to the key area where the purchase happened. So we save a lot of journey beforehand about, let's say, the filling out information, or even introduce the type of insurance or the coverage that they're having. So we basically make all these places in one. So one is easier for customer to understand, get all the information they need in one place, and they can make the decision with a single click in the buttons. And second is definitely the digitizing the whole buying journey process. So there's no agents involved in this process anymore because it's embedded into the platform that they are they're buying something else or doing some of the other activities. And I think the other benefit is less of the error and with higher efficiency, because if you look at the traditional way of the sales process, right, because of a lot of the manual involved, so there's a lot of the human error could be there, and as well as the efficiency as well. Traditionally, this thing, submitting a claim or even submitting a purchase of the insurance, it could take days for customers, right? But in the case of embedded, all this can be done in just seconds. So from the time that they purchase an embedded insurance to the time they receive their coverage in the email box is less than a minute. So all this was something that brings a lot of efficiency and also
the save customers from having to trouble about the insurance that they purchased, whether the coverage is really there, or they need to worry about the agents running away with their money. So that all these things, it's good for the customers to have the peace of mind and do not need to worry about the thing that they have purchased. So I think in that way, we reduce the funnel to be very short, and also to focus on the critical parts where the part that customers are really caring about, which is the coverage that they're getting, and most importantly, what are the prices that are paying for the coverage. And of course, what Mr. Yang mentioned about the claim is also a vital part of the process. So by having embedded the claim process into the client's platform, it actually help the customer to easier for them to submit their claims and complete. If unfortunately they do have to make a claim, we can make this as painless as possible for them in order to get the protection as quick as we want. One of the things we have actually done quite a lot. I mean, this here's an example coming back to the claim is we've leveraged the Web3, which is blockchain, on one of our products called the index insurance. We have started to work out this in several countries, which is having the smart contract to drive the insurance policy. And in that way, not just the buying journey is simple, but the claim is also automated. So basically what the smart contract does is based on certain conditions. And once the conditions are met, then the policies gets executed. That means the payout goes straight to the customer without question asked. So the customer don't even need to answer any questions, as long as the conditions are met. For example, today we do a lot this with the farmers or the agriculture sectors in this case, that if the temperature goes up to, let's say, 45 degrees, the farmers automatically gets paid. So that's the kind of insurance that we are protecting in terms of natural disasters or unforeseeable events, or because these things, like whether it's the rainfall or the temperatures, all these things all the information is out there with publicly available. So all these things, it saves the time for insurance to manually go in and check, and at the same time, it guarantees all the customers getting their compensations, as soon as they can. Because if things happen, all they want is, all they care about is, when do I get my compensation, right? When do I get paid? So this thing actually speeds up the whole process with the use of our smart contract, and actually give the benefit to those farmers in an unfortunate event. Sure. So basically, it's like not only change the sales funnel in a sense that make it shorter, efficiently, and more like faster, but it also change the whole thing with less manual, less errors, and then you can also go straight to serve the customer, so they know the coverage, they know the price, and also it's easy for them to claim as well. So exactly. Those kind of shifting the whole traditional way of insurance actually. Yes. So we see a lot of examples from around the world, even in the Southeast Asia, like Philippines, Indonesia, right? So maybe, try to get it closer to home now. So maybe the questions would be, in terms of Thai insurance industry, maybe started with Mr. Yang, do you observe any applications of embedded insurance in Thailand already? I think you also mentioned about some platforms that also be rolled out in Thailand as well. But if there's any other evidence for that, and also in the future, what the role would embedded insurance play in driving insurance industry in Thailand? Maybe from your observation. Yeah. I would say, first of all, the scope of embedded insurance is becoming bigger in a few ways. I think before, answer this question directly, we need to align on that scope. So nowadays, embedded insurance no longer only apply for e-commerce platforms, or the product that you can buy on e-commerce, or the other ecosystem platforms like Grab or Klook, but expanding to more and more ecosystems, as long as that ecosystem is people familiar with on a daily basis. For example, your bank app, right? For example, your hospital app,
As long as a certain ecosystem of services are consumed by customers on a daily basis, weekly basis, those are the scenarios where you will see embedded insurance, right? That's one, I would say, expansion. Another one is in terms of the ticket size, right? Of course, embedded insurance, if it's micro insurance and really, parametrics itself is very interesting. However, we need to consider for another side of the quiz, which is insurance companies, right? Whether that's sustainable. Even say you can generate 10 millions of policies, but if each of the policies is 10 cents, then the business itself is not attractive and is not sustainable for the insurance company on the other side, right? So that's why we see that the ticket size of an embedded insurance is expanding as well, right? So we no longer only see 10 cents, $1, but you start to see $10, $100 policies embedded into the journey. So that's another way of expanding, right? So if we align on that, some of the use cases that we've seen in Thailand market, especially compared with other emerging markets, I would say Thailand population is even more savvy and more receptive to insurance. The value that insurance can bring, and they're more open to buy insurance for specific purposes. So actually the foundation for Thailand insurance markets from a consumer side is more mature, right, compared with some other emerging markets. So, besides the ecosystems that I mentioned, actually I observed that for quite some of the digital wallet aggregators or payment aggregators, right, you'll start to see that people could actually see their policies from different insurance companies on that single app already, right? At the same time, if they want to file a claim, then they can go to the same app where they can choose which insurance company and which policy I want to file my claim towards, right? So that's actually one, I would say, unique case of embedded insurance in Southeast Asia market that I've ever seen, because not many markets have done that, right? But in Thailand market, you have a few apps already that you can look at your policies as well as do the servicings if you want, right? I would say that's already a level up of the embedded insurance scheme. Well, also there are other platforms, for example, offline retailers. So nowadays, if you go to the central malls and you download the Embassy app, right? You download app, you look at, okay, how many points you have. And then you can see, oh, actually there's some insurance campaigns, right? Based on the transaction I make. And then based on that, I can choose, oh, I want to join this. And actually I can redeem my points with some of the insurance protections that I feel relevant for me. Of course, on the back, you can see, the insurance partners such as like Prudential, they're very proactive offering those protections for the customers of, Central Group. So that's another one. Of course, not even to say, if you buy a cell phone from AIS, right, and you download the app, or even you don't download the app, but it's just using the phone, then you start to see many options where, when you do your daily transactions, when you receive your bill, or check your balance, then you can see different entry points where you can either buy insurance or you can do some, simple insurance services already. So I would say those are some of the use cases that I've observed in Thailand market beyond the platforms that we just mentioned. Okay, and it will be more in the future, I guess. Yeah, I think we're going to also talk about the challenges, right? Of course, if you want to keep growing, then you need to conquer the challenges first. Okay, sure. So maybe from Igloo Thailand side, is there any other observations or anything you want to add in terms of the use cases or the future in Thai insurance industry? Yeah, I think totally agree with what Mr. Yang said just now. The good thing is the market is
well educated compared to the other Southeast Asian countries. So you can see the penetration of insurance to Thailand is the highest amongst all the countries, right, in the region. So that means people are aware of the insurance and they know that they do need it, right, in a way or another. The only thing is how do they access it? That's the way it comes to embedded insurance. From what we have experienced that we have now talked to several different industries where they have shown the interest. Of course, it comes from industry that have digital background would be the easiest. So it comes e-commerce, which is where we have been working extensively with all the partners. That's where the easiest piece will be coming, right? But then that's only a small part of the population. Right? So we now need to expand it to all the different industries, such as, let's say, healthcare, motor industry, or even the the more traditional like housing, fires, properties. All this we see the opportunity there to actually expand. So practically any industry can adopt. In my point of view, that any industry that as long as you have a client, you have a computer in your system, in your business, right? You can look at this already. So it's something that I see a huge potential in the country, and it's now we're talking about, although it's been there for many years, but I still see that now is the beginning of the embedded insurance for Thailand. Okay. So I love the last part that you said, any industry, as long as they have a customer and the platform, the computer or data are available, that would be possible. But then the next question is the one that Mr. Yang also mentioned about challenges and limitations. Like what will make it not possible for embedded insurance in Thailand? And is there any alternatives or solutions that you see from like overcoming those challenges and limitations? Anyone want to start? Yeah, sure. Yeah, maybe I can start. So I think any industry, as long as it's in a high speed growth, you'll see a lot of challenges that you need to conquer, especially insurance as a highly regulated industry. So I will start from regulation, right? Because across the world, when we see digital insurance or embedded insurance can really grow, actually regulator plays a very critical role, right? It's a process of check and balance. What is the mechanism or methodology that one regulator can set up to motivate innovations? Because as John mentioned, nowadays, embedded insurance really can penetrate into each of the industry. And then each of the industry, their problem statements will be different, which means we need to design different benefits or coverages for different industries. That means maybe tens of hundreds new products will flow into the market in the format of embedded insurance. Whether for any of the markets, including Thailand, the regulation framework can really support such penetration and innovation, right? That will be one big challenge for, I would say, all the regulators in the world, as long as they want to motivate this embedded insurance, right? That's the check and balances. While you have all the innovations, how to make sure that the customer benefit or customer interest is well prepared, is well protected, right? That's the balance that as a regulator, you need to be cautious of, right? So that's one challenge. A second challenge, I would say, is also relevant with the first one, which is the market education by insurance innovation. Why I say this is because even compared with when we entered into this market, which is 5 years ago, yes, the insurance market is growing, but not enough compared with the current penetration. Out of which the digital penetration is growing as well, but much slower than people what industry expected 5 years back.
right? Why? Market education or customer education is very critical. But then the question is, customer won't be educated just because you keep saying and telling them the story. They won't be. The moment that they will be educated is by experiencing themselves through a journey from distribution up into claim. They will realize, oh, embedded insurance can bring value to me. And this is very different from the traditional insurance products that I've bought, right? So they need to bring through this whole journey by product innovation, right? Because there is a reason why insurance industry process the claim the way that they're doing right now. And that reason is valid, right? But embedded insurance can really break down benefits in a very granular level so that distribution as well as claim can be more straightforward, right? And then insurance companies or reinsurance companies are more open to present that. So product innovation, in order to educate the customers and educate the market, need to speed up even further, right? Otherwise, the market is competing each other very statically, right? If today I grow my digital, market share, that means someone else is losing, right? It's not growing in a very dynamic way so that everybody can focus more on, okay, what additional can I bring to my customers? Instead of, okay, today I want to compete with my competitor. I want to eat their market share, right? I would say that's the second challenge. The third challenge is people, right? Today we're having this panel, but how many people in this industry really have the same mindset, right? And especially when you talk and when you ask Kate, a lot of times it could be different. I would say every insurance companies, every insurtech platforms are competing on talent. The talents with the same mindset and the talents can really walk the talk, right? I would say that's the third challenge. The last challenge, I'll just repeat, very boringly, but technology is one challenge as well. Not a lot of players have the technology like Igloo. Not a lot of insurance companies have the technology that is needed to facilitate this embedded insurance, right? The truth is, from what we observed, maybe only 5% of the insurance companies, they are ready to embrace this embedded insurance. The rest of the insurance companies, they're just observing and waiting to say, okay, when I'm going to join this game. That's my view. Okay, so that's the first one is regulation, the second one is market education, the third one is talents, and the last one is technology. Is there any other challenges that Mr. John want to add up, maybe as a final thoughts on this as well? Yeah, I think I want to re-emphasize on the first one, Mr. Yang said, which is the regulation. I mean, we look at the whole region, right? In terms of Igloo, how we perform in every country. I can tell you that the regulation actually plays a very big part in how the insurance industry would advance. Right? Something that we have witnessed in all this. I mean, doesn't mean that no regulation is the best, but I think the regulation is necessary. But then it's how the regulation can actually help to accelerate, and how does the government forms out the team to actually process the information and also the different requests in a speedy manner. Because as like a lot of us coming from the tech industry, right? So the speed of our movement goes usually quicker than the traditional insurance company. And coming from this background, things tends to move faster for us. And what we have experienced a lot of time is the playing a catch up with the government itself. So that's kind of cultural difference, I would say that. So I think in that sense, that's where I would want to emphasize on how the government plays it. When they meet it with a different idea, from different background. Second is the I would think is the product readiness from the insurer itself, because a lot of insurers, they
coming from the traditional background, right? So the product that's over there on the shelf are very traditional. So the readiness of the insurer itself is the key also to support any InsurTech to thrive in the market. Because like I mentioned, if there's no way we can sell a monthly insurance if the underwriter do not have this product even, right? So it's very important to have support from the insurer itself to have the product ready. And in order to do that, it goes back to the first one, which is the regulations, right? How the government takes to embrace the new type of different policies underwriting by the insurer who want to do something different. And thirdly, I think we also mentioned before is the acceptance of the public awareness to the insurance. I think this part, different countries have different level. But coming back to Thailand, I think people are generally more educated, and it's how we present to them would actually change their perception about insurance to be more acceptable, and also welcoming the insurance itself is actually a long-term thing. It's not something that I think a few years can complete, but it's possibly in a decades to come that the embedded insurance can actually change the perception of the insurance to general public. Okay, so thank you very much for the two experts for today's session. It's quite like eye-opening session for us, like as a consumer and also insurance business players in Thailand. I think this will also like this kind of session and the TIF actually gonna trying to address the challenge of like market education, and also at the same time, this has been hosted by the regulator itself. So I hope that this session will actually like help opening up to everyone in terms of like what the embedded insurance would be and what are the best like the benefits you will get, the customer will get from this, like a better journey experience, and also at the same time a more coverage in terms of product protection gap as well. So thank you very much to two experts from joining us today. So thank you to Mr. Yang and Mr. John, and thank you very much to everyone. So I think it's gonna be the wrap up for today's sessions about on the serve customers and bridge the protection gap with embedded insurance. Thank you very much. สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ Thank you very much for the moderating. Sure. All right, thank you very much for the session that we're just ending. It's all about the embedded insurance, so we could know more about the embedded insurance and what the benefit it is. So thank you so much. And yes, of course, I would love to express my very, very warm welcome, distinguished guests, member of the place. Ladies and gentlemen, welcome once again to Thailand InsurTech Fair 2023. It's been an amazing day so far, and yes, of course, I am so excited and delighted to standing here among all amazing of you. Our event today is organized by the Office of Insurance Commission, or some of you might know it as OIC, together with the Center of InsurTech Thailand, CIT. So we have coming up with the amazing event today, starting from Friday 8 September till today, Sunday 10 September 2023. And I hope you will enjoy with a lot of things that we brought here to you. We have gathering to you a lot of the insurance products from 80 booths, both locally and internationally. So for here, once you visit, you will get the maximum discount up to 30%. And yes, of course, I'm sure that you will get the best offer for yourself
All right, ladies and gentlemen, not just only that, this year we're coming up with the theme of strengthening sustainability through insurance innovation. So as you can see that the title of our event is InsurTech, which combining with the insurance and technology. So you can see a lot of interesting detail right here. And yes, of course, once you step in our event right here in the magnificent venue Hall 7 in Impact Mueang Chong Thani. You can see that we have provided you with a lot of interesting things right here. And also we have some special promotion and also a lot of the lucky prize to give away. As you can see at the front of our hall, we have the BYD EV car. That one is one of the prize that we will give away to the lucky person. So keep stay tuned. Let's see that who will going to be the lucky person for our event. Ladies and gentlemen, we have something interesting for you for the next session. We got the honor to get more detail and discuss right here up on the stage. We're going to get deep more details about the spatial technique to increase profit and the way of using data for many functions and avoiding the corruption. By this session, we got a very great honor by the speaker today. Firstly, he is the Customer Success Manager, Chief Technology, Mr. Chia Ho Seng. And secondly, we got the honor from Executive Vice President of Robo Digital Analytics from CHOP. He is Mr. Caleb Adam. And by this session, we got a very great honor by the moderator, Dr. Piyawadi Kovitunkitt, to come up and hosting this seminar session. So for now, without further ado, I would love to hand over to this amazing session. Big round of applause. Okay. สวัสดี A very good morning to everyone. I am Piyawadi Kovitunkitt. It gives me a great pleasure to welcome you all to today's event, especially the upcoming panel session, Increasing the Bottom Line, Underwriting and Preventing Fraud with Data and AI Tools, which I will be a moderator for this session. Digitalization has enabled development of new data-driven business models that impact the entire insurance value chain and also help creating new underwriting and portfolio risk management techniques. In today's discussion, we will get a closer look into digital technology and AI tools, including its application on underwriting and pricing, its contribution to fraud and claims management, as well as skills and capabilities that insurance professionals need to possess to effectively embrace these emerging technologies. And today we are very fortunate to have two distinguished panelists with us today from CHOP and Chief Technology. So let me give you a brief bio of our distinguished guests for today. First, I would like to provide a brief introduction to our CHOP speaker, Mr. Caleb Adams. Caleb is the Executive Vice President of Data and Analytics at CHOP. In this role, he is responsible for advanced analytics, spanning all lines and functions, including marketing, underwriting, and claims analytics. Key areas of focus currently are building out CHOP's capabilities and operationalizing those tools to improve business performance. Caleb joined CHOP in 2011 and has over 25 years of insurance industry expertise. Prior to coming to CHOP, he worked at the Hartford Insurance Group. While there, he held several leadership roles, including heading up the Hartford Claim Analytics and Innovation teams, building up an analytic practice for the Hartford Claim Third-Party Administration, and running the Hartford Business Owners Policy Product Development area. Caleb also worked in General Electric Accident and Health Unit, leading up a team of analytics responsible for developing marketing models. Over his career, Caleb has developed extensive expertise across numerous analytic areas, including machine learning, large language models, and their responsible applications in marketing, rating, underwriting, and claims. He holds several patents in analytics, most notably for using claims data to drive better outcomes.
And Caleb has a master's degree in statistics and a Master of Business Administration from MIT. Please give a round of applause for Caleb Adams. So we have very distinguished speakers, so the brief introduction is not quite brief. Second, we have Mr. Chia Hong Seng. Hong Seng is currently Customer Success Manager at Chief Technology for Asia. With his role is to ensure that existing clients reap the full benefit of utilizing Chief Technology industry leading AI technology to automate and optimize decisions for greater speed and accuracy to benefit policyholders. Over the last 10 years, his involvement in the insurance industry has largely been in the InsurTech space, focused on driving tech initiatives, partnerships, pushing the boundaries with fellow insurance peers. He has been fortunate enough to be part of Asia InsurTech growth in the last few years. So without further ado, let me go with the first question that get into this session. We have seen a lot of development of AI and AI-related tools during the past few years. For Hong Seng, can you go over the development that you have seen in the Asian region? What you see, it's very interesting and might be the disrupting tools for the insurance industry in the near future. Thank you. So I think in Asia, compared to the rest of the world in Europe and US, where insurance penetration is still relatively low, there's actually still a lot of opportunities for us to distribute and make sure that insurance is accessible and affordable to most people that they're still underinsured and underserved, right? So there are many ways. Of course, there's other topics that the other speakers at this event has spoken about on how to more effectively distribute and make sure that insurance is accessible, right? So the focus right now is on how do we make sure the risk from an insurance perspective can be better utilized and served using technology such as AI, right? So in terms of underwriting, from a shifts perspective, right, what we see in Asia, there's a massive increase in insurance uptake over the last few years, especially with COVID. Health policies, health claims have gone up significantly. But of course, with every claim that comes in, there's a lot of abuse, potential abuse, and I wouldn't say fraud, but more abuse and wastage when it comes to claims. And that affects the profitability and bottom line for the insurers itself, right? So when you have so much massive data and touch points coming in, it's very challenging for insurers at the operational level to be able to identify and pick out some of these wastages and claims accurately. So this is where AI technology comes in to better serve and help the claims team in doing their jobs better and paying out the right claims at an efficient manner without impacting the customer satisfaction of your customer base. And I think that in the long run drives sustainability and profitability for insurers and the insurance industry as a whole. Yeah, that's very interesting because if you cannot detect fraud, then you go into your claims management, and then it will increase the price for the insurance, and that doesn't good for the policy holders, right? Yeah, that's right. So you think about it, right? Every year our insurance premiums are increasing, but how many people are actually claiming insurance, right? I think maybe 1 in 5 or 2 in 5 people actually claim on average, depending on which lines of businesses. I myself, I haven't claimed any single insurance in Singapore in the last 10 years, but my premium has quadrupled. Yep, because obviously cost is increasing every year, claims amount is going up. So actually you're paying for other people who are claiming. So I'm not saying it's wrong. That's how the fundamental concept of insurance works. But what we found with existing customers is that there's an increasing trend in fraudulent and wastages in the claims itself.
And this actually contributes to the overall operation cost for the insurers. So we want to be picking out some of these suspicious activities among your policyholders or even service providers as well. Sometimes it's not the policyholders. It could be your service providers, such as your workshops, your agents, your garages, or even your hospital, medical providers, or doctors who are, making more money than the insurers in this space. Yeah. For those who may not understand like the fraud thing and the fraud effect of the insurance premium, there are a lot of research doing around the world, and it says that maybe claims fraud might contribute to like 15 to 25 or 30% of claims payment for the insurance industry. So if we can get rid of some of the claim fraud, then the benefit goes to the policy holders for sure, right? So Caleb, because of your role as the executive vice president, so you have seen so many things, so many development, especially the technology that will help handling this claim issue. So can you share with us, if you could, like in your perspectives, the benefit of using AI and related technologies to manage this risk? Yeah, I'll give you a couple of examples, and I'll give them to you as a father rather than an insurance executive. This morning, on my phone, I had an alert from my insurance company at 4 a.m. My daughter, who lives in the United States, was driving the car, and the insurance company notified me that her driving was not very good, right? And so I think about that as a customer and how AI is helping me as the customer, because now I'm able to talk to my daughter about her driving, about the risk behaviors, and AI becomes a tool for us to prevent accidents versus just paying for accidents. And so it's a service that we are able to provide to our customers. I also think about it in terms of just how the policy is serviced. And if you think about how people like to interact with their companies, I don't want to call and wait 20 minutes to talk on a phone. What's great, and this is something Chubb has done, is I'm able to interact on WhatsApp with a chatbot that's able to answer my policy questions. And then that's able to flow through all the way into my claims activities. So yes, there might be an uptick in fraud, but if my claim is not fraudulent, the AI can review my claim, it can look at the information, and it can say, this is a claim we should process more quickly. And so as a customer, that's a great experience for me because I'm not paying for other people's fraud activity since that's been rooted out, and I'm also able to get my claim settled more quickly. So I think from the risk management, to the servicing, all the way to the claims management, AI can make for a better customer experience. Thank you. Very interesting. So you can see that AI can be like embedded into the whole insurance value chain, right? Especially like preventing the accident and help the customer's life better. Especially we live in a digitalization world and we need a lot of quick response from insurance companies. Wow, very interesting. So when you talk about AI, and you said that it can touch the customers across its whole value chain. And like for Thailand, we are in the developing stage for adopting this AI. So can you give us the example or the experience of how to like encourage the insurance companies and all the customers to get involved in this tools thing, and the insurance literacy in Thailand might not be as much as high as those policyholders in the region. So can you explain how to use AI to increase the insurance literacy of the policyholders as well? Yeah, so I think AI on a couple of perspectives.
One is identifying product needs for customers. So if, for example, I have an accounting firm, I could go to my agent and say, I need insurance policy. The AI could recommend to the agents, Caleb's accounting firm might need a cyber policy as well. So you think about how underpenetrated the Thai market is for insurance, and it's because of some of the lack of awareness and the lack of information around what customers need. And AI can certainly help drive that by identifying product needs for the customers. The other thing, as we talked about with my example and my daughter driving, is being able to identify services that the customers need and deliver those services more directly to the customers. So it's providing more than just a claim payment that you'll see once every 5 years. It's something that is ongoing and benefits the customer's life. So hopefully by delivering those services, by finding products that customers need, we're able to increase the insurance literacy of the Thai consumers. So AI can be like part of the agent role, like to advise the customers on their risk potential and find the right solutions for them, right? Yeah, I think one of the powers of AI is that it's going to assist our agents to make their job better. It's going to assist our customers for better risk management. It's going to assist underwriters for better decisions. And it will assist claims handlers to help them do their job. I think people view AI perhaps in the wrong way, that AI replaces humans, and that's not the case. What AI is doing is it's helping us to be better at our jobs and make us be able to deliver services faster and more accurately. So that's why we call it AI tools, because we can use it as a tool for all departments and our stakeholders in the insurance ecosystem, right? Yes. Okay. And when you talk about AI, that means that you need some database to help and train the AI tools. So in the process of developing this database, what is your recommendation or the experience that you want to share? Yeah. Yeah. So maybe I'll share from Shift's perspective when we work with insurance companies and associations in terms of data. So from an individual insurer's perspective, having a good access to as much data, it's ideal. So whether it's structured or unstructured, we got to start somewhere. And the most important thing for us to build an effective claims automation or underwriting fraud detection tool is accessibility to historical data. Obviously, we can't start with nothing. That will be extremely difficult to identify the risk or potential fraudulent touch points in the claims cycle and process. So historical data is important. That's one. And we also need to have real-time data. For example, if a claim comes in, it will be good that insurer knows it from a system point of view, and that gets feed into the machine and model so that they will be able to identify this risk as soon as possible for the team to make an informed decision and not keep the policyholder waiting. So that's purely from an operational point of view. And of course, having access to external data such as credit risk scoring, government databases which are available to financial institutions or the public would be good to have as well, right? Because you want to be able to cross-reference to what's happening out in the industry or in the market to make sure that you don't leave any spots uncovered. Yeah, so for example, in Thailand's case, it could be OIC who could play that role as a regulator to drive that kind of initiative, because every market
will have its own data privacy restrictions and concerns on how personal information is shared between insurers. So I think, yeah, that's my opinion. That's what I'm going to ask you about the data privacy issue, because when you involve with a lot of data, especially like health insurance data, you cannot avoid the personal data issue, right? So you have to be very careful, but you have ways to handle it in the right way. Right? All right. Okay. So when you said that you use AI tools to help serve customers better, we need a lot of database to be able to analyze each segmentation of the customers. So I just wondering how much of this database that will help you do the personalization without breaking like the law of large numbers thing. Because you need a big enough set of data, but you have to be able to personalize your products at the same time. So how you handle those issues, because different people have different risk profile and different life size. So from a data perspective, right, having historical data, it's the minimum to begin with, and also it's not so much about the quantity, I would say quality. It's very important as well. If, for example, if today the insurance company gives us all unstructured data in PDF formats and images, we will probably be spending more time digitizing these data rather than trying to make analysis and building models to improve the businesses, right? So I would say the quality of data, it's more important. And of course, if you are not capturing some of this essential or critical information today in a proper format, then it is time to start on those processes, right? So that you improve the data quality over time. And of course, in the insurance industry, a lot of, not just in Thailand, like even around the world, a lot of insurance companies are still on legacy systems. And with how digital has taken off in the industry as a whole, some of them are also trying to modernize their operations to collect more touch points and more data points for them to analyze. So I think it's an iterative and ongoing process. There's no shortcut to it, right? And of course, back to the point of data privacy, right? When it comes to analysis, in the AI space, I think it's becoming a more popular and hot topic, right? On the use of the governance of AI, what is ethical, what is not. So we have to be very clear on what are the data touch points that we use in making those recommended decisions, and what are the things that we absolutely do not use at all, because we have to be very careful here. Yeah, we don't want to be denying someone the opportunity to be insured or be paid out a claim because you are using the wrong data touch points, or there's some bias involved in building of the models. Yeah. That's very interesting point, right? Because there are like always two sides of the same coin. So you have to be very careful when you use your AI like in the right way and not abuse any aspect of the insurance ecosystem. And coming back to a fraud issue, I think it's the big concern for the insurance industry. We have talked about it for so many years, but we still haven't found like the right tools and the right process to handle it. So can you share with us the thing that Chief Technology has been adopted and proposed and implement to all of your customers, like to begin with, what should the industry or the companies do, and maybe on the regulators part, so that we can cooperate and make it happen very soon. Okay, so maybe I'll start off with quickly on the first point from a regulator or industry point of view. So from Chief's experience and working around with associations around the world. So we have 6 associations around the world. So in Singapore, we have General Insurance Association of Singapore. In Hong Kong, we have HKFI. So that's in Asia. In UK, we have the Insurance Fraud Bureau, IFB. And in France, we have Alpha. And in Canada, we have Equité and Clear, which is the health
association equivalent of the insurance association. And in US, we work with NICB as well as a partner to combat fraud and exchange information, right? So from an association level, right, the most difficult challenge is always getting everybody, right, or if not most insurers to share and participate in such a initiative, right? So for Singapore, where I come from, we are very fortunate. It's a top-down approach. So at the association level, all the members, the whole industry agree to share data in exchange for the benefits. So in Singapore, if a policyholder wants to renew his or her motor insurance, there's a national database where all the insurers will have access to, where they can check whether this policyholder has any past accident records, and when it comes to renewal, the correct or appropriate risk pricing is then evaluated and passed on to the consumer, right? So from Singapore, we are lucky because no problems with data sharing. Every member has agreed to share. And of course, we are also governed by PDPA, Singapore's personal protection data rules. So yeah, so we just have to make sure that we follow those rules. In Hong Kong, it's a little bit more challenging because Hong Kong has a really, really strict data privacy laws, which all insurers must strictly follow. So in terms of data sharing in Hong Kong, what we are doing with the insurers over there, it's when information is shared with the association, when there's a potential fraud or suspicious activity coming in from a claim, what the insurers are able to see is only information that is related to their own claim, right? So if I want to find out what is the claim information or claim details from another insurer, the information is actually locked, it's masked. So if they want to require or inquire such information, they then have to write officially to the insurance company, and they will discuss and disclose whatever it's required and necessary for the investigation to proceed. So in that aspect, data privacy is still enforced. There's no leakage of personal information to other third-party insurers that's not involved. So there are many different models. The technology obviously today allows and supports whatever requirements from the data privacy standpoint. It's a question of how comfortable the regulator or insurance industry is in sharing such information. Yep. Thank you. So turning to Caleb, you are in like a big company that successfully implement these AI tools and all related technologies. So from your perspectives, what kind of skills and capabilities that the insurance professionals need to possess to make it like happen and very successful for the company? What kind of skills and capabilities that you want and you are looking for them? Yeah, well, as we talked about, so much of this is dependent on good data. And so I think the first is very good data engineering skills to manipulate the data, to store it in a secure way, to merge the data, and to put everything together for analysis. I think another thing that probably gets missed is good business skills as well. And having a business team highly partnered with a data science organization so that we know how to plug our solutions into the business processes and make sure they are adding value. And then the last thing I'll say is having skills around tracking and measuring the impact that you are making. So often we put solutions in place and we don't have the right reporting capabilities to measure what the outcomes are of any sort of changes that we make. So between the data engineering, the business skills, and then the tracking, those are really three of the big levers that we need as far as skill sets go. Is it difficult to find all of them like in one person? Yes. Usually we have to partner and have cross-functional teams. So people from underwriting, people from claims,
and people from the IT organization all working together. So that means that you have to have like good business person who can understand business very well and be able to use the data in the right way and has the ability to know what kind of data, what kind of quality of data that the company needs to handle off everything that we are talking about. Right? Yeah, exactly. And so choosing the right business partners to work with is probably the most important step because they have to be passionate about what we're doing, they have to believe in it, and they have to be able to influence the organization to, to implement the changes that are going to happen. So just wondering, like, if it happens sometimes that when you decided to implement the AI project or a technology-related project, and you have all study and do the research and everything, and sometimes the result didn't go out as you planned. Is it happen in the past, and how did you handle with that issue? Yeah, and I think that gets back to the importance of tracking what we do. So we know what works. I think it's also important to think about these as a series of test and learn. So we'll test, we'll learn, we'll try something new, and we never look at it as a single step in a journey. We keep going multiple steps just to make sure that we keep trying new things, and sometimes it doesn't work. I think that gets back to also making sure that we have the right business partner, because when I said that you have to be able to influence any sort of change that you're making to a process, the underwriters or the claims handlers, they have to believe in that change, and so you need people there to make sure to show them the results, to influence them, and to sell them on the changes, and start using whatever tools we put out there. We have seen a lot of tech companies that set their footstep into the insurance sector. Some of them can be our business partners, and some of them might thinking about like being the insurance companies themselves, like we've seen like the Tesla insurance in the US. So what's your point on this? What kind of action or strategy that insurance companies need to think about and to implement in the future to be able to compete to these tech companies? Yeah, I think you mentioned Tesla. They obviously have a great advantage in that they have all of this data. And I think that is one of the differentiators going forward is the data, making sure that you have very good data. I think as an insurance company, though, what we have is obviously a lot of claims experience, which gives us an advantage. We have underwriting expertise, and we also have a knowledge of what our customers need. And so I think we have to look at the strengths that we have, understanding what our customers need, being able to deliver those services to them, and be able to change and adapt to the customer's needs. So yes, there are a lot of technology companies getting in, but I think the insurance companies are still well positioned because of all of our experience and information that we have. Okay. And what kind of change that you have seen on the policyholders side during the past few years, especially after the COVID thing? You have seen any development or any interesting behavior or lifestyles of the customers? I think the biggest is we all know that people work from home has changed their driving patterns. So that's the biggest change in the customers' behaviors. But I think over the years, technology has opened up different ways that customers want to interact and want to have services delivered to them. An expectation of a customer is to be able to interact on WhatsApp like I talked about earlier. And I think that accelerated during the pandemic because customers got more used to technology.
And so their expectations on how they interact with the customers and the ease of doing business has probably changed. So we've seen it both in terms of the service model, but also some of the risk characteristics have changed. So I think on both sides, the past 3 or 4 years have changed how we do business. So insurance companies has to disrupt themselves to understand customer better, to keep the service to the policyholder faster than it happened in the past, and they have to be able to understand the policyholders better than everyone else, right? Otherwise, you cannot achieve your goals and you cannot serve the policyholders like you wish you want to do, right? So I think we don't have much time for this session. So just want to ask you about the key takeaways that you want to give to the audience about these AI tools and all of the related topics. If the audience want to go home, what the key takeaways for this session that you want to give it to them? Yeah, so I'll start out. I'll say that I think AI scares people because people think about it, taking jobs or, transforming society in a bad way. But from an insurance perspective, AI, I think, will be a great benefit to the customers. It will enable more service. It will price risk more accurately. So if you haven't had a claim in 10 years, your rates won't go up 4 times. And it will deliver better risk management services so you don't have a claim in the first place. So I think from a consumer standpoint, there's lots of benefits to be gained. From an insurance company standpoint, I think it will allow us to do our jobs better and more easily and make better decisions. So I think it's a big benefit on both the customer side and the insurance company side. Unless you're committing fraud. In that case, it's not going to be a benefit for you. So for AI, right, the key takeaway, I think, is it's not a silver bullet. It doesn't solve all your problems. It is, I would say, going to make your lives and jobs better from an operational standpoint. AI, from what we've seen so far, I would say it's only a starting point to tell you things that you might have not asked, questions you might not have asked, or things you might not have discovered during the insurance operational cycle. So, AI cannot capture things like, it cannot replace or capture things that are physical today. For example, a workshop inspection, unless you want to install cameras, but there are still ways to get around that. So from what we've seen so far, sometimes from a solution standpoint, when we provide alerts or suspicious alerts on fraudulent claims, it's a starting point, right? So when the claim assessor or claim handler goes down to the workshop itself, investigates and asks more questions, they found out that a lot of details and information were omitted. So these are things that an AI cannot do. You still need that human touch to make an accurate assessment before you make a decision later on. So yeah, so we humans are here to stay, and yeah. So AI is just to hopefully make us do our jobs better and be more efficient in our daily lives. All right, so just put in one sentence, embrace AI in the right way. All right, so ladies and gentlemen, we have finally come to the end part of this panel session, increasing the bottom line, underwriting and preventing fraud with data and AI tools. I would like to thank all of the speakers, Mr. Chia Hong Seng, Customer Success Manager from Chief Technology, and Mr. Caleb Adam, Executive Vice President of Global Digital Analytics of Sharp, for the informative and interesting presentation. And please give a round of applause for the speakers. What an amazing so far. Also, thank you to you as well, our moderator, Dr. Piyawadi Kowitunki. Thank you so much for hosting this amazing session. Please kindly remain on the stage. And I would love to invite our Senior Director of Business Strategy and Risk Management to come up on the stage and present a token of appreciation. Welcome on the stage, ท่านประภาพัฒน์กุลปวโรภาส
Firstly, we would love to giving you a token of appreciation to Mr. Caleb Adams, Executive Vice President of Global Digital Analytics Shop. Thank you so much for coming and sharing with a lot of interesting things with us today. Giving a big smile. Thank you so much. Moving next, I would love to thank you for having you here today with us today. Customer Success Manager, Chief Technology, Mr. Chia Ho Seng. And our session couldn't complete without you. Thank you, our beautiful, gorgeous moderator, Dr. Piyawadi Kowitungit. Thank you so much. ขอบคุณครับ Giving a big smile. This is going to be a very memorable picture for us. And yes, of course, I would love to invite all of you once again coming and joining for the group photo. And welcome to the stage, Kun Nitiya, joining for taking this group photo as well. It's been such an amazing session for spatial technique to increase profit and the way of using data and AI as well for many functions and avoiding the corruption. Also, thank you to all the guests as well. Thank you that you dedicate your time out of your busy schedule, coming, enjoying, attend our amazing day today. Excuse me, we would love to capture the video as well. Would you mind kindly remain on the stage? We would love to capture the video, all of them. Okay. Oh, okay. เดี๋ยวเราจะมีถ่ายภาพวิดีโอกันสักนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเรียนเชิญทุกท่านกลับขึ้นสู่ด้าน So may I invite all of you back to the stage, please? Oh, we are done. Okay. Thank you very much. And ครับผมแล้วก็แน่นอนครับว่า we still have a lot of sessions to go. So I would like to thank our partners and sponsors. Today, Thailand InsurTech Fair 2023 couldn't come this far without the support of this beloved sponsor. Thank you so much. Keep stay tuned because we have upcoming interesting and waiting for you up here on the stage. All right, so that is a very informative and very useful session for this morning. So welcome to all of you once again to Thailand InsurTech Fair 2023. We have coming to a very last day already. So I hope you do enjoy looking and searching for such a very best offer for yourself because we have provided you with a maximum discount up to 30%. So please do not hesitate yourself to find the best offering for you. เอาละครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานในวันนี้ครับ So welcome back once again to Thailand InsurTech 2023, and this is already the last day. We started since Friday, and this is our last day, the 10th of September. And for today's event, we have brought together the best in insurance and policies in all aspects of your life, with up to 30% discounts. And on the top of that, we also offer numbers of benefits and privileges for our guests who join us in this main hall. For today, besides of our on-site event at Hall 7 Impact Mueang Thong Thani, you can find out more, lots of interesting content on our website. And more importantly, for those of you who enjoy shopping insurance product on the website, you are also eligible to join our lucky draw at the end of the day. And our biggest prize today is BYD EV cars and lots more smart devices, electronic devices, and the total amount is more than 1.4 million baht. And at 7 p.m. today,
we will have the final lucky draw. So let me remind you once again, because today we have another flash sales at 1 p.m. to 2 p.m., just 1 hour for you to get double the privileges for every spending. It doesn't matter if you buy any product or services from one of our 80 plus partners in Thailand InsurTech Fair 2023, you are eligible for the special privileges. Now, let me share with you some VTR from our partner from SCW.
เอาละครับต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่งานของเราในวันนี้ครับ3นะครับ Welcome back again to Thailand InsurTech Fair 2023. A lot of sessions have been happening since 9 this morning. Many of you have already been fed with a lot of brain foods in the industry of insurance. It is very close to home and inevitable in all the contents and everything that we shared upon this stage. This is very, very close to heart, but very rare to educate ourselves in order to make sure that all the risks are managed for us and also for our beloved ones. Of course, we will continue to feed you with all the brain foods, but during the 1 to 2 p.m. will be our flash sales for all the promotions of our packages and promotions from all up to international and domestic insurance companies in this fair. This is such a good opportunity for all of you to access the discount as high as 30%. Of course, there are a lot of smiles from our staff, from each company, ready to welcome you. So you can pay them a visit. Of course, the spending starting from 500 Thai baht, you have a coupon for our lucky draw, which gonna be drawn at 7 p.m. tonight. So for the next session, we will get to listen to how really to plan our retirement, how to make sure that it's wealthy, stable, secured using technology. So for this session, we have had the honor from the director, senior director from the training centers from Tokyo Marine, Thailand, Public Company Limited. So we will get to listen how we can plan our retirement. Please, I would like to pass my mic to คุณสุชาตินิ่มคำวงศ์ สวัสดีครับ Hello. Good morning to all executives of YC and also those of you who are interested how to plan your retirement. This is a topic that will be discussed in another half an hour. The keywords like planning, retiring, wealth, security, and how we can adopt technology. I'm trying to cover everything as assigned. But the main point, the main concept is retirement. So you can see everything is for you to retire with quality of life. So this is something that we're going to discuss. And I believe that I'd like to start my talk and Q&A. And I'd like to change to the Thai language because just now you discussed everything in English. But why are we working for? What for are you working? You have many answers to that. But if you ask a lot of people will think that they work for what? Well, for money, right? So the money belongs to you or not, right? Income is your money. No, your income is not your money until you can collect it, right? The next issue is that if you can save, your saving is yours or not? The answer? Yes. So your saving is yours until you can spend it. After you spend it, the money belongs to others, not yours. So your incomes are temporary, right? Your income is temporary. And your expenses, to what? To when? A long time. So incomes you stop when?
because it's temporary, right? So when does it stop? When you stop working. But there are other places, other reasons why your income stops, right? You cannot work. Well, there are many factors why you have to stop working. So all of these are the answers that if your income is temporary, so perhaps you should spend your life without incomes. You need to do it, right? So when you live your life without incomes, so work in income, and the money to spend all of these are one issue, one thing. Yes, which means if you cannot work, you don't work, you don't have incomes, so you don't have money to spend. What do you think? What if you conclude this? You no work, no income, no money to spend. So the answer is yes. 3 things are one. The question is how you can retire. But if you said that perhaps they are different things. No work is no work. But no income is another thing. And no money to spend or not is another thing. Is that possible? Yes, for some people. If you said perhaps or yes, so it depends on what, how you can get them one or another. What are the answers? Work, income, and money to spend. Savings is the answer. Saving is something that will separate these 3 things. New questions. Many questions. Weekday and weekends. When do you have more expenses? Weekends or weekdays? Weekends. Yeah, if you retire, every day is weekends. Every day is off days. So, which means that according to financial theories, they said that after retirement, you have expenses up to 60-70% of when before you retire. From research of Roma, this is not true. Your expenses will be 90 to 110% compared to before retirement. So if you think that if you spend more, you need more fundings, retirement fundings. If you always have expenses but your income is temporary, in order to live without incomes, you need fundings. For those who retire, where? First, saving. If you invest, of course you have some compensations, welfare, or assets that can generate incomes. One more thing is to rely on others and work. You cannot stop. You need to work. There are options for different people. Which one do you want for yourself? Which one? So one day you want to retire. Which one you want for yourself first? The first choice, yes. Or you might say every choice. Of course, during the first years of your retirement, you might spend on, you might rely on number one. But the rest is still there for you. So you have to plan. Even though you don't plan for your retirement, you will retire someday. So the answer is that longevity is risks. I want you to look at a model. Long life is risk. This is the picture of your lifespan when you want to save for fundings. This is important. You have to set when you want to retire. When you can set there, that is the financial goal. How much you want. I believe all financial institutions did this well. They help you save fundings until you reached
reach this goal, financial goal. But it's a pity that savings are mostly in one lump sum. Just like your savings, right? Just one lump sum of money. Provident funds also where? Also in your account. What about your severance funds? Also one lump sum of money. All savings up to this point. When you look at common people, employees, salarymen, we practice one thing: to spend everything we have. This is what we have been practicing because we always have incomes, right? Tomorrow. So after retirement, you have that habit. When you have a lot of money like this, you spend everything. But how? How we can spend your fundings in a long run until you reach your point. This is very important. You see this one? When you plan your retirement, you always think of this peak of your goal, but you forgot about these. There are a lot of stories that you need planning for retirement. Okay, I have one lump sum of money from many sources. During this life, during this span, what is your concern? What is your concern, sir? Many things? One thing. No money. This is where all your savings that you have been saving is gone. Why is a big issue? Why? Because you are alive with no money. How would that continue? So when your money is gone, you need to look at the future. Where are the sources of fundings? How you can live? That is not all. After you retire, I know that you might imagine your life after retirement, but your plan might focus on only the early years of your retirement. But there are many stages. The early one, you still have some money left. You can still travel, you can have fun. But during the next years, you get older. From the Democracy Institute of Chulalongkorn University, it was about 70 afterwards. 70 to 80, and then 80 onwards. So during the early years, about 60 to 70, you have expenses for the early years, right? But for the yellow one, you don't have health to travel. You don't have friends to travel with. They're disappearing from your life. You stay home mostly. And if you're old, you get sick. You get sick more often. You get sick more severely with a lot of diseases. This is not in your plan. This is not in your plan of retirement or finance. So during the red one, of course, it varies in terms of time, but it takes a lot of money for your long-term care. You need people to take care of you. Okay, I'm asking you right now. Imagine you want to hire somebody for your housework or for senior care. You think which one is more expensive? Of course, senior care. You becoming senior. What about your plan here? Does it cover that? It's more important here in the red one, including healthcare. It's gonna be more and more expensive. A lot of sources of your income might not last until this stage. I want to name this one. This is use of fund. You set number 2. The number 2 is goal setting. And where are the sources of your fundings? So when you want to plan for your retirement, you have to start from 3, 2, 1. You have to think first.
how you want to retire, then you can set your goals, estimating your expenses, and then you will look at the how you can manage your fundings in order to get number 2. And after you did this, implementation should be from the present point to the future. So this is the model that we will talk about, how you can plan your retirement, in what way. The keywords in this one are wealth, wealthy, and stable, secured. I want to ask you, which one you like more? Which one you focus more? Focus more? Wealth or security? Wealth first or security first and wealth? What about wealthy security? Secured wealth? Well, that is the first focus. When you want to save, you have to focus on wealth. So the money can work for you, can grow for you. But after that point, you spend money, but when you are old, the money is gone and gone forever. It doesn't come back anymore. So you have to think of security according to the time of your life. So I want to show you this one. We call it retirement pyramid. Pyramid of your finance after retirement. Just like before retirement, I think. The focus is to have well-being. It depends on your cost of living for your daily life. But what is possible is that if you have a lot of money, you can go to wealth. You can get to that level. But what about this? Security. What about financial security? It means what? It means these. When it happens, you will change your status of finance. If you change, that is going to be gone forever. What you can do to protect yourself and protect your money? First, security, insurance, health insurance, critical illness, or disability income. This is very important because bedridden illnesses can happen to you one day. Long-term care. Of course, a lot of insurers have these products for you. Long-term care is to take care of you. It doesn't cover disability. So it's another segment, another product. So for those who are retired, you have to pay for some long-term care. So the products that cover long-term care will happen. What about nursing care? Nursing care is the long-term care. So I think well-being, this is for most people. When you plan from this in order to achieve well-being. What about wealth? Wealth is to harvest from all your assets. You have money for your investments or wealth. There are two words that I think very mixed. First, retirement plan and finance for retirement plan. So these are here in the dimension of finance. So how you can plan for money for retirement? Of course, you have to plan finance as well. So in order to plan for your finance, there are many dimensions here that you have to consider, including finance. What are the considerations? Is this about how to plan your retirement? You have to cover everything here. The most important topic is that people in Thailand mostly what? Age before they get rich, which means that it's very difficult for them to retire. And these are a saying that I think you understand well. Okay, think the same, act the same, the results are the same. Of course, same actions lead to same results. The answer, the question is that the logic applies or not. The logic applies these days or not. Of course, same actions lead to same results, right? I will give you an example of a bank. If a bank just does everything
as in the past, 20 years ago, more branches for a lot of people coming to the branch, all the transactions like that. You think they can grow or not with all the savings? Why? Why? You know, same actions, right? 20 years ago. Why the results vary? Why it's not like 20 years ago? No. Why? Because environment changes. Of course, this will apply same actions, same results when you are in the same environment. Same conditions, same terms, it will lead to same results. But the world is changing. The world changed a lot. And you can transfer through branches now? No. It's not necessary to go to any branch. If you still open branches, you will not yield the same results. So when you want to plan your retirement, you have to think the same as traditionally, as the textbook says. No? Of course, the factors and environment changing. So the traditional ways of retirement plan might not give you what you expected. So I want to show you this. When we talk about the aging society, what do you think of? This year, right now, what are we talking about? Aging society. Most people talked about the aging society, but senior society, people think that it's the same, but it's different. Aging society, when you care, what you care about is, okay, their life, their health care when you are old, right? But no, it's different. Aging society is one thing, but senior society is a different thing. It's the whole society. It's that the society consists of a lot of aged people. So a lot of people are senior, no newborns. In these situations, we call it imbalance and different. So do you plan the same to enter into the aged society the same? So when you retire, we know that it's going to be more and more severe, that people will be more aged. So the senior people in that era are going to be in a difficult situation. So please look at this. When you plan for retirement, this is something that you have to pay attention on. Because if you still think of the same paradigm, that, okay, I'm an old guy, I will live like an old guy. No, the context is different. Just like a bank, you want to do it traditionally. But the big question is that, can you plan the same? In the same context or not? In the same paradigm? So, when you have the right direction, you can plan more correctly. But if you plan here in the red zone, it's gonna be another thing. So this is like the first button of your shirt. If you do it right, it's gonna be the right direction. So you have to look at it correctly first. What does it mean by senior society, aged society? We call it aging society. So you can look at this according to UN. For Thailand, we use 60, but for UN is 65. So you can see more than 10% of us are more than 60% or 65%. We call it aging society. So now you can look at a number. If it goes up to 20%, we call it complete aged society. So the highest one, super aged society. So some people say hyper aged society. So it means that the population more than 60% are more than 60 years old. I will to skip this. I want you to look at this number. This is Thailand's on 7th September. So all
together population of 65 million, but more than 13 million are more than 60. So you can look at this, that the senior people covers up to 20%. So we have already entered the second phase of aging society. And are we going to go into the third one? Look at this. Look at this. From 1 January until 7 September, more than 70-year-olds increased by 656,000. And they have been past the death of the population is 321,000. It's found that the net population age of 60% increase this year is 334,000. Not only elderly 60 plus, but also 65 and 80 plus. So it means that it increases in all periods of life. You have to be aware that when you age, your longevity of Thai people with accumulation of senior people is going to be one thing that we have to be very careful about. And considering the rate of mortality, it happens like this. Look at this number. It's September this year. We are not entering. This is super aged society. How we can plan? Do you plan the same? Can you plan the same? That is the question. So what can we do as Thailand is approaching the hyper-aged society? What do you see? เราเห็นอะไรไหมจะสังเกตหรือเปล่าครับท่านเห็นอะไรครับ So what can you see here? Can you repeat that? Come again, please. You see a tree. This is the change, and it is quite scary. Why? The reason why it is scary because this change is slow. From day to night, it shifts slowly without we realizing. So when we are realized, it's already getting dark. And that's how the aging society and global warming works. And we believe that it will change and permanently change. It will never be the same. So let's have another look at the data. You believe that aging society is only temporarily for 5 or 10 years? Let's have a look at these numbers. Right at this moment, Thailand is here, somewhere in the middle. We use what we call the median age. So the median, not the average. So actually, there's more mean and median. So if you combine everyone and divide by the number of populations, we will get the mean age. But technically speaking, when we study the population, we look at another number, which we call the median. When we combine, we start with the oldest people in Thailand and then continue until they are down to newborn baby. 65 million people, the person who will stand right in the middle, the cutoff between the aged and the young, to have an equally divided population numbers between the oldest and the youngest. We found that at the moment, Thai people's median age is already hit 40 years old. And the trend is going up, right? It only goes up until, this is very surprising, Thai people will reach even more than 55 years of median age very soon. That's the next 70 years based on the United Nations statistics. But they are quite accurate, let me tell you. And this is even more scary if you use Thailand as of 2023 to compare with global average from 30 years. This is the age, median age of Thailand, and Thailand has a very high, median age, which is 10 years than worldwide. Japan is one of the oldest, is only 10 years ahead of us. And this is saying that we are now in the aged society.
not just populations. I only have 2 minutes, I'm sorry. So we have a huge labor shortage. One of the biggest challenge is labor shortages. And it doesn't end, it won't. We will see this in a long term. And the number keeps getting worse. And what are the impacts? First, we have lower consumption, and aged people will spend less, and there will be less spending from the working groups. As a result, Thailand will have less competitiveness. As we have less competitiveness, we can collect less tax, and our government will be even less capable. Imagine the taxation will be much less. With less workforce, we will only get less and lesser tax. So the benefits from the public sector will be, I don't think we can maintain that universal coverage. This is very scary because we have to start yesterday. And next, another trend is being single. Most people don't want to get married and let alone having kids. And that makes the situation even worse in terms of labor shortage. And this graph shows you the old age dependency ratio for Thailand. We are here, about here. At 2020, we are at about 2 to 1 or 20%. That means 10 people, 10 elders, let's say with 10 elders, they only have 2 caregivers. But in the future, up to 70, wow, the number keeps increasing. We will have less siblings and we don't know who to turn to when we need. Okay, let me go through this quickly. This is a challenge. We see it a challenge. Older people have different challenges, but a quick question. So male or female is going to suffer more. Why female populations? Because female population tends to live longer and they only get married with mostly people who has older age. So we find that the solitary era will be more difficult because for the first 10 years after retirement, imagine you still have your couple, but after the next 10 years, how are you going to live alone? And as we have less kids, there will be a lot more pressure, and this will be the situation for the people in the next generation. Like people in Gen X and Gen Y and Gen Z, you will not be able to retire. Looking at the public debt, and there will be even more issue with older people. I'm sorry, so let me jump to the last page because I have one more thing to share with you as we are now talking about tech. This is tech now there. So you don't really need something very high tech, but we need some high touch. We need some accessibilities, and this is one of the example telemedicine system. Telemed can help us for older populations. So medicine is not just limited to just complicated disease. Even simple illness can be done through telemedicine. For example, you can go through simple check and you can go to the lab near your home and discuss with your doctor using the teleconference systems. So you can consult your practitioners without traveling, without leaving your home. So this is a big bonus. This is very difficult. Imagine if you are that old and you want to drive to the hospital. You need a lot of support actually. And it's not easy for taking yourself to the medication center. And it helps lowering the barrier to gain access to the healthcare. And they actually have the logistic networks where they can deliver all the supplies and medicines by 16 minutes. And actually the commission has another conference about the telemed during COVID session. Actually, we have a lot more telemedicine systems in Thailand. We want to prepare for the aged society and to support the vulnerable groups. My apologies that I cannot cover all the contents that I have prepared due to the time limitations, but I hope that this is useful for you. So I hope that I have helped you preparing for your retirement. And one last point for everyone, you need to have the right start when you plan. The objective is very important because your plan will follow your objective. And secondly, you need to find how to reach your objectives. That's next.
and you need to keep updating your plan until it is up to date and it catches up with the ever-changing environments. So that concludes my presentation. Thank you so much for your attention. And once again, thank you so much, Khun Suchad Inkamwong. Please stay on the stage because may I invite Ms. Deputy Mayuri Supititharatanapan, the Deputy Director General from OIC, to present the token of appreciation. So this is truly very important, and with this presentation we hope that we can help you with your retirement plan because we know that we will get old eventually and it's getting closer than we expect. Once again, please put your hands for Mr. Suchad Inkampon. Thank you so much. This is truly a special session, and I hope that you have some inspiration and start thinking about how you change your retirement plan. And thank you so much, and also thank you so much, Ms. Mayurin, for joining us today. That has been another session on the topic of utilizing digital tools for retirement planning. And I would also like to thank our sponsors and partners for supporting this event. Aging. I will be your MC for today. And once again, we have covered 3 very interesting sessions, and all of them were very interesting, including the technology for the 21st centuries and how we can use the technology to help.ก็คือการวางแผนสำหรับการเกษียณอย่างมั่นคงแล้วก็มั่งคั่งด้วยนะครับแน่นอนว่าในทุกๆปีครับทางคปภ.เองนะฮะก็พยายามที่จะสนับสนุนแล้วก็สร้างองค์ความรู้ที่สำคัญเพื่อให้เกิดการตระหนักรู้ครับสำหรับผู้คนทุกๆคนนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวและเราก็มองข้ามไม่ได้ปีนี้ครับเรามากันด้วยสโลแกนนะฮะสำหรับการเสริมสร้างโลกแห่งประกันภัยที่ยั่งยืนด้วยสุดยอดนวัตกรรมด้านประกันภัยนะจะเห็นว่าในปัจจุบันนี้โดยเฉพาะในยุคปัจจุบันปี 2023 นะครับการมีส่วนร่วมของ artificial intelligence หรือว่า AI ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็เข้ามาอำนวยความสะดวกในเรื่องของการใช้นะฮะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทางโซเชียลเองก็ดีรวมไปถึงในเรื่องของ back end หลังบ้านที่ทำให้การให้บริการสามารถที่จะเข้าถึงได้เร็วมากยิ่งขึ้นแล้วก็ประหยัดเวลามากยิ่งขึ้นด้วยเช่นเดียวกันทั้งนี้ทั้งนั้นครับในเรื่องของการดูแลในเรื่องของต้นทุนไม่ว่าจะเป็นหลังบ้านนะครับที่สามารถที่จะทำให้มันกระชับแล้วก็มีต้นทุนที่ลดลงก็เป็นผลดีของผู้บริโภคที่จะทำให้สามารถเลือกแพ็กเกจต่างๆแล้วก็รวมไปถึงผลิตภัณฑ์ทางการบริการของกรมธรรม์ประกันภัยในราคาที่ดีมากขึ้นด้วยนั่นเองนะครับต้อนรับทุกท่านที่เดินทางเข้ามาที่ Hall 7 Impact เมืองทองธานีแห่งนี้นะครับเดินทางเข้าสู่วันที่ 3 แล้วครับวันนี้วันอาทิตย์ที่ 10 กันยายน 2566 ครับซึ่งในงานของเราในครั้งนี้อย่างที่ผมได้นำเรียนไปนะครับเราได้รวบรวมกรมธรรม์แล้วก็ผลิตภัณฑ์ทางการเงินรวมไปถึงนะครับทางด้านของประกันภัยในทุกรูปแบบไม่ใช่แค่ประกันชีวิตแต่ว่าครอบคลุมในทุกๆอย่างเลยทีเดียวนะฮะเพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะเลือกสิ่งที่เหมาะสมที่สุดกับตัวเรานะครับพร้อมกันนี้มาพร้อมกับส่วนลดที่มากถึง 30% ด้วยท่านใดที่วันนี้เดินทางมาแล้วอยากจะให้ใช้โอกาสในครั้งนี้ในการที่จะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดแล้วก็ร่วมวางแผนที่ดีที่สุดให้กับตัวเองนะครับก็สามารถที่จะลองมาดูกันได้เลย
เลยรวมไปถึงช่วงเวลาของแฟลชเซลครับซึ่งจะเริ่มขึ้นอีกประมาณครึ่งชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับในช่วงเวลา 13 นาฬิกานะครับท่านสามารถที่จะได้เป็น double benefit สำหรับการรับนะฮะในเรื่องของสิทธิประโยชน์ต่างๆเพิ่มเติมกันได้นะครับผ่านกันไป3เซสชันในช่วงเช้าครับแล้วก็วันนี้สำหรับผู้ประกอบการของเรานะครับในกลุ่มธุรกิจประกันภัยอินดัสทรีของเราครับก็ได้มีโปรโมชั่นรวมไปถึงรายละเอียดดีๆที่น่าสนใจเช่นเคยนะครับแล้วก็พร้อมกันนี้บนเวทีกลางของคปภครับเราก็จะมีการหยิบยกนำสาระองค์ความรู้ต่างๆมามอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับแต่ว่าช่วงเวลานี้ครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตนำพาทุกท่านไปเยี่ยมชมอีกหนึ่งบูธนะครับซึ่งมีรายละเอียดแล้วก็สาระรอทุกท่านอยู่ครับเดี๋ยวเราจะไปกันที่บูธ B1 ครับเป็นบริษัท FWD ประกันชีวิตจำกัดมหาชนซึ่งตอนนี้เขาพร้อมอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตพาทุกท่านไปกันเลยครับ
บายเจนสุดานะคะแล้วก็รวมไปถึงแก้วน้ำเก็บความเย็นความร้อนแบบนี้จากคราม outdoor แบบ exclusive เลยทีเดียวนะคะถ้าพร้อมแล้วมองกล้องไปที่ด้านหน้าและนับ1 2 3 smile โอเคขอแบบว่าน่ารักนิดนึงขอรวมกันเลยค่ะนะคะนี่นะคะวันนี้ไม่เป็นไรแต่อย่างไรแล้วร่วมสนุกของเราก็ทำไปได้ดีเลยทีเดียววันนี้ขอบคุณมากๆเลยที่ได้มาร่วมสนุกกันด้วยนะคะโอเคถ้าพร้อมแล้วมองกล้องด้านหน้าแล้วส่งยิ้มกดไลค์กันหน่อยแล้วยอดเยี่ยมมากเลยปรบมือบ๊ายบายหน่อยแล้วเย้ส่งยิ้มหวานๆมินิฮาร์ทหน่อยเร็วค่ะเย้น่ารัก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 เยี่ยมมากอันนั้นโอเคนะลูก โอเคค่ะขอบคุณมากเลยนะคะเอาละค่ะสำหรับตอนนี้ขอเสียงประมือให้กับ6ท่านของเราด้วยนะคะขอบคุณนะคะคุณแม่ขาเรียนเชิญนะคะทุกท่านคะตอนนี้สามารถลองแวะมาดูได้นะคะกับ FWD ของเราและตอนนี้นะคะสำหรับสิทธิพิเศษของเรานะคะยังมาพร้อมกับแคมเปญสุดพิเศษของเราค่ะกับ FWD ของเราซึ่งตอนนี้ยังจะมีในเรื่องของ For Freedom นะคะลิงก์ 15/5 ด้วยรวมไปถึงค่ะสำหรับการประกันสะสมทรัพย์และยังมีประกันสุขภาพประกันชีวิตและประกันนะคะบำนาญของเรานะคะที่ให้คุณได้เลือกสรรกันด้วยวันนี้สำหรับใครค่ะที่อาจจะกำลังมองหานะคะสำหรับกรมธรรม์ต่างๆแล้วเราก็อยากให้ FWD ของเราวันนี้เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคุณและเชื่อมั่นได้ว่าเราจะดูแลคุณและคุ้มครองนะคะตลอดกรมธรรม์ของเราอย่างแน่นอนวันนี้นะคะต้องบอกว่ามีผู้ใช้บริการ FWD ของเราไม่ต่ำกว่า1 ล้านคนเลยทีเดียวและวันนี้เรายังคงเติบโตต่อเนื่องอย่างไม่หยุดยั้งนะคะที่ให้คุณค่ะได้สามารถเข้ามาร่วมนะคะในการรักนะคะสุขภาพและดูแลสุขภาพของคุณพร้อมกับการสะสมทรัพย์ออมเงินของคุณได้ด้วยและชีวิตเนี่ยต้องบอกเลยนะคะว่าหากใครที่ยังไม่มีประกันสุขภาพประกันชีวิตประกันบำนาญวัยเกษียณแบบนี้อย่าละเลยสิ่งเหล่านี้ที่คุณจ่ายไปบอกได้เลยค่ะว่าวันคุ้มค่ากับในทุกๆช่วงชีวิตของคุณณวันนี้นะคะประกันชีวิตของเราเนี่ยนะคะรวมไปถึงประกันสุขภาพต้องบอกว่า FWD ขายดีมากค่ะซึ่งการคุ้มครองดีมากด้วยใครที่ยังไม่ได้แวะเข้ามาเจอกันนะคะวันนี้เจอกันได้และแน่นอนค่ะวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วอยากจะฝากทุกท่านด้วยนะคะกับ FWD ของเรานะคะไม่ว่าคุณนั้นนะคะจะใช้ชีวิตในรูปแบบไหนในการใช้ชีวิตในแบบที่ชอบไม่ว่าคุณจะชอบชีวิตแบบไหนประกัน FWD ของเราพร้อมแล้วที่จะดูแลคุณวันนี้ลากันไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะขอบคุณรายละเอียดที่น่าสนใจด้วยนะครับขอบคุณบูธ B1 ของเราครับบริษัท FWD ประกันชีวิตจำกัดมหาชนนะครับแล้วก็ต้อนรับทุกท่านที่เพิ่งเดินเข้ามาที่ฮอลล์ 7ของเรานะฮะต้อนรับอย่างเป็นทางการและอบอุ่นครับก็สู่งานในวันนี้ Thailand InsurTech Fair 2023 นะครับวันนี้ครับสำหรับท่านใดที่เดินเข้ามาในงานแล้วเนี่ยนะครับบอกได้เลยว่านี่เป็นโอกาสที่ดีมากๆในการที่จะได้สัมผัสนะไม่ว่าจะเป็นราคาที่ดีที่สุดรวมไปถึงความคุ้มครองที่ดีมากกว่าใครนะเพราะว่าในงานของเราในครั้งนี้ได้รวบรวมผลิตภัณฑ์แล้วก็กรมธรรม์นะครับจากบริษัทประกันชั้นนำทั้งในประเทศและต่างประเทศครับกว่า80บูธด้วยกันนะครับพร้อมกับส่วนลดมากถึง 30% นะฮะในงานของเราในครั้งนี้เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งครับ 13 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกาในวันนี้จะเป็นช่วงของ Flash Sale นะครับทุกๆยอด spending ครับท่านจะได้เป็น double privilege นะครับโดยปกติแล้วเริ่มต้นที่500 บาทท่านจะได้1คูปองสำหรับการร่วมนะครับ lucky draw นะฮะลุ้นของรางวัลกับเราซึ่งวันนี้จะทำการจับบนเวทีแห่งนี้ในช่วงเวลา 19 นาฬิกานะครับแต่ว่าสำหรับช่วงเวลา Flash Sale ครับบ่ายโมงถึงบ่าย2นี้ท่านก็จะได้ double privilege ก็คือจะได้คูปองเป็น2ใบกันเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นก็รักษาสิทธิ์ของตัวเองให้ดีครับนี่คือโค้งสุดท้ายนี่คือวันสุดท้ายแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ก็ขอให้ท่านได้ best offer ที่เหมาะกับตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปเติมในเรื่องของรายละเอียดข่าวสารข้อมูลกันต่อนะฮะกับอีกหนึ่งบูธที่ตอนนี้รอเราอยู่แล้วนะครับเป็นบูธ B2 ครับซึ่งตอนนี้นะฮะตอนนี้เขาพร้อมอยู่แล้วนะครับขออนุญาตส่งต่อกันเลยนะครับกับทิพยากรุ๊ปโฮลดิ้งจำกัดมหาชนครับ
ดีทุกท่านนะครับต้อนรับเข้าสู่บริษัททิพยกรุ๊ปโฮลดิ้งจำกัดมหาชนขอเสียงปรบมือดังๆให้หนุมานและก็หนุมานวันนี้มาเปิดตัวต้อนรับทุกท่านครับใช่แล้วค่ะต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่ Thailand InsurTech Fair 2023 ค่ะที่ยืนอยู่โยกไปด้วยกันได้ไหมเฮ้อ้าวพี่จะพาไปขึ้นรถไฟไปจะมีทุกคนสุดท้ายก็เอาที่ไปประจำนะโอเคขอเสียงดังๆให้พี่หนุมานและก็หนุมานสวัสดีค่ะสวัสดีครับกราบสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเลยนะครับสาวสวยเสื้อแดงที่มีโบครับเมื่อกี้ปรบมือให้หนุมานเดินมาเอาของเลยค่ะเดินมาเอาของมาเลยค่ะเอาแก้วน้ำไปเลย โอ้โหทุกท่านครับขยับมาใกล้ๆครับคุณจะอกหักจากบูธอื่นไม่ได้ของแจกไม่เป็นไรเลยแต่ขยับมาใกล้ๆที่บูธของเรามีของแจกเยอะแยะมากมายเลยครับน้องเองอันนี้มาจากบูธไหนจ๊ะเนี่ยอยู่ด้วยกันสนุกสนานอย่างแน่นอนนะครับต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่บริษัททิพยกรุ๊ปโฮลดิ้งจำกัดมหาชนขยับมาใกล้ๆนะครับทุกท่านครับของแจกค่ะมีกติกาง่ายๆขอคนที่มีบัตรประชาชนแล้วก็มีโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนบอกได้เลยว่าวันนี้ให้ทุกท่านอย่างแน่นอนใช่แล้วค่ะนะคะเราขออนุญาตแนะนำสักนิดนึงละกันนะคะเผื่อว่าบางคนอาจจะไม่คุ้นเคยนะคะกับทิพยกรุ๊ปโฮลดิ้งจำกัดมหาชนซึ่งเป็นการรวมตัวกันนะคะทั้งหมด4บริษัทนั่นเองนะคะกับบริษัททิพยประกันภัยจำกัดมหาชนบริษัททิพยประกันชีวิตจำกัดมหาชนและน้องใหม่ของเรากับบริษัท Immerse จำกัดมหาชนและบริษัท DP Survey and Law จำกัดค่ะถูกต้องแล้วนะครับผมเอาล่ะคราวนี้ของแจกจากทิพยประกันภัยจำกัดมหาชนครับดูบัตรประชาชนเลข13หลักของตัวเองขอแค่มีเลขใดเลขหนึ่งใน4ตัวนี้เดินมาเอาของแจกไปครับทีมงานเตรียมแจกเลขอะไรก็ได้แค่มี4ตัวนี้ในบัตรครับ13หลักเดินมาเอาของแจกครับตัวแรกครับเลข1ครับเลข7ครับเลข3ครับเลข3ค่ะเลข6ครับใครมีตัวไหนก็ได้เดินมาเอาของแจกครับ1736ตัวไหนก็ได้ค่ะเอาของแจกด้านนี้เลยค่ะเดินมาเอาของแจกครับด้านนี้เลยค่ะเดินมาเอาของแจกครับหยิบได้เลยจ้ะเลขไหนก็ได้ขอมีสักตัวหนึ่งอ่ะด้านนี้ได้เลยขอมีสักตัวหนึ่งอ่ะใจเย็นนะนี่นะเดี๋ยวเราจะนี่ค่ะด้านนี้เรียบร้อยครบครับไหนๆก็หยิบบัตรขึ้นมาแล้วครับสุ่มแจกไปเลยดีกว่าสุ่มแจกยังไงดีคะแก้วน้ำหรือร่มดีแก้วน้ำหรือร่มดีแก้วน้ำนะคอแห้งอยากจะได้ยินเสียงให้ชื่นใจสักนิดหนึ่งถ้าผมอยากจะได้กรมธรรม์ประกันภัยและประกันชีวิตให้นึกถึงทิพยะโอ้โหใครตะโกนคำว่าทิพยะเสียงดังแบบสุดเสียงกล่องเสียงออกมาข้างนอกโอ้โหเอาแก้วน้ำไปค่ะทิพยะดังๆนะเตรียมตัวหายใจเข้าลึกๆครับปื๊ดเอาสุดเสียงเลยนะถ้าอยากจะได้กรมธรรม์ประกันภัยและประกันชีวิตให้นึกถึงน่ารักมากๆสาวสวยคนนี้ครับเอาแก้วน้ำไปครับอยากจะได้กรมธรรม์ประกันภัยและประกันชีวิตให้นึกถึงวิทยาประกันภัยค่ะทิพยประกันภัยทิพยประกันภัยค่ะทิพยทิพยประกันภัยครับขอบคุณทิพยประกันภัยครับเอาล่ะต่อไปครับรอตั้งใจดีๆเดี๋ยวเรามีของตรงนี้แจกให้กระเป๋าอีกเยอะแยะมากมายใช่แล้วค่ะนะคะเดี๋ยวขออนุญาตให้ข้อมูลกันสักนิดหนึ่งนะคะเพราะว่าข้อมูลในต่อไปนี้เราจะใช้เป็นคำถามซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าวันนี้นะคะทางด้านทิพยประกันภัยของเราค่ะมีเบี้ยประกันมากมายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นประกันรถยนต์กับชิปเลดี้ชิปอัพทูไมล์ค่ะหรือว่าจะเป็นชิปเลนโบว์ค่ะนะคะทุกท่านสามารถสอบถามเบี้ยประกันได้ที่งานของเราเลยค่ะรวมไปถึงนะคะสำหรับใครที่อยากได้ประกันคุ้มครองนะคะในเรื่องของตัวบ้านในเรื่องอุทกภัยนะคะหรือว่าอัคคีภัยต่างๆค่ะภัยพิบัติธรรมชาติต่างๆก็มีในส่วนของประกันบ้านทิพย์ยิ้มพลัสนะคะซึ่งวันนี้นะคะก็มีโปรโมชั่นลดสุดพิเศษกันอีกด้วยรวมไปถึงสำหรับท่านไหนนะคะที่บอกว่าเป็นทาสน้องหมาทาสน้องแมวค่ะทางทิพยประกันภัยเขาก็มีตัวทิพย์เพ
Pet Lover สำหรับท่าน้องหมาท่าน้องแมวโดยเฉพาะเลยนะคะสามารถสอบถามเบี้ยประกันได้จากด้านนี้เลยแต่ถ้าใครบอกว่าอยากสอบถามค่ะเพิ่มเติมนะคะสามารถโทรไปได้ที่1736เลยค่ะเบอร์ call center ของเราเบอร์อะไรนะครับ1736นั่นเองสามารถโทรสอบถามได้เลยถูกต้องผมมีร่มมาแจกจากทิพยประกันภัยครับค่ะถ้าสมมติหยิบมาแจกให้พี่ผู้ชายท่านนี้เดี๋ยวจะหาว่าเตรียมกันมาหยิบมาแจกให้น้องสาวสวยคนนี้เดี๋ยวจะหาว่าเป็นน้องสาวผมสุ่มแจกและกันร่มคันนี้จากทิพยประกันภัยไหนๆก็หยิบบัตรประชาชนขึ้นมาแล้วใครเอาแค่ท่านเดียวนะใส่เสื้อสีน้ำเงินถ่ายรูปบัตรประชาชนเดินมาเอาร่มไปครับนี่ถ่ายรูปใส่เสื้อสีน้ำเงินครับท่านนี้มาก่อนครับท่านนี้มาก่อนครับถ้าอยากจะได้กรมธรรม์ประกันภัยและประกันชีวิตให้นึกถึงทิพยค่ะเอาร่มไปเลยแจกกันไปแล้วนะคะฝั่งนี้นะคะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะให้ข้อมูลเป็นฝั่งสีเหลืองบ้างดีกว่าถูกต้องทุกท่านครับหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาครับค่ะมีกระเป๋ามาแจก10 ใบค่ะก่อนที่เราจะเริ่มแจกครับก่อนที่เราจะเริ่มแจกขออนุญาตแนะนำกันสักนิดหนึ่งมีความพิเศษอย่างไรบ้างต้องบอกว่าวันนี้นะคะภายในงานของเรานะคะกับทิพยประกันชีวิตค่ะเขาก็มีในส่วนของประกันชีวิตแบบสะสมทรัพย์นะคะซึ่งมีทั้งแบบระยะสั้นและระยะยาวค่ะรวมไปถึงแบบบำนาญแล้วก็ตลอดชีวิตด้วยค่ะแล้วก็ยังมีในส่วนของประกันชีวิตคุ้มครองโรคมะเร็งทิพไลฟ์สมาร์ทแคนเซอร์อีกด้วยแต่วันนี้นะคะที่สำคัญมากๆเลยนั่นคือประกันสะสมทรัพย์ 6/2 ค่ะที่ให้คุณชำระเบี้ยเพียงแค่2 ปีเท่านั้นแต่คุ้มครองยาวนานถึง6 ปีค่ะและครบสัญญาดังได้เงินคืนอยู่ที่ 217% IRR อยู่ที่ 2.58% ต่อปีค่ะและที่สำคัญวันนี้นะคะเมื่อสมัครเบี้ยประกัน 100,000 บาทขึ้นไปยังได้รับกระเป๋า10 ล้านตรงนี้เลยนะแจกเลยดีไหมเนี่ยแจกกระเป๋าเลยดีไหมเนี่ยโอ้โหแจกเลยเหรอกระเป๋าไว้ดีเลยเหรอ เอามีแบบกระเป๋าห้อยเดินช้อปปิ้งให้เอามามีทั้งหมด10 ใบครับกติกาขอคนที่ใช้สมาร์ทโฟนครับสมาร์ทโฟนหยิบมือถือสแกน QR Code แล้วส่งสติ๊กเกอร์ไปหาไลน์ที่สแกน10 ท่านเอากระเป๋าไปครับ10 ท่านแรกโชว์ให้เจ้าหน้าที่ดูด้วยนะคะ10 ท่านรับกระเป๋าเลยค่ะโชว์ให้เจ้าหน้าที่ดูมี10 ใบนะคะไม่ต้องแย่งกันนะคะฝั่งนู้นก็มีนะคะมีจำนวนจำกัดนะมีฝั่งละ5 ใบนะจ๊ะระหว่างนี้เราถามคำถามได้ไหมพี่นุ๊กอะไรดีนะหมดยังครับดูกระเป๋าหมดยังครับโชว์เจ้าหน้าที่ได้เลยนะคะทางนี้เลยครับทางนี้เลยครับคุณพี่ต่อแถวเลยค่ะใบสุดท้ายยังไงโอ้โหคุณพี่ใจหล่อขนาดนี้เดี๋ยวยังไงคุณพี่คะใจหล่อขนาดนี้ทำไมล่ะครับเมื่อกี้นี้ค่ะมี2 คนสุดท้ายมาเหลือแค่ใบเดียวคุณพี่บอกให้น้องผู้หญิงไปเลยโอ้โหเกิดขึ้นแล้ววีรบุรุษสุภาพบุรุษอยู่ที่นี่ที่เดียวสุดยอดมากค่ะน่ารักมากๆครับมีใครยังไม่ได้กระเป๋าบ้างไหมมีไหมคะส่งสติ๊กเกอร์ไปแล้วคุณแม่ขยับมาใกล้ๆผมมีรางวัลปลอบใจปากกาอันนี้นะคะคุณแม่วันที่16นี้คุณแม่อย่าเอาลืมไปเขียนเลขที่ชอบนะคะเพราะว่าคุณแม่จะถูกอย่างแน่นอนค่ะครับผมเอาล่ะมีคำถามจากทิพยประกันชีวิตครับสักนิดหนึ่งถ้าสมมุติอยากจะได้ครับกระเป๋าลากใบใหญ่นี้ค่ะจะต้องซื้อเบี้ยประกันเท่าไหร่ใจเย็นๆเท่าไหร่นะใช่หรือเปล่าเราไม่ตั้งใจฟังหรือเปล่าเอาดีๆเอาจับหูไว้เอามือจับหูไว้ผมนับ1 2 3ยกมือตะโกนดังๆแล้วบอกว่าทิพยะมีช้อยไหมน้องเมย์มีช้อยไหมมีช้อยก็ได้ระหว่างเบี้ย1,000 บาทกับข้อ2 100,000 บาทเตรียมตัวนะผมนับ1 2 3ยกมือตะโกนดังๆว่าทิพยะนะ1 2 3โอ้โหตายแล้วโอ้ยบ้านจะแตกท่านนี้เสียงดังจริงๆครับยังไงคะเท่าไหร่ครับ100,000 ค่ะ100,000เป็นคำตอบที่ถูกต้องขอเสียงปรบมือเอาละค่ะพี่ๆทุกคนค่ะใครยังไม่ได้ของรางวัลนะคะมูฟตามเราไปเลยค่ะถ้าสมมุติเรามีเสื้อมาแจกเพิ่มดีไหมเรามีทองคำมาแจกเพิ่มดีไหมขยับมาตรงนี้เลยครับมาเลยค่ะที่ต้องให้มูฟมาเพราะว่าอะไรเพราะว่าด้านหลังบูธของเรานะคะยังมีอีก2บูธกิจกรรมที่น่าสนใจที่เราบอกว่าเป็นบริษัทน้องใหม่ของเรานั่นเองนะคะถูกต้องทางด้านนี้เลยนะคะเดี๋ยวเราแวะกันสักนิดนึงค่ะทางด้านนี้นะคะ
นะคะก็จะเป็นในส่วนของ DP s u r v e y l a w นั่นเองก็จะเป็นในเรื่องของมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ามากมายหลายรุ่นเริ่มต้นเพียง 20,000 กว่าบาทเท่านั้นแล้วก็ผ่อนเดือนละ1,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะจ๊ะใช่แล้วครับยังไม่พอค่ะขยับมาด้านนี้นี่เขาบอกว่าบูธนี้มีทองแจกจ้าถูกต้องแล้วนะครับมีทองคำมีเสื้อนะครับแล้วก็ของที่ระลึกต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับที่อยู่ตรงนี้ครับเป็นบูธกิจกรรมจาก InsurTech นั่นเองเป็นประกันภัยออนไลน์ 100% เจ้าแรกแห่งประเทศไทยนะครับซึ่งคุณสามารถที่จะ DIY เลือกปรับแต่งได้ตามความต้องการของคุณเลือกวงเงินความต้องการเลือกทุนประกันภัยรวมไปถึงวงเงินการรักษาพยาบาลได้เลยครับใช่แล้วค่ะนะคะแล้วก็สามารถซื้อกรมธรรม์ผ่านอีเมลได้เลยทันทีด้วยนะคะส่งปุ๊บอนุมัติทันทีรวมไปถึงนะคะต้องบอกว่าซื้อง่ายๆนะคะโดยไม่ต้องตรวจสภาพรถก็ได้ค่ะมุ่งออนสู่ประกันที่ชัวร์ที่สุด InsurTech ค่ะเดี๋ยวนี้ง่ายมากๆเลยทำทุกอย่างผ่านโทรศัพท์มือถือใช่นะคะแล้วก็วันนี้เนี่ยใครมีโทรศัพท์มือถือคุณสามารถสแกน QR code เห็นไหมทางนู้นเราไม่ต้องบอกเลยเห็นไหมเขาทำกันเรียบร้อยแล้วน่ารักมากนะคะเพราะว่าจะมีหมุนวงล้อนะคะแจกของรางวัลมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นกิฟต์ตอกนะคะแก้วน้ำเปลี่ยนสีได้เสื้อยืดและลุ้นทองคำน้องเมย์ของที่อยู่ตรงนี้แจกทั้งหมดเลยไหมแจกสิใครจะเอากลับบ้านล่ะเอาละครับขอคนมาเพิ่มและกันใครเล่นไลน์ในโทรศัพท์มือถือครับหยิบมือถือเดินมาสแกน QR Code ครับลงทะเบียนตรงนี้ลุ้นรับของรางวัลได้เลยเสื้อแก้วน้ำแล้วก็ทองคำนั่นเองโอ้โหมันเยอะมากเลยนะถูกต้องครับทองคำนี้นะครับเราจะมาร่วมสนุกกันแล้วก็ประกาศผลครับในวันที่11 ตุลาคมเดือนหน้านั่นเองนะครับบอกได้เลยว่าทุกท่านนะครับมีสิทธิ์ที่จะเป็นส่วนหนึ่งได้ครับกับกิจกรรมจาก InsurTech ครับประกันภัยออนไลน์ 100% ของหมดหรือยังของหมดหรือยังรอบนี้ยังครับยังไม่หมดหรอมีเยอะเลยบางคนบอกว่าหมุนแล้วล่ะเนี่ยยังไม่ได้ของรางวัลใหญ่เลยทำไงดีพี่นุ๊กมาผมขอ3 ท่านแล้วกันใครยังไม่ได้ของที่ระลึกเลยครับมาทางนี้ขยับมาหน่อยจ้ามาใครยังไม่ได้อะไรเลยจากบูธของทิพยกรุ๊ปโฮลดิ้งจำกัดมหาชนครับ3 ท่านครับจะแจกเสื้อครับคุณผู้หญิงได้หรือยังครับ3 ท่านนะคะคุณผู้หญิงได้หรือยังเดินมาครับเดินมาใกล้ๆผมหน่อยทางด้านนู้นเสร็จแล้วนะคะกลับมาได้เลยเดินมาเลยครับเดินมาเลยใครยังไม่ได้ของเดินมาเลยครับเสื้อสวยๆจาก InsurTech ครับได้หรือยังครับที่นั่งอยู่ตรงนู้นได้หรือยังคะขอบคุณที่ส่งรอยยิ้มให้ผมนะครับระหว่างรอกิจกรรมเวทีกลางอยู่ลุกขึ้นมาเล่นเกมด้วยกันได้ได้หรือยังครับขยับมาเลยครับขยับมาใกล้ๆคุณผู้หญิงทั้ง3 ท่านได้หรือยังครับเดินมาครับถ้าอยากจะได้ประกันภัยออนไลน์ 100% ให้นึกถึง InsurTech ครับInsurTech นะอันนี้ประกันภัย 100% ให้นึกถึงInsurTech ใครยังไม่ได้ของบ้างครับผมขอดูในมือหน่อยยังไม่ได้เสื้อคุณผู้หญิงกระเป๋าขาวมาเสื้อสีน้ำตาลมาดูทรงยังไม่ได้อะไรเลยหนูได้อะไรสักชิ้นหรือยังครับยังไม่ได้ขึ้นมาเลยครับ3 ท่านครับ3 ท่านอันนี้ครับมา4 ท่านนี้โอเค1 2 3 4ครับเรามีของมาแจกครับมีเสื้อมีแก้วน้ำแล้วก็มีของที่ระลึกต่างๆเยอะแยะมากมายเราจะมีเวลาสั้นๆครับประมาณสัก10 วินาที20 วินาที10 วินาทีให้พูดคำว่า InsurTech ครับ InsurTech 10 วินาทีนี้ใครพูดจำนวนครั้ง InsurTech ได้มากที่สุดเอาของรางวัลไปโอ้โหง่ายมากเดี๋ยวพูดสิคะ InsurTech อันนี้ 380,000 ครั้งใน10 วินาทีเร็วมากๆเลยคุณน้องสาวสวยครับอย่ายอมแพ้10 วินาทีครับ InsurTech ให้ได้จำนวนครั้งมากที่สุดพร้อมไหมคะพร้อมนะคะพร้อมแล้วเตรียมตัวจับเวลาครับไปเรื่อยๆหมดเวลาครับทีมงานครับกี่ครั้งครับ InsurTech ครับกี่ครั้งคะทั้งหมด20 ครั้งครับเป็นInsurTech เหมือนสวดอะไรสักอย่างหนึ่งคุณแม่เราคนที่2เขา10 วิเขาพูดได้20 ครั้งคุณแม่จะใช้10 วิเอา200 ครั้งไปเลยคุณแม่หายใจลึกๆค่ะเดี๋ยวหนูเตรียมยาดมไว้ให้คุณแม่พร้อมนะครับหายใจเข้าลึกๆครับเตรียมตัวครับน้องเมย์ขอไมค์หน่อยจับเวลามาครับเฮ้ยหมดเวลา
เท่าไหร่ครับ 19 ครั้งครับโอ้ยคุณแม่ครับเกือบแล้ว แม่อย่าเพิ่งน้อยใจเดี๋ยวเรามีรางวัลปลอบใจให้ เดี๋ยวมีรางวัลปลอบใจคุณผู้หญิงครับพร้อมนะครับ10 วิ introvert ครับเอาแบบ introvert ชัดเจนนะเมื่อกี้คุณแม่บอก introvert ไปมาเริ่ม introvert พร้อมนะครับเตรียมตัวจับเวลาครับเริ่มครับintrovert แม่หมดเวลาครับintrovert เท่าไหร่ครับ16 ครั้งครับ16 ครั้งคุณแม่สู้ไหมคุณแม่สู้นะอย่าแพ้เขานะเฮ้เขานะพร้อมครับ introvert ครับชัดๆนะดังๆนะจะได้นับถูกนะ10 วินาทีครับพร้อมจับเวลาครับดีมากintrovert สุดยอดหมดเวลาครับโอ้โหชัดเจนมากกี่ครั้งครับ18 ครั้งครับโอ้โหสูสีมากเลยอ่ะเพราะฉะนั้นครับคนแรกครับ10 วินาทีพูดได้ทั้งหมด20 ครั้งเอารางวัลไปเลยที่เหลือครับไปเลือกของรางวัลเลยครับเลือกของรางวัลทางด้านนี้ให้เลยครับขอบคุณมากๆนะครับที่มาร่วมกิจกรรมกันนะครับกับบริษัททิพยกรุ๊ปโฮลดิ้งจำกัดมหาชนนั่นเองครับใช่แล้วค่ะนะคะต้องบอกว่าภายในงานนี้นะคะเป็นงานวันสุดท้ายของเรานะคะเราก็มีโปรโมชั่นมากมายที่รอคุณอยู่ที่นี่นะคะสามารถสอบถามเช็คเบี้ยประกันของเราได้ตลอดเวลาเลยค่ะและในรอบนี้นะคะก็ครับผมขอบคุณรายละเอียดที่น่าสนใจด้วยนะครับจากทิพยกรุ๊ปโฮลดิ้งจำกัดมหาชนนะฮะแล้วก็ต้อนรับสำหรับท่านที่เพิ่งเดินเข้ามาในบรรยากาศงานของเราในวันนี้ครับต้อนรับเข้าสู่ Thailand InsurTech Fair 2023 นะครับงานดีๆที่รวบรวมนำผลิตภัณฑ์รวมไปถึงกรมธรรม์ของประกันทุกแบบเลยนะครับวันนี้ได้มีโอกาสนะฮะหยิบยกนำมามากกว่า80บูธไม่ว่าจะเป็นจากทั้งประเทศไทยเองรวมไปถึงจากต่างประเทศด้วยซึ่งถือว่าเป็นบริษัทชั้นนำทั้งสิ้นนะครับพร้อมกันนี้มีส่วนลดที่น่าสนใจสูงสุดถึง 30% เลยทีเดียววันนี้สำหรับช่วงเวลาสำหรับแฟลชเซลนะครับก็จะเริ่มต้นในช่วงเวลา 13 นาฬิกาไปจนถึง 14 นาฬิกาเพราะฉะนั้นก็รักษาสิทธิประโยชน์ของตัวเองให้ดีครับในการที่จะได้มาร่วมลุ้นนะฮะสำหรับของรางวัลใหญ่ที่สุดของเราในงานของเราในครั้งนี้นั่นก็คือรถยนต์ไฟฟ้านะครับ EV ครับจาก BYD นะฮะAtto 3 ครับแล้วก็รวมไปถึงของรางวัลอื่นรวมมูลค่าสูงสุดกว่า1,400,000 บาทนะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นของรางวัลดีๆรวมไปถึงกิจกรรมดีๆที่อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะฮะมาร่วมสัมผัสประสบการณ์ด้วยตนเองครับแล้วก็แน่นอนครับว่าช่วงเวลานี้เรามีอีกหนึ่งรายละเอียดที่น่าสนใจรอทุกท่านอยู่นะครับตอนนี้เขาพร้อมอยู่แล้วที่บูธหมายเลข B3 นะครับกับบริษัทกรุงเทพประกันภัยจำกัดมหาชนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรเชิญรับชมได้เลยครับสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่บูธพันธมิตรกรุงเทพของเรานะฮะมี3เครือด้วยกันนะครับสุดยอดมากๆสวัสดีวันสุดท้ายสวัสดีวันอาทิตย์สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับตื่นยังเอ่ยเดี๋ยวเราจะมีเกมมาให้เล่นอีกสนุกสนานมากมายวันนี้แจกรัวๆไปเลยไม่ดึงเวลาแล้วเมื่อวานผมแอบดึงเวลาเล็กน้อยแต่วันนี้
ตรงนี้เราต้องแจกให้หมดนะครับตอนนี้เรียนเชิญหน้าบูธของเราเลยครับเดี๋ยวเราจะแจกเบอร์ชัวร์แล้วก็สแกน QR code แอดไลน์เลยครับเราจะมีของแถมของแจกให้เลยทันทีเพียงแค่คุณเข้ามานะครับเรียนเชิญเลยครับแล้วก็ซึ่งเราได้รวบรวมผลิตภัณฑ์ด้านประกันภัยประกันชีวิตอย่างครบวงจรนะครับผมไม่ว่าจะเป็นบริการประกันชีวิตเพียงแค่สมัครประกันชีวิตเกนเฟิร์สหรือ B Together นะครับชื่อร่วมรายการชำระเบี้ยประกันปีแรกภายในงานรับทันทีบัตรไวเชอร์มูลค่าสูงสุดถึง 1,000 บาทด้วยกันยังไม่หมดเท่านั้นครับบริการประกันวินาศภัยเพียงสมัครและชำระเบี้ยเช่นกันฮะภายในงานนะครับผมรับเลยทันทีบัตรไวเชอร์โลตัสมูลค่าสูงสุดถึง500 บาทและที่สำคัญฮะสำหรับประกันภัยรถยนต์2 บวกซูเปอร์สเปเชียลลดพิเศษสูงสุดถึง 30% เลยทีเดียวฮะแล้วก็จะมีของแถมของแจกมากมายเลยเรียนเชิญได้เลยทันทีนะครับเพราะว่าวันนี้วันสุดท้ายแล้วทีมงานของเรานะเจ้าหน้าที่กรุงเทพนะฮะจะอยู่ถึง5 ทุ่มเลยวันนี้เมื่อกี้เขารับปากผมแล้วนะฮะเรียนเชิญครับตอนนี้นะฮะเราจะมีเกมมาเล่นสนุกเพื่อแจกรางวัลนะครับผมขอเชิญพี่ๆหรือใครที่ได้ยินเสียงผมไม่ว่าจะเป็นนะฮะลูกค้าหรือจะเป็นพี่เจ้าหน้าที่ตอนนี้รอบสุดท้ายแล้วก็จะจากกันไปแล้วมาดีกว่านะเราจะมี1เกมให้ท่านเลือกนะฮะง่ายๆเลยนะครับมาเพียงแค่เปิดแผ่นป้ายนะครับเปิดแผ่นป้ายไหนเรารู้สถานที่ตอบทันทีคุณได้รางวัลไปเลยดีกว่านะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาแผ่นป้ายมาเลยครับมาเหมือนกันงะ1-9แต่ไม่ได้เหมือนเมื่อวานเพราะว่าอันนี้จะเป็นสถานที่ในกรุงเทพนั่นเองครับง่ายมากๆนะเรียนเชิญด้านหน้าได้เลยครับสแกน QR code ได้นะครับแล้วก็อย่าลืมแอดไลน์ให้เราด้วยนะครับผมบางกอกอินชูรันนั่นครับผมก็ใครที่กดไม่เป็นที่ไม่เป็นเดี๋ยวทีมงานจัดให้นะเรียนเชิญมาเลยมาเอาเกมเลยครับผมแผ่นป้ายอยากให้เปิดแผ่นไหน5เปิดมาเลยครับ5รู้ไหมว่าจังหวัดอะไรกุ๊กไก่วันล่องขุนจังหวัดเชียงรายครับเชียงรายเป็นคำตอบที่ถูกต้องถัดไปเลยครับนี่ถัดไปวันล่องขุนสวยงามมากๆถัดไปอยากได้หมายเลขอะไรครับ4จัดไปครับเปิดเลข4เลยรู้ไหมฮะจังหวัดอะไรอยู่ภาคใต้เมืองเก่าๆหน่อยสวยๆครับท่านนี้ครับหาดใหญ่ผิดครับผมนครศรีธรรมราชผิดครับยะลาผิดครับภูเก็ตคำตอบที่ถูกต้องครับผมเป็นย่านเมืองเก่าภูเก็ตนั่นเองนะครับผมเกมถัดไปฮะเกมที่3จัดมาเอาแผ่นป้ายไหนครับผม6ไม่ให้ครับเอาเป็น3ครับไม่รู้เหมือนกันผมถามเฉยหมายเลข3ครับเปิดมาเลยผมเอาแต่ใจบ้างไงได้ไหมไม่ได้หรอนี่เลยสวยงามขนาดนี้จังหวัดอะไรฮะใครจะไปรู้ฮะใช่ไหมขออีกหมายเลขครับผมหมายเลข4ไม่ให้ครับเอาหมายเลข1ครับเปิดมาเอาอยู่ดีเปิดหมายเลข5 AI รัวนิด1ไม่เป็นไรตรงนี้เราให้เลยใครตอบได้ครับว่าจังหวัดอะไรสุโขทัยเป็นคำตอบที่ผิดครับวิ่งมาจากไหนครับวิ่งไกลไหมยังทำงานอยู่ใช่ไหมฮะอยู่ในเวลางานนะครับไม่อยู่แล้วโอเครอดไปครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นคำตอบที่ถูกต้องวัดใหญ่ชัยมงคลนั่นเองนะครับผมถัดไปเลยมาถัดไปหมายเลขอะไรเอางี้ดีกว่า AI ครับผมให้ไปเลยเปิดทุกแผ่นป้ายเลยแล้วใครตอบก่อนผมให้เลยเปิดทุกแผ่นป้ายแล้ว1-9เปิดไล่มาเลยครับรู้ยังท่านนี้ครับดอยสุเทพเชียงใหม่ถูกต้องครับผมแจกที่นั่นนี้เลยนะฮะอันนี้ทำงานอยู่ครับทำอยู่นะฮะเตรียมตัวนะฮะเจ้านายเล็งอยู่ด้วยนะครับผมมาเปิดแผ่นป้ายที่8แล้วกันครับมีเรือว่ะเอาแล้วมีเรือก็ต้องมีเราอะไรนะฮะหาดไลเลกระบี่ผิดครับสุราษฎร์ผิดครับ
จังหวัดตากผิดครับเปิดแผ่นป้ายที่5ครับผมท่านนี้ครับพังงาผิดครับไม่พังครับผมผมไปง่ายๆขึ้นต้นด้วยเกาะเกาะสมุยผิดครับผมอะไรฮะภูเก็ตไปแล้วครับผมเกาะช้างผิดครับอะไรนะกุ๊กไก่เกาะเสม็ดผิดครับวิ่งมาจากไหนทางนู้นเกาะล้านวิ่งมาจากไหนยุงนี้ถ้าเขาได้รางวัลถ้าผมเห็นเอารางวัลไปขายต่อผมตีนะเกาะล้านเป็นคำตอบจังหวัดอะไรเกาะล้านจังหวัดอะไรเกาะล้านจังหวัดเกาะล้านเปล่าอะไรนะชลบุรีเกาะล้านชลบุรีคำตอบที่ถูกต้องรับไปเลยครับวิ่งมาแต่ไกลยินดีด้วยนะฮะจะขึ้นเวทีเหรออ๋อไม่ขึ้นแหมถ้าขึ้นคือมีหลักฐานเลยนะเจ้านายมองอยู่เอาภาพถัดไปเลยฮะเปิดมาเลยครับ456สะพานสวยมากเอางี้เงื่อนไขง่ายๆให้ทายว่าเมื่อเช้าผมกินอะไรมาใครตอบถูกเนี่ยเดี๋ยวผมให้ตอบเมื่อเช้าผมกินอะไรมาข้าวมันไก่ผิดแฮมผิดไข่ผิดกะเพราผิดยังไม่ได้กินถูกต้องครับผมมาเป็นอะไรฮะจังหวัดอะไรกาญจนบุรีเป็นคำตอบที่ถูกต้องมารับรางวัลนะครับผมมาเอ้าของกรุงเทพนั่นเองโถเอางี้เหรอเมื่อกี้ของกรุงเทพนะเขาตอบเขาไม่เอามานี่เลยมานี่เลยกติกาให้พี่เลือกทั้ง1คนถ้าเขาตอบถูกพี่แจกรางวัลไปเลยเอากติกาอะไรครับแบงค์ร้อยมีเลข9กับ6ครับหยิบแบงค์ร้อยขึ้นมามีเลข9กับ6คนแรกครับมาเลยมีไหมโอ้คนนี้เลยชูก่อนครับมี9กับ6เอาแค่นี้เลยใช่ไหมเนี่ยง่ายๆแค่นี้เลยครับป้ายไปไหนแล้วเร็วจังเลยเมื่อกี้ฮะสะพานสวยๆเลยจังหวัดอะไรครับสะพานมอญจังหวัดกาญจนบุรีเป็นคำตอบที่ถูกต้องต่อไปเป็นเอาป้ายอะไรดีครับเอางี้ช่วงนี้ผมร้อนตอนนี้กลางวันด้วยเปิดแผ่นป้ายละ10 บาทเอาโอนมาจ่ายมาแผ่นป้ายละ10 บาทล้อเล่นนะเอาเปิด1379สวยบอกเลยว่าไปช่วงแบบว่าหมอกช่วงฝนช่วงหมอกช่วงเย็นช่วงนี้แหละเชียงรายผิดครับอะไรนะเขาก็ไม่งอผิดครับผมน่านผิดครับเชียงใหม่ผิดจ้าภูทับเบิกอันนี้เดาหรือว่ามั่นใจแล้วเมื่อวานลาออกแล้ววันนี้มาทำไมล้อเล่นครับผมภูทับเบิกเพชรบูรณ์ถูกต้องครับผมป้ายถัดไปเอาหมายเลขอะไรหมายเลข5เปิดมาเลยทัวร์จีนอะไรนี่เหมือนในNetflix มากวันพีชยืนไม่ใช่นะอะไรยืนเสร็จขอหมุนด้วยหมุน3 รอบเร็วเดี๋ยวให้ตอบหมุนอะไรนะออกจากบูธไม่ได้หรอเจ้านายไม่ให้ออกใช่ไหมถ่ายรูปราคาแล้วด้วยประจวบนะประจวบเป็นคำตอบที่ถูกดีไหมแบ่งกันนะรางวัลใหญ่มากเลยพูดเล่นครับผมถูกต้องครับประจวบนะครับอุทยานราชภัฏประจวบคีรีขันธ์นั่นเองนะครับผมนี่สวยงามมากๆนะครับผมป้ายถัดไปเลยดีกว่าครับเอาหมายเลขอะไรหมายเลข10ไหนนี่เหรอหมายเลขอะไร8เปิด8มาครับยินดีต้อนรับเห็นไหมยินดีต้อนรับ
แล้วก็มีทางเข้าทางออกใครจะไปรู้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันอุ้ยมาครับอุดรเฮ้ยอุดรสถานที่ท่องเที่ยวอะไรครับอันนี้อะไรครับอะไรฮะคำอะไรนะฮะอะไรนะอุดรธานีพี่เป็นคนที่ไหนครับคนกรุงเทพแล้วรู้ได้ไงว่าที่นี่คืออุดรครับเคยไปเนาะถ้าไม่รู้จะตอบได้ไงนะอุดรธานีเป็นคำตอบที่ถูกต้องคำชะโนดนั่นเองนะครับเป็นทางเข้านั่นเองที่มีโดนว่าไหมฮะไม่โดนนะฮะหันมาเลยครับถ่ายรูปไว้นะฮะมาร่วมกิจกรรมไม่ทำงานนะครับผมรอเล่นนะครับผมเอาภาพถัดไปภาพที่เท่าไหร่แล้ว10นะเอาหมายเลข5จัดไปท่านนี้เลยคนแรกอะไรนะใช่เปล่าเยาวราชเปล่าไหนเยาวราชกรุงเทพมหานครเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับผมแล้วก็เป็นสถานที่ที่อาหารอร่อยนะครับผมก็ใครเลิกงานวันนี้เนาะหิวก็ไปได้นะครับหรือใครไม่เลิกงานก็ช่วยกันเก็บบูธนะครับผมเอาภาพสุดท้ายฮะก่อนที่จะไปเกมถัดไปนะฮะเปิดหมายเลข789ครับมีนางเงือกมีนางเงือกหรือเปล่าอะไรนะทำไมคิดว่าเป็นระยองเห็นขาอันนี้ขาใครครับขาอะไรอันนี้หางหางนางเงือกเป็นผีเสื้อสมุทรนะเป็นผีเสื้อสมุทรนะระยองเกาะเสม็ดเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับผมมารับรางวัลเลยอันนี้เอาไปขายหรือเอาไปกอดครับกอดครับผมเกมถัดไปครับเป็นปริศนาคำใบ้นะครับเป็นหมวดของกินง่ายๆเลยนะครับใบ้จากหมายเลขที่เรียงผมจะมี1 2 3 4 5คำแรกจะยากหน่อยไปจนถึง5จะง่ายแล้วคำใบ้มาเลยเห็นไหมฮะนี่1 2 3 4 5ผมจะเปิดหมายเลข1ก่อนแล้วใครตอบได้ให้ชูมือขึ้นผมจะไปไวๆเลยเพราะว่าของแจกเยอะมากเมื่อวานผมกินเวลาไปเยอะมากนะวันนี้แจกเลยครับผมเปิดหมายเลข1ครับสีเหลืองเยลโล่แห้งมีดอีโต้แห้งอะไรเล่นคนเดียวเลยไม่มีใครเล่นด้วยสีเหลืองครับหมวดของกินมะม่วงผิดกล้วยผิดอะไรฮะฟักทองผิดครับผมสับปะรดถูกต้องครับผมถ่ายรูปครับเป็นที่ระทึกด้วยนี่เลยสับปะรดฮะเอาเป็นมันต้องเรียง1ไหม1 2ครับเปิดมาเลย1 2สีขาวมาจากสัตว์นมวัวถูกต้องอันนี้เขามีคำตอบอยู่ในหัวหรือเปล่าเนี่ยหรือเขาเคยเล่นมานานแล้วทีมงานไม่อัปเดตคำตอบหรือเปล่าเดี๋ยวต้องแก้ไขนะแก้ไขแล้วนะเอาภาพถัดไปครับผมเปิดมาเลย1 2 3สีแดงรสหวานสีขาวงงเดี๋ยวสีแดงเดี๋ยวสีขาวอะไรกันแน่สีแดงรสหวานสีขาวสีแดงเป็นภาพลักษณ์ที่เห็นอยู่ข้างนอกแกะเสร็จแล้วชิมข้างในว้าวสีขาวท่านนี้ก่อนแก้วมังกรผิดครับผมส้มโมแตงโมข้างในสีขาวแตงโมไหนทำอะไรเนี่ยผิดนะเงาะเป็นคำตอบที่ถูกต้องเดี๋ยวนะไม่ทำแล้วงานถ่ายรูปไว้ถ่ายเจ้าไว้แจ้งนะเจ้านายพักกลางวันอยู่ใช่ไหมยินดีด้วยเรายังมีอีกหลายรางวัลนะถัดไปมาเลย1 2 3 4เปิดมา
คนน้ำแซ่บๆ2540ขาตะไคร้อันนี้ก่อนเลยต้มยำกุ้งวิกฤตเหรอครับวิกฤตตอนนี้ของพี่เหรอครับอ๋อไม่ใช่ฮะอ๋อหมายถึงอาหารต้มยำกุ้งเป็นคำตอบที่ถูกต้องอ๋อเกือบไปเป็นทีมงานแทนแล้วนะครับถัดมาเลยครับมาเปิดมาเลย5แผ่น1 2 3 4 5แป้งจีนทอดอยู่เป็นคู่น้ำเต้าหู้ปลาท่องโกเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับผมเห็นไหมเราแจกง่ายๆแบบนี้แล้วแต่นะฮะยินดีด้วยถัดไปครับถัดไปเปิด1ครับแค่นั้นใส่ไข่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 อะไรนะฮะโรตีใส่ไข่ไม่ใช่ครับใส่ไข่ใส่ไข่บัวลอยผิดครับผมใส่ไข่ใส่ไข่เปิดหมายเลข2ดีกว่าใส่หมูกรอบอีกเอ้าใส่ไข่ไม่พอใส่หมูกรอบกะเพรมันต้องเพิ่มไข่ผิดฮะใส่ไข่แล้วก็ใส่หมูกรอบเอาง่ายๆครับเป็นเปิดหมายเลข3เปิดหมายเลข3เลือดหมูใส่เลือดหมูแล้วใส่ไข่หมูกรอบต้มเลือดหมูผิดครับก๋วยจั๊บเป็นคำตอบที่ถูกต้องมารับอีกสักเกมแล้วกันอีก2 ข้อนะมาเปิดไปเลย1 2 3ของหวานกะทิไทยรอดช่องท่านไหนตอบท่านไหนตอบถูกต้องครับผมข้อสุดท้ายเอาแบบแข็งๆเลยแข็งเลยข้อสุดท้ายแข็งหมายถึงอะไรแข็งอะเอาของรางวัลไปเก็บเหลือไปขายแล้วครับเอาไปเก็บนะข้อ8เปิดมาหมายเลขแรกครับเปรี้ยวหวานเอาแค่นี้เลยผมไม่เปิดแล้วเดี๋ยวผมนั่งรอใครตอบได้ก็ต่อไปนะฮะผมนั่งรอเล่นเปรี้ยวหวานของกินโอ้ยเปรี้ยวเลยเหรอสตรอเบอรี่ขนุนอะไรฮะมะม่วงมะม่วงน้ำปลาหวานเอาจัดเลยนะเอาครบเลยเนาะเราเอาน้ำจิ้มด้วยเวมาหิวแหละนะก็อย่างอะไรอะต้มตำจริงๆแล้วในนี้มีคนตอบถูกไปแล้วครับเปิดแผ่นป้ายครับ2สีแดงเปิดแผ่นป้ายครับ3กินเม็ดได้เปิดแผ่นป้ายต่อไปครับ4ผลไม้เมืองหนาวและเปิดครับผมขอบคุณด้วยครับสำหรับบริษัทกรุงเทพประกันภัยจำกัดมหาชนนะครับแล้วก็สำหรับเวทีกลางตรงนี้ครับในช่วงเวลานี้นะฮะต้องขออนุญาตต้อนรับทุกท่านครับที่เข้าสู่บรรยากาศงานของเราในวันนี้กับ Thailand InsurTech Fair 2023 นะครับงานดีๆแบบนี้ที่รวบรวมนำกรมธรรม์แล้วก็ผลิตภัณฑ์นะฮะที่เรียกได้ว่าอยู่ในInsurance Industry นะครับมาให้กับทุกท่านได้สัมผัสแล้วก็เลือกซื้อครับในราคาที่ดีที่สุดพร้อมกับส่วนลดสูงสุดมากถึง 30% นะครับช่วงเวลานี้ครับผมจะพาทุกท่านมาเจาะลึกในเรื่องของรายละเอียดนะครับเป็น VTR Media Partner ของเรานะครับนั่นก็คือ AIP นั่นเองวันนี้เขามีอะไรมาฝากพวกเรากันเดี๋ยวเชิญรับชมได้เลยครับ The Asia InsurTech podcast was birthed in Thailand, and we'd love to thank the entire Thai insurance and InsurTech community
for being so supportive of us. Teresa, do you remember how we started and where we started and when we started the Asia InsurTech podcast? Oh, that's quite a while ago. I think we first met in March 2019, where we Something like came that. up with the idea. Even though I think the initial idea was that I come onto the podcast and then I said like, hey, why don't we create a different show? Because you were running the Asia Tech Tech podcast. Yeah. Yes. And I remember you said that to me, and I remember thinking, okay, I'll do that. I have no idea what this is going to mean or what it's going to turn into. But do you also remember the time frame that you gave us? Oh yeah, I think we said we launched in 1st of May, and that was like mid-March. So I just remember this that's part what of the it's conversation. like working with a German. Yes, and I love it. Every part of working with a German, I love. If I remember correctly, you said to me, what does it take to launch? And then actually you just answered your question for me. You said, look, I'm not launching with less than 5 episodes, and we're launching on May 1st. And I remember just saying yes, but walking out of that room thinking, can we really do this? But the one thing that I love about working with you, I mean, there's so many of them, right? But one of them is just like this discipline to get stuff done. And that's helped, right, as the show has grown as well. At the beginning we didn't really have that many listeners, and now we have listeners in over 170 countries. And I think that kind of growth in just the 4 years that we've been doing this has been kind of amazing. Do you want to talk at all about what's growing around the Asia InsurTech podcast as well, particularly now that you're based in New York? Yeah, sure. So, we have, with the Asia InsurTech podcast, produced close to 300 episodes by now, I think, and actually are one of the largest podcasts, not only in Asia, but globally. And I think that's amazing, right? Like something that started here in Thailand, in Bangkok in 2019 has now grown into, a global InsurTech podcast. And in order to preserve the Asia InsurTech podcast, the brand and the focus on the Asian market, which I still think it's really important. And, it is a platform to tell Asia success stories to a global audience. But we have now also started with the new show called InsurTech Amplified โชว์ใหม่แล้วนะครับแล้วก็มี InsurTech Amplify ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็เริ่มที่นิวยอร์กแล้วก็กำลังดูตลาด InsurTech ในระดับโลกแล้วก็นวัตกรรมทางด้านประกันภัยนะครับก็เป็นรายการใหม่แล้วก็ยิ่งทำยิ่งสนุกเลยค่ะครับพูดถูกเลยนะครับคือผมก็รู้สึกเหมือนกันเลยนะว่าผมรู้สึกว่าผมก็มาไกลมากแล้วก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับอุตสาหกรรมประกันภัยมามากเลยนะครับซึ่งตัวหนึ่งที่ผมว่าเปลี่ยนมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะเป็นผลกระทบจากการที่ได้มาทำการวิจัยแบบนี้ที่ผมเห็นเนี่ยตอนที่ผมเริ่มบันทึกเทปตอนแรกเนี่ยหลายๆคนเขามาบอกเราว่าประกันเนี่ยมันฟังดูแล้วน่าเบื่อจะตายหัวข้อก็ไม่น่าฟังแต่ตอนนี้แหละครับกลายเป็นทุกคนเนี่ยแทบจะทั้งโลกเลยเขาบอกว่าอยากจะรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้อยากจะเข้ามามีส่วนร่วมทุกๆThe insurers now work with the insurtechs. Nobody talks about disruption. They just talk about enablement. How has it changed in your mind from when we first started? Yeah, it has definitely changed quite a lot, right? So in 2019, when we started with the Asia InsurTech podcast, there was this like fear in the industry that the insurtechs are coming in and that there's a major disruption. I don't think we have seen that. But what we have definitely seen is a lot of inspiration and a lot of, changes for the better of the whole industry, not only the insurtechs, but insurance incumbents realizing they can work with these new players. They can, deploy technology in completely new ways. And I think the industry as a whole has gotten better before it, right? So I think so too. Look, I find it really exciting. I love having these conversations with people. I feel like I get this extra benefit of being able to meet the incumbent insurers, being able to meet the founders of the insurtech companies, being able to meet the venture capitalists that invest in these companies. I don't know. From my position, I feel like it's super, super lucky. And look, you're going to be at InsurTech Connect in Las Vegas. Just the stuff we get to do, I think, is amazing. And it's all an outgrowth of that conversation that we had for starting the InsurTech podcast. Sometimes I find it just truly amazing. Yeah. Yeah, no, absolutely. And also if we look at how the companies we had on the show have
also like grown and developed over time, right? You mentioned the first 5 episodes, and one of these 5 episodes was with Thanasak from Fair D. So he has founded Fair D in Thailand, and later it was acquired by Koala, was based in Indonesia. So I think it's great to see these evolvements and how actually a lot of Thai insurtechs have been acquired, have joined international teams. The other example is Frank, started by Hapram Dua, right, which has been acquired by Boltec. And it's great to see these developments, how all these companies have evolved and how the industry has evolved over the past 4 years. I could not agree with you more. And in a way, I sort of feel like we've been a part of it. And I feel like we've grown as well. Do you remember when we did the recording at that hotel? Was it on Skumbit Road? And we had one small microphone that we passed around the table. Do you remember that? Yes. And we actually turned that into like a proper episode. And now look at you, a fancy MV7 in front of you. We sound great. It's just, I feel like we've grown along with all the stuff that we've been doing. And I feel like that's super cool. Yeah. One last thing. Where do we go from here? Well, I mean, we do continue with the Asia InsurTech podcast, as mentioned. Sure. I, still strong believer we should have a dedicated platform for all the amazing things that are happening in Asia. We are also running, as mentioned, the InsurTech Amplified podcast, and we are also working with a lot of different insurers, conference organizers, and helping them with their like media and content strategy. Right. Exciting times ahead. Absolutely. All right, so that would be a little highlight that we brought to you. Thank you once again to Michael Witt and also Teresa Blissing as well. So we have brought to you some highlights from the Asia InsurTech podcast. If you would love to get further information or would love to get a deep detail, feel free to go through the channels of podcast Asia InsurTech podcast. So as we can, try to emphasize to you and make you much more aware about the insurance. And yes, of course, as we can see, since 2019, our world have facing with the pandemic of the COVID-19. And yes, of course, I'm sure that there might be some more disease to come. So for now, it's time to aware about the insurance. And yes, of course, in our event today, I would love to express my very warm welcome to all of you to the Thailand InsurTech Fair 2023. Right here, we have provide you not just only for life insurance, but we have provided you with all category of insurance as well. So feel free to come around, get the best offering for yourself, and we have provided you with a maximum discount up to 30%. So I hope you do enjoy so far. We have come to a very last day already. We're here together in Hall 7 Impact Mueang Thong Thani. But if you cannot come by yourself, please, is feel free. You can go and have a look in the website as well, worldwideweb.tif2023.com. And for those who have make any transaction or the payment through the website, you will get a chance to win the lucky draw as well. The biggest prize we're going to be the electronic vehicle, which is the BYD Atto 3. And for also we have some more of the lucky draw to give away to all of you. Maximum worth about 1.4 million Thai baht. And I hope you do enjoy with all the things that we brought here up here on the stage as well. So thank you to the sponsor. Thank you to the organizer as well, Office of the Insurance Commission, OIC, together with the Center of InsurTech Thailand, CIT, who brought such an amazing and magnificent venue right here. สวัสดีนะครับแน่นอนนะครับว่าสำหรับท่านที่เพิ่งเดินเข้ามา
And for those of you who have just joined us, we are now right at Hall 7 at Thailand InsurTech Fair 2023. And we are now have arrived at the last day. And within just 30 minutes at 1 p.m., that's the time where you can enjoy the best flash sales experience. And we will double your bonus and privileges for every spending and transaction. For every 500 baht, you will get one coupon to join our lucky draw today. But for the flash sales, from 1 to 2 p.m., you get double the tickets to join the lucky draw, and there will be more interesting contents to share with you. And right at 7 p.m., we will have the final lucky draw, and we will find out who will go home with some special prizes that we have prepared on the back of the stage. And the biggest prize for today's event is BYD Auto 3 electric vehicles, and it's waiting for you. We hope that it is one of you who is walking with us today. And please enjoy up to 30% discounts from all of our organizers. And this is our final day for the Thailand InsurTech. And don't forget that at 1 p.m., we will have a lot more activities coming up. Please stay tuned. We have a lot more fun waiting for you in this afternoon. So stay tuned, and we'll be back again at 1 p.m. For now, please enjoy shopping, and let's have a look at our partners' booth, and let's have some fun, and we'll meet you again at 1 p.m. Thank you.
IPT และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะที่กำลังอยู่ในงาน Thailand InsurTech Fair ประจำปี 2023 ค่ะและยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่เกมการแข่งขัน OIC Defender ค่ะในรอบชิงชนะเลิศพวกเราสองคนค่ะรับหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการและผู้บรรยายเกมการแข่งขันในวันนี้เฟื่องสุธีราศิริรัตน์พิริยะค่ะครับผมครับแล้วผมเฟรมปฏิภาณคงอ่อนนะครับซึ่งเดี๋ยวอีกสักครู่ครับคุณผู้ชมทุกท่านที่นั่งอยู่ตรงนี้ครับน้องเฟื่องครับจะได้รับชมการแข่งขันสนุกๆของเราครับซึ่งจะได้พบกับประสบการณ์การแข่งขันสุดตื่นเต้นครับที่จะสอดแทรกเอาความรู้นะครับแล้วก็ประโยชน์ต่างๆด้านการประกันภัยครับผ่านตัวเกมที่มีชื่อว่า OIC Defender ของเรานั่นเองนะครับใช่ค่ะและก่อนที่เราจะเริ่มการแข่งขันนี้นะคะขอเรียนเชิญค่ะคุณมยุรินทร์สุทธิรัตนพันธ์ผู้ช่วยเลขาธิการสายกลยุทธ์องค์กรสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยขึ้นมาถ่ายภาพเก็บความทรงจำกันก่อนค่ะใช่ครับกราบเรียนเชิญครับครับลำดับถัดไปนะครับเดี๋ยวผมขอเรียนเชิญนักแข่งของเรานะครับอีก5ท่านนะครับขึ้นบนเวทีเพื่อถ่ายรูปร่วมกันครับกับท่านประธานของเราเชิญเลยครับนี่ครับแต่พี่สตาฟรับขึ้นมาเลยนะฮะใช่ค่ะโอเคจัดยังไงดีครับช่างภาพโอเคครับขอเวลาให้ทีมงานของเราจัดสเตจกันสักครู่ฮะโอเคมา MC ลงมาข้างล่างกันดีกว่าครับน้องเฟื่องฮะโอเคครับมองตากล้องตรงกลางเลยนะครับโอเคครับวิดีโอนะครับโอเคภาพนิ่งเรียบร้อยไหมครับอีกตัวนึงครับตรงกลางโอเคครับวิดีโอครับนี่ฮะโบกไม้โบกมือกันได้ครับโอเคโอเคครับโบกมือกันนิดนึงครับนี่สวยงามได้ไหมครับวิดีโอโอเคครับโอเคค่ะและในลำดับถัดไปค่ะขอเชิญทีม CIV ขึ้นไปถ่ายรูปด้วย CIT ครับผมครับขึ้นบนสเตจด้วยนะครับเพื่อที่จะถ่ายภาพร่วมกันครับได้ไหมครับโอเคครับถ้าเรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณท่านประธานของเรานะครับรวมถึงนักแข่งด้วยนะครับเดี๋ยวให้ไปพักผ่อนก่อนนะครับมาครับน้องเฟืองฮะหน้าที่ของเรา2คนแล้วครับฉากนี้มาและการแข่งขันครั้งนี้นะคะมีเก้าอี้ให้ด้วยขอบคุณมากครับเอาละครับเอาละค่ะแล้วเขาบอกเลยว่าเกมการแข่งขันในวันนี้ผู้เข้าแข่งขันแต่ละท่านเนี่ยเรียกได้ว่าไม่ธรรมดาเลยนะคะเพราะว่าเราเนี่ยคัดเลือกมาจากคณะกรรมการของคปภ.เลยค่ะซึ่งเราเนี่ยหาผู้เล่นเกม OIC Defender ที่เข้ามาสมัครร่วมกิจกรรม CU Dare ที่จัดขึ้นที่หน้าแฟนเพจ CIT นั่นเองค่ะใช่แล้วครับได้แล้วบอกได้เลยว่าผู้เข้าแข่งขันแต่ละคนน่าจะมีประสบการณ์ในการเล่นเกมนี้มาอย่างพอสมควรเลยค่ะ
ครับผมครับแล้วสำหรับท่านใดที่เดินอยู่ตอนนี้เขาทำอะไรกันนะฮะต้องบอกว่าเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนี่จะมีการแข่งขันนะครับสุดตื่นเต้นเกี่ยวกับประกันภัยซึ่งตอนแรกเนี่ยต้องบอกก่อนต้องเล่านิดนึงก่อนว่าเรา2คนเป็นนักพากย์เกม e-sport นะครับใช่ค่ะคือเราค่อนข้างงงว่าประกันภัยเขาจะแข่งกันยังไงนะครับแต่พอลองได้เล่นได้ลองอ่านบีฟได้อะไรเราต้องบอกว่าสนุกมากจริงๆครับผมกับตัวเกมของเราแล้วก็ปีนี้ครับต้องบอกว่าผมมีโอกาสมาเป็นปีที่2แล้วซึ่งตัวเกมเนี่ยก่อนหน้านี้เป็นอีกเกมหนึ่งนะมีการพัฒนามาอีกเกมหนึ่งให้เข้าถึงได้ง่ายมากขึ้นแล้วก็มีมิติการเล่นที่สนุกมากขึ้นตัวน้องเฟื่องเนี่ยได้ลองเล่นเกมแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับตัวเกมมีความน่ารักของแต่ละคาแรคเตอร์ฮีโร่เลยนะคะครับผมและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยตัวเกมถึงแม้จะดูเหมือนน่ารักง่ายๆแต่พอเล่นจริงแล้วไม่ง่ายนะคะครับภาษาเกมเขาเรียกหัวร้อนเกมเมอร์ครับ ถ้าท่านใดได้เล่นเกมจะเข้าใจว่าคำนี้คืออะไรนะครับเล่นแรกๆก็สนุกดีนะครับเล่นหลังๆจะปาโทรศัพท์เอาใช่แล้วเพราะโดยเฉพาะยิ่งเฟสหลังๆนี่โอ้โหยกขโยงกันมาทั้งหมู่บ้านเลยค่ะซอมบี้ไหลเข้ามานี่ต้องใช้ในการวางแผนและการจัดการที่ดีเลยนะคะเพราะว่าแต่ละตัวเนี่ยเราต้องมีการบริหารจัดการเพื่อให้เข้ากับตัวเกมมากยิ่งขึ้นค่ะใช่ครับซึ่งเดี๋ยวผมขออนุญาตพูดถึงคาแรคเตอร์ของตัวละครในเกมกันสักนิดนะครับว่าทางผู้พัฒนาของเรานะครับสอดแทรกเอาอะไรไว้ในนั้นบ้างนะเริ่มจากตัวละครตัวแรกที่เหมือนกับแบบทุกคนเข้าไปเนี่ยจะได้เป็นผมขอใช้คำว่าฮีโร่แล้วกันตัวนี้นะครับมาเลยชื่อน้องสมหมวกนะครับซึ่งน้องตัวนี้นะครับจะมีความสามารถนะครับเกี่ยวกับการประกันภัยด้านสุขภาพของน้องเฟื่องครับซึ่งก็จะมีสัญลักษณ์นะครับเป็นหมวกสวมหมวกผมไม่แน่ใจด้านหน้านี้มีไหมทีมงานนะครับมองไม่เห็นด้วยนะครับมีแค่คุณผู้ชมที่เห็นด้วยนะครับเอาเป็นว่าเป็นน้องสวมหมวกแล้วกันนะครับที่เกี่ยวกับการประกันภัยสุขภาพนะครับนี่แหละครับก็จะเป็นการสอดแทรกความรู้มีตัวอื่นอีกไหมครับมีอีกตัวเฟื่องชอบมากน้องคนนี้เขาชื่อว่าน้องกันภัยค่ะครับผมเขาจะเป็นตรงตัวมากเลยนะใช่น้องกันภัยเลยเป็นตัวแบบว่าน่ารักจุ๊บปุ๊กถือโล่มาอันนึงแต่น้องคนนี้เขาไม่สามารถโจมตีได้นะเขากันภัยร้ายให้เราได้ค่ะใช่ครับขอบคุณทีมงานนะครับที่ตั้งชื่อว่าน้องกันภัยนะครับถ้าตั้งชื่อว่ากันเชียงก็หงายหลังเข้าฟังไปเลยอ๋ออุ้ยเขามีซาวด์เอฟเฟกต์ให้เราด้วยพี่เฟมจริงๆพี่นัดไปแล้วพี่จะเล่นมุกนี้เขาหาไว้เปล่าครับต้องขอบคุณทีมงานครับโอ้ใส่ให้ด้วยอันนี้เกินคาดก็ผมมีอีก1ตัวฮะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดหน้ากระดาษนิดนึงนะครับอีก1ตัวชอบน้องคนนี้มากเลยนะครับกะปิ แต่ว่า reference เนี่ยเขาบอกว่าตัวละครตัวนี้เป็นสกังแต่ว่าพอจะเป็นสกังแล้วอาจจะไม่ได้ลายเซ็นความเป็นไทยนะครับเกมของเราพัฒนาโดยผู้พัฒนาคนไทยเนาะก็เลยให้น้องเนี่ยชื่อกะปิมีคำอธิบายด้วยบอกว่าพลังอันเหม็นชึ่งไม่ได้เหม็นธรรมดานะครับทีมงานเหม็นชึ่งด้วยนะครับมีพลังทำลายล้างสูงนะครับแต่ไม่ได้เป็นที่รักของใครต่อใครชอบมากเลยอ่ะดูเศร้านะน่าสงสารจริงๆครับผมคุณสมบัติของน้องนะครับก็จะเป็นคุณสมบัติการประกันภัยอุบัติเหตุครับน้องเฟื่องครับผมนี่ก็เป็นอีก1ตัวละครนะที่แบบโหเลเวลสูงมากเลยนะครับในนี้เขียนว่า28ใช่เพราะว่าจากที่เฟื่องลองเล่นมาเนี่ยตัวขออภัย17น้องเฟื่อง17ครับจากที่เฟื่องลองเล่นตัวนี้มานะคะตัวนี้เขาชื่อว่าน้องกะปิดาเมจของเขานี่จะรุนแรงมากเวลาเขาปล่อยกลิ่นกะปิออกมานี่โอ้โหเรียกได้ว่าตายเรียบแต่ว่าใช้เวลาในการชาร์จนี่ค่อนข้างที่จะนานพอสมควรเลยค่ะถ้าผู้เล่นนี่เลือกที่จะวังแต่แรกๆโอ้โหใช้เวลาชาร์จโดนซอมบี้ก่อนเลยค่ะโอเคครับก็ง่ายๆเลยครับถ้าเป็นภาษาเกมก็คือ DPS จะต่ำนะครับก็คือ Damage per second ก็คือยิ่งเราใช้ระยะเวลานะครับในการโจมตีรุนแรงเท่าไหร่เรายิ่งต้องชาร์จเขาเรียกว่าต้องยอมแลกต้องยอมจ่ายนะครับเก็บกลิ่นไว้ก่อนเก็บกลิ่นแล้วค่อยปล่อยทีเดียวครับอีก1ตัวละครครับที่ผมชอบมากนะครับก็คือน้องมัมโบนะครับ reference ก็คือมาจากช้างที่พ่นน้ำนะครับความเป็นไทยเวลาช้างอาบน้ำอะไรแบบนั้นนะครับตัวโตไม่เบาจมูกยาวๆนั้นคืองวงมีหูมีตาเดี๋ยวนะครับทีมงานอันนี้คำอธิบายทำไมมันคุ้นๆนะผมไม่ได้คิดไปเองเนาะโอเคไม่ได้คิดไปเองใช่เลยครับพ่นน้ำขึ้นไปบนอากาศได้นะครับระวังเปียกแล้วปิดท้ายด้วยแป้นใช่ครับผมเพราะว่าช้างเขาร้องแป้นไงถ้าเสือนี่เขาจะร้องโฮกปี๊บโอ้โหปี๊บด้วยยากแล้วเพื่อนเราไม่ได้นัดกับพี่ก่อนด้วยนะครับฮีโร่ตัวนี้นะครับเป็นฮีโร่ด้านประกันภัยนะครับช่วยเหลือจาก
ภัยอันตรายต่างๆครับผมสามารถพ่นน้ำไปในอากาศได้นะครับแล้วสกิลการยิงเนี่ยนะครับก็จะยิงเป็นโปรเจกต์ไทนะครับเอายากแล้วภาษาเกมดาเมจเดียวใช่ ครับผมก็จะโดนทีละ1ตัวนะครับก็เป็นวีนาสะภัยนะครับคำอธิบายเขียนไว้ แล้วก็ส่วนหนึ่งเลยนะครับเมื่อกี้คือที่เราพูดมานะครับเป็นเกี่ยวกับฮีโร่ต่างๆที่มีอยู่ในเกมนะครับซึ่งแน่นอนว่าเรามีฮีโร่เราก็ต้องมีฝั่งตรงข้ามนั่นคือมอนสเตอร์นะครับมอนสเตอร์แต่ละตัวเนี่ยครับก็เปรียบเสมือนเขาเรียกอะไรการไม่คาดฝันแต่ละอย่างที่จะเข้ามาในชีวิตเรานะครับอะไรก็ตามที่เราไม่รู้เลยทุกวันนี้เราจะเสี่ยงดวงมากในการออกไปจากบ้านแต่ละทีนะครับโรคภัยไข้เจ็บอุบัติเหตุนะครับหรือบางทีออกจากบ้านไม่ได้มีอะไรหรอกครับแต่กลับบ้านใหม่ทีมีคอนเทนต์นะบ้านไฟไหม้ไปแล้วนะครับข้างบ้านอาจจะแบบจุดขยะเผาเราไม่ทราบอะไรอย่างเงี้ยนะครับดับเพลิงอาจจะมาทันบ้างไม่ทันบ้างนะครับนั่นแหละครับแล้วแต่บุญกรรมนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่เรามั่นใจได้เลยคือการทำประกันนั่นเองนะครับตัวเกมก็เลยสอดแทรกมาในเรื่องของมอนสเตอร์ครับที่จะเหมือนกับภัยพวกนี้แหละที่เราจะเจอกับอะไรก็ไม่รู้ครับน้องเฟืองใช่ค่ะแล้วเหล่ามอนสเตอร์พวกนี้นะคะถ้าพวกเราต้องจัดการกับพวกฮีโร่แล้วก็เพื่อซื้อมาให้ตรงกับเหล่ามอนสเตอร์ค่ะเพราะว่าตัวฮีโร่แต่ละตัวก็จะเหมือนประกันภัยแต่ละด้านนะคะก็ต้องให้ครอบคลุมและตรงจุดกับภัยด้านนั้นๆค่ะใช่ครับผมครับก็เรื่องของการบริหารจัดการนะครับค่อนข้างที่สำคัญตัวเกมของเรานะครับก็ถูกออกแบบมาได้เข้าใจค่อนข้างที่จะง่ายเนอะสำหรับประชาชนทั่วไปเพราะว่าเกมในลักษณะของอนุญาตใช้คำว่า defense lane อะไรแบบนี้ครับ defender lane อะไรต่างๆที่จะมีมอนสเตอร์ออกมาเป็นเวฟนะครับบุกเข้ามาโจมตีผ่านทางเดินที่ส่วนมากแล้วก็จะเป็นเนี่ยไม่ two way ก็นะครับแต่ลักษณะจะเป็น one way ครับคือมาจากทางเดียวนะครับแล้วก็สร้างตัวละครหรือว่าสร้างอะไรบางอย่างขึ้นมาเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้พวกเขาบุกรุกเข้าไปนะครับเพราะฉะนั้นการแข่งขันหรือว่าการเล่นเนี่ยครับจะทำให้คนเล่นเนี่ยเข้าใจได้ง่ายที่สุดเพราะว่าอย่างบางเกมเนี่ยครับขออนุญาตไม่พูดชื่อเกมแล้วกันนะครับสัตว์ประหลาดตีกันฮีโร่ตีกันอะไรก็ไม่รู้ไม่เข้าใจนะครับแต่ว่าของเราเนี่ยมันเข้าใจง่ายนะครับดังนั้นเราก็ต้องขอบคุณนะสำหรับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับในการพัฒนาเกมตรงนี้ขึ้นมาให้เข้าถึงประชาชนได้ง่ายนั่นเองครับใช่แล้วค่ะอยากรู้ว่ามีใครเคยเล่นเกมนี้บ้างแล้วไหมคะมีคนยกมือนั้นแปลว่าจะต้องตอบคำถามได้ ระหว่างนี้เรามีของรางวัลมาแจกด้วยนะครับซึ่งผมก็บอกว่าผมก็รู้ว่าผมอยากได้ทำไมผมถึงไม่ได้นะครับของรางวัลแรกทีมงานเราบอกว่าเป็นเสื้อนะครับตัวนี้เลยเหมือนกับที่เพลเยอร์แข่งเลยอ่ะใช่โอ้โหเสื้อดีอ่ะครับซึ่งระหว่างนี้นะครับขออนุญาตพลิกคำถามนะครับเอาละนะครับเดี๋ยวขอเวลาหาคำถามสักครู่นะฮะเอาละครับเจอแล้วเฟื่องพี่เจอก่อนพี่ชนะ โอเคคำถามครับคำถามแรกนะครับตั้งใจฟังคำถามให้ดีนะครับของรางวัลเป็นเสื้อเลยนะฮะในตัวเกมของเรานะครับ OIC Defender ย้ำนะครับจะมีการจัดแบ่งประกันภัยอยู่ทั้งหมดกี่ประเภทนะครับมีใครรู้คำตอบแล้วไหมครับยกมือแล้วนะฮะทีมงานผมขอไมค์ด้วยนะครับทางด้านนั้นครับผมครับฮัลโหลสี่ค่ะฮัลโหลสี่ค่ะอันไหนคือคำตอบครับสี่ข้างหลังเนาะ4ประเภทนะครับ4ประเภทเป็นยังไงครับน้องเฟื่องเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะโอ้โหขอเสียงปรบมือด้วยครับเดี๋ยวให้ทีมงานของเราเดินไปมอบรางวัลเลยไหมฮะหรือว่าจะถ่ายภาพตรงนี้ให้โอเคครับผมครับเดี๋ยวทีมงานจะไปมอบให้นะคะคำถามข้อที่2เลยครับน้องเฟื่องครับใช่ค่ะคำถามที่2ค่ะถามว่า OIC Defender ได้จัดแบ่งตามประเภทของประกันภัยเป็นอย่างไรคะอ้าวเมื่อกี้พี่เขาบอกใบแล้วนะเมื่อกี้พี่เขาบอกให้แล้วนะว่ามี4ประเภทนะครับมีใครรู้ไหมครับว่าแบ่งเป็นประเภทอะไรบ้าง1อะไร2อะไร3อะไร4อะไรยกมือขึ้นได้เลยนะครับหน้าที่ MC แล้วล่ะโอเคผมใบให้นะอันแรกประกันชีวิตนะครับประกันชีวิตแล้วยืนทำไมยืนห่างไงว่าใครยกมือไหมครับผม2ประกันสุขภาพนะครับ3ประกันอุบัติเหตุครับ
4ประกันอะไรครับยกมือครับพี่ผู้ชายด้านหลังครับประกันไซเบอร์ครับอุ๊ยยังไม่ถูกต้องนะฮะยังไม่ถูกต้องนะคะเอาแล้วคือที่พี่เขาบอกมามันคือถือว่าเป็นหมวดหมู่ย่อยเนาะหลักๆนะครับหลักๆนะครับอีกครั้งนะครับประกันชีวิตประกันสุขภาพประกันอุบัติเหตุประกันอะไรอีกหนึ่งประกันครับยกมือครับโอ้ประกันวินาศภัยค่ะวินาศภัยครับวินาศภัยเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับคือผู้ชมที่อยู่ข้างหน้าอาจจะไม่เห็นนะครับต้องแต่พี่เขายกมือเขาอยู่อย่างนี้ฮะเขายกอย่างนี้แล้วตอนเขาลุ้นนะครับถูกไหมโอ้น่ารักนะครับใช่ค่ะโอเคคนมางานเราแต่ละคนตอนนี้ค่ะเกมการแข่งขันของเราพร้อมแล้วพี่เฟรมพร้อมแล้วครับผมโอเคขอเสียงปรบมือด้วยครับเดี๋ยวให้พี่ๆทีมงานของเรานะครับเก็บเก้าอี้ไหมครับขอบคุณครับฝากด้วยนะครับอันนี้ขอบคุณครับโอเคครับผมฮะแล้วก็เพื่อที่จะให้ทุกท่านนะครับเข้าใจโอเคไม่มีโอเคครับผมครับเอาละครับแล้วเดี๋ยวตอนนี้นะครับเหมือนตัวเกมของเราจะพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเชิญนะครับผู้เข้าแข่งขันนะครับขึ้นเตรียมสแตนบายถูกต้องไหมฮะแล้วผมก็จะมารอภาคอยู่ที่ด้านล่างนะครับซึ่งการแข่งขันของเราครับน้องเฟื่องฮะจะแบ่งออกเป็น3สเตจด้วยกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าการแข่งขันของเรานะครับจะแข่งอย่างไรกันบ้างนะครับซึ่งตอนนี้นะครับเป็นส่วนของ first round ครับน้องเฟื่อง first round ของเรานะครับจะแข่งขันนะครับตัวเกม OIC Defender จำนวนทั้งหมด3ด่านด้วยกันนะครับผู้เข้าแข่งขันที่มีคะแนนมากสุด3อันดับแรกจะได้ผ่านเข้าสู่รอบถัดไปขออธิบายสั้นๆแบบนี้ก่อนในแต่ละรอบเนี่ยเดี๋ยวเราจะอธิบายเพิ่มนะครับว่าแข่งขันกันอย่างไรซึ่ง3ด่านนี้ไม่เหมือนกับ3ด่านที่เราได้เล่นผ่านตัวแพลตฟอร์มออนไลน์นะครับอันนี้ชาเลนจ์กว่าท้าทายกว่านะครับแล้วก็ยากกว่านะครับตอนแรกผมก็เล่นแล้วทีมงานก็บอกเนี่ยเดี๋ยวจะให้มา3ด่านนี้เดี๋ยวนักพากย์ไปลองเล่นดูโอ้ยง่ายมากเลยพี่อีซี่นักแข่งเขาต้องคะแนนเท่ากันแน่เลยพี่แบบคะแนนอย่างนี้เดี๋ยวมันเท่ากันนะครับเอาวันนี้ไปเล่นครับก็เลยลองเล่นเป็นไงครับน้องเฟื่องโอ้โหลองเล่นเองแล้วรู้สึกว่าไม่ง่ายเลยค่ะครับผมต้องใช้การวางแผนเยอะพอสมควรเลยนะคะค่ะครับโอเคลำดับถัดไปนะครับเดี๋ยวจะเชิญนักแข่งใช่ไหมครับขึ้นสู่เวทีครับขอเรียนเชิญครับขอเสียงปรบมือด้วยนะครับให้กับทั้ง5ท่านนะครับท่านแรกคุณกรกฎพนมแก้วหรือคุณก๊อฟนะครับคุณณรงค์ชัยยินดีโพสครับหรือว่าคุณออตโต้เกษณีคุณเกษณีน้อยซับครับหรือว่าชื่อเล่นคุณจูนครับคุณพานุพงษ์ทองอินค่ะคุณเบลนั่นเองค่ะและคนสุดท้ายค่ะคุณอดิศรดอนจันเขียวหรือคุณป่านนั่นเองค่ะครับผมอ๋อนี่ด้านบนนะฮะน้องเฟื่องเราจะเห็นรายชื่อนะครับคุณจูนคุณออตเตอร์คุณป่านคุณเบลแล้วก็คุณก๊อฟครับโอ้ตัวละครที่เห็นนะครับตอนนี้นะฮะมีหนึ่งตัวละครสมหมวกครับใช่ค่ะและอีก1ตัวนั่นก็คือน้องกันภัยนั่นเองค่ะซึ่งในด่านแรกเรานี้นะคะจะเป็นด่าน3เลนด้วยกันจะให้ผู้เข้าแข่งขันวางตัวฮีโร่เพื่อป้องกันเหล่ามอนสเตอร์ที่จะเข้ามาจู่โจมในบ้านค่ะครับหน้าจออินเทอร์เฟซตอนนี้นะครับคุณผู้ชมสังเกตได้เลยนะครับด้านซ้ายจะเป็นสกอร์นะอัปเดตอาจจะเรียลไทม์หรือเปล่านิดนึงอาจจะมีดีเลย์นะครับก็เดี๋ยวต้องมารอลุ้นกันนะครับ5ท่านจากตรงนี้นะครับจะได้ไปต่อกับเราแค่3ท่านเท่านั้นครับน้องเฟื่องครับเอาละครับแล้วอีก2ท่านจะต้องตกรอบไปนะครับเดี๋ยวผมรอทีมงานให้สัญญาณนะครับแล้วก็จะเริ่มเข้าสู่เกมการแข่งขันกันได้เลยครับถ้าทีมงานพร้อมแล้วครับน้องเฟื่องฮะรออะไรนะครับเริ่มเกมแรกกันได้เลยครับขอเสียงปรบมือด้วยครับไปแล้วเริ่มกันแล้วค่ะในเฟสแรกนี้อยู่กันที่ด่าน3เลนนะคะโดยทางฝั่งของผู้เล่นค่ะมีตัวฮีโร่อยู่2ตัวนั่นเองค่ะคือน้องสมหมวกแล้วก็น้องกันภัยนั่นเองเริ่มเฟสมาค่ะมอนสเตอร์อยู่ที่เลนกลางค่ะผู้เล่นทุกคนเลือกที่จะวางน้องสมหมวกไว้ที่เลนกลางกันทุกคนเลยนะคะอุ๊ยเหมือนมีคนแท็กติกครับมาอยู่ด้านหน้าเนี่ยเพื่อที่จะต้องการให้จัดการได้ไวกว่านะครับคุณออโต้ครับมาแล้วครับตอนนี้ที่บริเวณเลนกลางพยายามจะเคลียร์อยู่ตอนนี้การเงินทุกคนครับเป็น10 20 10 10ครับด้
ด้านขวาตรงนี้ค่ะในเลนที่3ซอมบี้เริ่มไหลเข้ามาแล้วค่ะคุณออโต้เลือกวางน้องกันภัยไปก่อนเลยนะแล้วตามมาด้วยน้องสมบัวค่ะมีแค่คุณออโต้นะคะที่เลือกวางน้องกันภัยไปก่อนเลยโอเคครับแล้วมาดูครับที่บริเวณจอคุณก๊อฟตอนนี้เนี่ยวางตัวละครครบ3นะครับคุณเบลเองก็เช่นกันครับคุณคอตโต้คุณป่านแล้วก็ทางด้านของคุณจูนฮะวางครบ3เลนครับตอนนี้การเงินใครเนี่ยดูรวยสุดยังไม่เห็นนะการเงินเฉลี่ยกันอยู่ครับตอนนี้ใช่แล้วค่ะเรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะสูสีกันมากๆเลยนะคะตอนนี้ค่ะเหรียญเหลืออยู่ที่5เหรียญนะคะคุณออโต้ส่วนที่เหลือค่ะเป็น10เหรียญแต่ยังไม่เลือกที่จะวางฮีโร่ตัวไหนนะคะเอาครับเวฟถัดมานะครับจะมาครึ่งทางแล้วครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับแล้วเหมือนคุณจูนครับเขาจะวางที่บริเวณด้านหน้ากันไว้เลยนะฮะโหแต่คุณเบลเขามีกลยุทธ์ของเขานะเขาเลือกที่จะไม่วางน้องกันภัยนะคะแล้วตัวน้องหมาที่เลนกลางไหลเข้ามาแล้วค่ะแล้วตัวนี้เป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะถึกมากด้วยเอาละครับเราวางทันครับจังหวะนี้คุณเบลครับที่บริเวณเลนกลางมิดเดิลเลนเหมือนจะมีปัญหาหรือเปล่าน้องหมาแล้วจังหวะนี้เคลียร์ไปได้ค่อนข้างที่จะดีครับแล้วซ้ายขวามาแล้วบริเวณด้านหน้าคุณป่าตอนนี้ครับ2ตัวมีตัวดีเฟนส์กันอยู่แบบนี้แต่ว่าเลนซ้ายเหมือนจะมีเวฟเอาแล้วจังหวะนี้โดนพังไปแล้วบริเวณตรงกลางครับคุณป่าเดี๋ยวมาดูครับเวฟนี้จะยังไงลักษณะตอนนี้นะคะเป็นที่คุณจูนแล้วก็คุณป่านค่ะคะแนนใกล้ๆสูสีกันเลยค่ะตามมาด้วยคุณก๊อฟติดด้วยนะคะทางด้านหน้าตรงนี้ค่ะในเลนน้องหมาเริ่มไหลเข้ามาแล้วน้องสมบวกล้มลงไปกันหลายคนเลยค่ะแต่จะใกล้เข้ามาในบ้านแล้วนัดรีบวางน้องสมบวกไปเลยค่ะคุณป่านบางคนก็เคลียร์ไปได้แบบเฉียดฉิวเลยค่ะคุณจูนมีปัญหาแล้วครับบริเวณมิดเลนจังหวะนี้เข้ามา2เวฟแต่ว่าสร้างไว้แค่3ตัวตอนนี้การค่อนข้างที่จะจนมากเลยนะมีแค่15เหรียญเท่านั้นเดี๋ยวดูว่าจะวางอะไรมาซ้อนได้ไหมครับจะมีปัญหาไหมแต่ดูตอนนี้เนี่ยคนที่รวยอู้ฟู่นะฮะยิ้มเลยครับคุณเบลครับเรียบร้อยฮะจบสกอร์ไปยังเหลืออีกนะครับ4จอตรงนี้ที่ต้องลุ้นกันต้องกดไปที่ด่านต่อไปนะคะถ้าเล่นเสร็จกดไปด่านที่2ต่อกันเลยค่ะโดยที่คุณเบลค่ะเริ่มเล่นด่านที่2กันก่อนเลยนะตามมาด้วยคุณออโต้แล้วก็คุณก๊อฟค่ะต้องเลือกที่หน้าแผนที่กันก่อนถึงจะไปด่านถัดไปได้นะคะครับผมฮะอย่างที่บอกนะครับทีมงานได้บีบไว้แล้วเนาะไปที่แผนที่กันก่อนนะครับใจเย็นๆนะฮะแล้วค่อยกดต่อไปครับเอาละครับจบกันไปแล้วก็ทางด้านของผู้เล่นเนี่ยกำลังจะไปในด่านถัดไปครับแล้วมอนสเตอร์ตรงนั้นครับมีฟุตบอลอยู่บนหัวด้วยนั่นคืออะไรฮะน้องเฟื่องโอ้โหฟุตบอลอยู่บนหัวเป็นฮีโร่เป็นมอนสเตอร์ค่ะที่ได้รับกดต่อได้เลยนะครับพี่คนไหนเล่นเสร็จแล้วไปต่อเลยนะฮะไม่ต้องรอนะครับแล้วคนที่นำโด่งมาตอนนี้เป็นคุณเบลค่ะที่ได้เริ่มเล่นก่อนนะคะวางน้องสมวกไปที่เลนที่2เลยและด่านที่2นี้ค่ะเป็นด่าน5เลนด้วยกันผู้เล่นจะต้องมีการวางและจัดการให้ดีเลยนะคะเพราะ5เลนนี่กับเงินแค่50ในตอนเริ่มต้นนะคะครับผมครับต้องอีโคกันก่อนนะครับช่วงเริ่มครับแล้วก็สังเกตให้ดีนะครับว่ามาจากเลนไหนความยากที่ผมบอกครับไม่เหมือนกับที่เราเล่นกันครับน้องเฟื่องอะไรก็ไม่รู้มายังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับความยากเพิ่มขึ้นจากที่ตัวปกติเลยนะคะแล้วตอนนี้ค่ะสกอร์บอร์ดโอ้โหคุณจูนสกอร์อยู่ที่ 1,379 คือมันเป็นอันดับ1เลยค่ะถึงแม้จะจบเกมช้าครับผมครับนั่นแหละครับเกมก็ต้องแข่งขันไปเรื่อยๆนะครับสงครามยังไม่จบนะครับก็อย่าเพิ่งนับศพทหารนะใช่ค่ะอะไรก็เกิดขึ้นได้ค่ะเพราะเกมนี้เป็นเกมแห่งการวางแผนนะคะอาจจะมีเหล่าซอมบี้ที่ยกขโยงมาและรับตัวไม่ทันเลยก็ได้ค่ะแต่ด้านหน้าตรงนี้ค่ะโอ้โหคุณก๊อฟค่ะเลือกวางน้องสมบวกไว้ที่2เลนขวานะคะน่าจะเพิ่งเริ่มต้นมาเองค่ะแต่ส่วนคุณเบลตอนนี้ค่ะอยู่กันที่4น้องสมบวกกันเลยเริ่มยิงไปที่เหล่าซอมบี้มาแล้วค่ะในส่วนเฟสแรกนี้จะยังไม่ค่อยอันตรายเท่าไหร่แล้วเรามารอดูในเฟสถัดไปกันค่ะว่าจะมีความตื่นเต้นและน่ากลัวขนาดไหนโอเคครับตอนนี้ครับยังคงเข้มข้นอยู่แต่ว่าคุณนอตโต้เนี่ยเลือกที่จะวางโพซิชันแบบนั้นนะครับแต่ดูครับน้องเฟื่องคุณนอตโต้ของเราปิดเลนขวาครับแล้วก็พยายามที่จะเคลียร์มอนสเตอร์ที่มาจากเลนขวาสุดนะครับตอนนี้การเงินแต่ละคนเนี่ยค่อนข้างจะสูสีกันนะครับมีการเงินของคุณนอตโต้ที่น่าเป็นห่วงนิดนึงแต่ว่าดูครับตัวละครที่เขาสร้างฮีโร่ขึ้นมาครับส่งผลได้เลยกับการเงินของเขาครับใช่ค่ะโอ้ตามแบบที่ภาพคุณพี่ออโต้โอ้โหมีการวางแผนที่ใช้น้องกันภัยอยู่เพียงคนเดียวเลยนะคะส่วนคนอื่นนี่น่าจะใช้เป็นแผนแบบรีบเร่งรีบจบค่ะเพราะว่าเลือกใช้ดาเมจจากน้องสมบวกรีบเคลียร์ในส่วนของมอนสเตอร์ให้ไวที่สุดค่ะโอ้โหต้องชื่นชมนะคุณออโต้เนี่ยครับเขาเรียกได้ว่าซัพพลายเขาใช้คุ้มมากครับใช่ค่ะการเงินศูนย์แบบนี้นี่คือถือว่าใช้เงินละเอียดครับใช่น่าจะผ่านการวางแผนมาเป็นอย่างดีแล้วค่ะและด้านขวา
ามที่คุณเบลต่อด้วยเติมน้องสมบวกไปที่เลนขวามีถึง3ตัวเลยนะที่อยู่เลนขวาสุดค่ะโอ้โหแล้วดูครับหลายๆคนนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณก๊อฟคุณเบลเองนะครับคุณป่าแล้วก็คุณจูนเนี่ยจะเน้นไปที่ DPS นะก็เรียกได้ว่าสร้างตัวละครมาเพื่อที่จะโจมตีกันอย่างเดียวเลยครับแล้วตอนนี้ตัวละครที่น่าเป็นห่วงเป็นปัญหามาเลยครับน้องหมาแง่มๆคุณจูนที่เลนขวาตอนนี้น่าจะเคลียร์ได้ครับ2ตัวครับสมมติใช่ค่ะโอ้แล้วคุณออโต้คะเลือกวางน้องปูปูที่เลนขวาสุดเลยน่าจะเอาไว้กันเหนียวแล้วค่ะเวลาน้องหมามาโจนปุ๊บเนี่ยในส่วนของน้องปูปูเขาจะระเบิดออกและทำดาเมจล้มลงทีเดียวเลยค่ะเรียบร้อยครับเคลียร์ไม่ได้คุณออโต้ตอนนี้เนี่ยสกอร์นะครับยังไม่ได้มีการนับเดตนะสกอร์บอร์ดที่ดูอยู่ตรงนี้นะครับยังเป็นคุณจูนขึ้นนำอยู่แต่เดี๋ยวต้องดูว่าจบตอนนี้แล้วเกิดอะไรขึ้นบ้างครับแล้วตอนนี้ครับมาแล้วครับทางด้านของไฟนอลเวฟจากคุณเบลฮะมาแล้วมาทุกเลนเลยแม่จ๋าแล้วจะกันยังไงไหวครับในขณะที่คุณป่าตอนนี้เองก็เจอสถานการณ์เดียวกันครับตอนนี้ทุกจอฮะมาครับสถานการณ์ตอนนี้ค่อนข้างที่จะยากลำบากสำหรับคุณป่าเลยค่ะเพราะว่ายังไม่เลือกวางน้องกันภัยเลยนะคะแต่เล่นเป็นสายดาเมจอย่างเดียวเลยค่ะใส่เข้าไปอย่างเดียวค่ะน้องสมบวกต้องคอยช่วยแล้วค่ะแล้วเลือกวางน้องปูปูเพิ่มดาเมจเข้าไปอีก1ค่ะแต่ว่าตรงนี้ค่ะเป็นคุณเบลที่จบเกมไปก่อนคนแรกโอเคครับจบเกมแล้วไปต่อได้เลยนะครับพี่ๆนะครับไปหน้าแผนที่นะครับตอนนี้เหลือแค่คุณจูนแล้วนะฮะเรียกได้ว่านักแข่งของเราแต่ละคนนะครับหัวใจเต็มไปหมดเลยที่เห็นใจเยอะตรงนี้ไม่ได้หลายใจแต่อย่างใดครับเป็นคนใจเดียวครับแต่แค่เล่นดีนะครับหัวใจก็เลยเยอะแค่นั้นเองครับผมห้องหัวใจมี3ดวงนั่นเองค่ะอะไรครับนี่โอเคฮะไปกันต่อครับด่านนี้ก็จะชาเลนจ์กันมากยิ่งขึ้นนะครับอย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมไปนะครับเราจะเอาแค่3คนที่จะไปต่อนะครับใช่ค่ะเดี๋ยวมาดูคุณจูนตอนนี้เป็นกำลังใจให้หน่อยแล้วตัวสุดท้ายครับจากเลนซ้ายสุดนะครับถ้าเคลียร์ไปตรงนี้เนี่ยโอ้โหแล้วดูจากสกอร์บอร์ดที่อัปเดตมาตอนนี้คุณจูนคะแนนขึ้นนำห่างเลยครับอันดับ1ฮะโอ้แล้วก็เป็นคุณป่านแล้วก็คุณเบลที่กำลังจะเลือกตัวเล่นในสู่ด่านที่3ด่านสุดท้ายของเราแล้วนะคะและสกอร์บอร์ดของเราตอนนี้ค่ะใช่ครับคุณจูนค่ะขึ้นมาเป็นอันดับ1ค่ะตามมาด้วยคุณก๊อฟและคุณป่านนั่นเองค่ะตามด้วยคุณเบลนะครับคุณออโต้ต้องเร่งมือแล้วนะครับแต่ว่านั่นแหละรอดูด่านนี้ก่อนนะครับขึ้นนำไปเนี่ยประมาณนิดเดียวเนี่ยครับหัวใจหมดจบเลยนะใช่ค่ะแล้วในด่านนี้ค่ะมีฮีโร่ให้เลือก5ตัวเลยด้วยกันค่ะตัวที่เพิ่มมาเนี่ยก็คือน้องมัมโบนะครับผมอุ๊ยสกอร์มีการเปลี่ยนแปลงนะครับตอนนี้คุณเบลกับคุณจูนคะแนนไม่ได้ห่างกันเลยฮะเพื่อนแล้วมาเริ่มกันตรงนี้มีการวางน้องช้างก่อนเลยครับด้านเลนขวาดูแล้วเหมือนเขาจะทำเหมือนกันแล้วนะระหว่างคุณเบลคุณออโต้ฮะใช่ค่ะแต่ทางของคุณออโต้เนี่ยเขาเลือกที่จะวางเลยเกินไปอีก1เลนนะคะเพื่อที่ดาเมจจะได้ถึงในตัวของฝั่งมอนสเตอร์ได้ไวยิ่งขึ้นค่ะในส่วนของคนอื่นๆค่ะก็เริ่มเกมตามมาเช่นกันค่ะเลือกวางไว้ที่เลนซ้ายแล้วก็เลนขวาเพราะว่าเหล่ามอนสเตอร์เริ่มมาจากทั้ง2เลนนี้ก่อนค่ะครับการเงินยังคงเหมือนเดิมนะครับเริ่มเกมมาก็จะมี50เหรียญครับที่เหลือผู้เล่นเนี่ยก็ต้องลองดูเลยครับเรื่องดีมานด์ซัพพลายครับจัดการให้ดีแล้วก็เคลียร์สเปซให้รอบคอบครับไม่อย่างนั้นแล้วก็เป็นปัญหาแน่นอนเหมือนกับการใช้ชีวิตของเรานะครับถ้าเลือกประกันภัยที่ไม่ถูกต้องกับสิ่งที่เราอยากจะป้องกันแล้วก็เป็นปัญหาแน่นอนครับใช่ค่ะปัจจุบันอาจจะมาถึงเราได้ในเร็ววันนะคะแล้วตัดภาพมาที่คุณออโต้ค่ะเลือกวางน้องกันภัยไว้ที่เลนที่4กันก่อนเลยค่ะแต่ทั้งของคุณจูนเพิ่งได้เริ่มเล่นเกมเท่านั้นเองค่ะแต่คะแนนที่เริ่มที่จะไหลเข้ามาแล้วนะคะโดยที่คุณจูนค่ะคะแนนขึ้นมาเป็นอันดับ1อีกแล้วโอ้โหน่าจะมีเทคนิคและการวางแผนของตัวเองแบบสุดยอดเลยนะคะถึงแม้จะเล่นจบช้าค่ะแต่มีสกอร์ที่ขึ้นนำเป็นอันดับ1เลยค่ะตัดภาพมาที่คุณเบลกันบ้างนะคะเลือกวางน้องมาโก้ไว้ที่เลนที่5และเลนที่4ค่ะน้องมอนสเตอร์ที่ใส่ที่โดนลูกบอลเตะอยู่ข้างหน้าเริ่มไหลเข้ามาแล้วค่ะโอ้โหแล้วก็จัดการได้เรียบร้อยเลยค่ะเอาละครับแล้วตอนนี้ครับมาดูกันครับเรื่องของสกอร์ตอนนี้คุณจูนนะฮะเหมือนจะฉีกขึ้นไปแล้วการเงินตอนนี้คนที่รวยที่สุดนะครับเป็นทางด้านของคุณเบลครับ25เหรียญด้วยกันครับใช่ค่ะเริ่มไหลกันมาแล้วนะคะสำหรับในตัวของเหล่ามอนสเตอร์ค่ะตัดภาพมาที่คุณออโต้กันบ้างดีกว่าในเลนที่4ค่ะเป็นน้องหมาที่ไหลเข้ามาแล้วกำลังง่ำกับน้องกันไทยกันอยู่เลยแต่ทั้งของคุณจูนเลือกที่จะเล่นแบบสายดาเมจล้วนนะไม่เน้นดีเฟนส์กันเลยค่ะเอาเลยครับต้องเล็งดาเมจกันหน่อยหรือเปล่าเพื่อที่จะทำคะแนนเพิ่มเติมครับมาดูครับตรงนี้เราเริ่มวางเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับคุณเบลตอนนี้เนี่ยซ้อน3เลยนะครับตำรวจไม่จับนะทำในเกมนี้เกือบไปค่ะตอนเกมนี้ไม่ค่อยมีตำรวจมาตรงกลางค่ะเริ่มเป็นฝั่งของมอนสเตอร์ที่เป็นน้องอ้วกนี่เขาเป็นมอนสเตอร์ที่เป็นอาหารเป็นพิษนะคะพออ้วกออกมาเนี่ยก็จะทำให้แพร่
เชื้อโรคระบาดไปด้วยค่ะเอาเลยครับแล้วตอนนี้ผมอยากให้คุณผู้ชมลองสังเกตนะตัวเวฟของมอนสเตอร์ที่จะบุกเข้ามาโจมตีนะครับมายังไม่ถึงครึ่งทางครับน้องเฟื่องแล้วเดือดจัดขนาดนี้ครับเดี๋ยวดูว่าตอนที่เป็นไฟนอลเวฟเนี่ยจะสนุกสนานแค่ไหนกันแต่ว่าตอนนี้เรามาลุ้นกันก่อนครับสกอร์ตอนนี้ขึ้นเลข3นะครับคุณจูนนะไปอย่างไวเลยครับตามมาด้วยคุณเบลคุณก๊อฟคุณป่านแล้วก็คุณออโต้ครับใช่ค่ะโอ้โหเล่นสายดาเมจนี่คะแนนพุ่งพรวดกันมาเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ฝั่งซอมบี้ค่ะเริ่มไหลกันเข้ามาแล้วแต่ว่าเพิ่งแค่เฟสแรกเท่านั้นเองค่ะอยากจะรู้จริงๆว่าในเฟสที่2และเฟสสุดท้ายจะหนักขนาดไหนค่ะทางฝั่งของผู้เล่นก็เริ่มเคลียร์กันไปแล้วค่ะแต่ส่วนคุณออโต้นี่น่าจะเจอกับปัญหาหนักแล้วค่ะแต่ก็ตัดการไปได้ในส่วนของน้องอ้วงนั่นเองค่ะโอเคครับแล้วตอนนี้น้องหมาแง้มๆมาแล้วครับตัวนี้เป็นปัญหาบอกเลยครับเดี๋ยวมาดูว่าจะจัดการได้ไหมมาจากเลนเกือบซ้ายสุดตรงนี้นะครับก็ดูจากไลน์อัพที่วางตัวฮีโร่ไว้พี่เชื่อว่าทุกจอน่าจะเคลียร์กันได้หมดครับน้องเฟื่องแต่ว่ามิดเลนตอนนี้2ตัวมาซ้อนกันแบบนี้มีช้างอยู่ช้างไหวไหมครับที่จอของคุณเบลมาถึงแล้วต้องวางดักก่อนเลยครับยอมที่จะเทรดนะครับน้องสมบวกบริเวณมิดเลนไว้เพราะว่ามาซ้อนกันแบบนี้ดาเมจมันทำไม่ทันครับเอาครับมาดูคนอื่นเป็นไงกันบ้างครับสำหรับปัญหาน้องหมา2ตัวแบบนี้ใช่ค่ะในส่วนพี่ออโต้นะคะเริ่มไหลกันเข้ามาแล้วแล้วก็ง่ำในส่วนของน้องจัมโบ้ไปแล้วด้วยโอ้โห2ตัวที่ไหลเข้ามาตอนแรกได้วางน้องกันภัยไปแล้วแต่ก็ล้มลงไปเลยทันทีค่ะเพราะด้วยดาเมจของมอนสเตอร์ที่ไหลเข้ามาค่อนข้างเยอะเลยแต่ด้านขวาเลยเสริมน้องกันภัยเข้าไปอีก1ค่ะเอาละครับแล้วจอของคุณจูนตอนนี้ด้านขวามีน้องหมาอีก1ตัวเหมือนกันมิดเลนมี2ตัวแล้วซ้ายเป็นลูกบอลนะฮะแล้วตอนนี้เนี่ยวางซ้อนมาถึงเกือบครึ่งหน้าจอเลยครับดาเมจที่มีเนี่ยจะพอจะจัดการไหมแล้วการเงินตอนนี้รวยอู้ฟู่กันหมดเลยครับเพราะมอนสเตอร์มันเยอะจัดจริงๆครึ่งเกมผ่านไปแล้วตอนนี้การเงินทุกคนนี่มีเกิน50แล้วจอคุณเบลตอนนี้รวยสุดเลยครับ135ครับใช่ค่ะตอนนี้เข้าสู่เฟสที่2แล้วค่ะเริ่มกลางเกมกันมาแล้วเหล่ามอนสเตอร์ก็มากันแล้วค่ะแล้วตรงด้านหน้าตรงนี้ค่ะเหล่ามอนสเตอร์ไหลเข้ามาแล้วคุณก๊อฟจะจัดการยังไงดีคะจะเตรียมปล่อยจอยเลยหรือเปล่าเพราะว่าน้องเข้ามากันถึง 4-5 ตัวกันมาเลยค่ะแต่ไม่มีน้องกันภัยไว้กันอยู่นะมีแค่เลนซ้ายเลนเดียวที่อยู่ด้านหน้าตรงนี้ค่ะเลยเติมน้องปูเข้าไปตัดไปได้อีก1แต่มีคูลดาวน์ติดอยู่ด้วยเอาละครับแล้วติดคูลดาวน์มาแบบนี้จะสร้างทันหรือเปล่าแล้วถล่ำมาถึงบล็อกตรงนี้ครับเหลืออีก2บล็อกสุดท้ายด้วยกันมอนสเตอร์นี่มาเป็นเวฟเรื่อยๆแล้วค่ะที่คุณเบลครับตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าการเงินคือพี่เป็นอภิมหาเศรษฐีไปแล้วนะครับอีกสักพักหนึ่งพี่แค่แข่งเสร็จจะไปอยู่ดูไบแล้วครับการเงินเกือบ200ตอนนี้ตามมาเหมือนกันคุณออโต้แต่ว่าการเงินเยอะก็จริงแต่ว่าติดคูลดาวน์ในการสร้างหรือเปล่ายังตัดสินใจที่จะไม่สร้างอะไรแบบนี้ครับแล้วดูครับถล่มไปเรียบร้อยคุณออโต้แต่ครับโอ้เริ่มไหลเข้าบ้านแล้วค่ะใช้ไปส่งหัวใจกันเลยค่ะตอนนี้คุณออโต้เหลือเพียงหัวใจเพียงดวงเดียวเท่านั้นแล้วนะคะแต่ภาพมันที่ฝั่งคุณป่านบ้างดีกว่าค่ะตอนนี้กำลังมาเจอกับปัญหาเหล่ามอนสเตอร์ไหลทะลักเข้ามาค่ะโดยที่ไม่มีตัวกันเลยนะยังไม่มีการวางน้องกันภัยเลยค่ะยังลังเลอยู่เลยว่าจะวางน้องกันภัยไว้ตรงไหนดีคะแล้วเป็นคุณเบลที่จบไปก่อนคนแรกค่ะอิมเมเดตครับคุณก๊อฟไป1คนครับแล้วตอนนี้เหลือ3หน้าจอของคุณออโต้ที่เหลือจะสุดท้ายแต่ว่าเลนกลางมันไม่ได้มีมาแล้วผ่านไฟนอลเวฟไปด้านคุณจูนตอนนี้พยายามที่จะต่อสู้อยู่แล้วดูครับการเงินเยอะก็จริงแต่วางตัวละครกันได้หรือเปล่าบริเวณตรงนั้นแน่นเลยครับขวาด้านบนแล้วพยายามที่จะเคลียร์ออกให้หมดแล้วไม่น่าจะมีปัญหาครับตอนนี้น่าจะผ่านไม่ได้ครับคุณจูนนะแล้วคุณป่านจบเกมไปเหมือนกันคุณออโต้ตอนนี้เคลียร์เลนขวาสุดท้ายครับน้องเฟื่องฮะเรียบร้อยเลยค่ะคุณออโต้หัวใจหมดเป็นที่เรียบร้อยนะคะตอนนี้เหลือเป็นทางฝั่งของคุณจูนค่ะเป็นเดือดโลเหล่ามอนสเตอร์ในเฟสสุดท้ายแล้วก็เริ่มไหลกันเข้ามาแล้วค่ะน่าจะสบายกันเลยค่ะเพราะว่าเป็นน้องสมบวกแล้วก็น้องนัมโบ้ที่เรียงกันเป็นตับเลยค่ะด้านหน้าตรงนี้เอาละครับก็ค่อยๆเคลียร์ไปแล้วดูคะแนนนำโด่งมาแล้วยังไม่หยุดครับโอ้โหจากด่านนี้เกือบ 3,000 แต้มเอาเสียงปรบมือกับผู้เข้าแข่งขันทุกท่านด้วยและนี่ผมบอกเลยครับว่าเพิ่งเป็นแค่เพียงสเตจแรกของเราเท่านั้นครับเรายังอยู่กันอีก2สเตจด้วยกันครับน้องเฟื่องใช่ค่ะโอ้โหเรียกได้ว่าผู้เล่นแต่ละคนเนี่ยดุเดือดและเผ็ดมันกันมากเลยบอกแล้วว่าเกมนี้ไม่ยากแต่ก็ไม่ง่ายเช่นเดียวกันค่ะครับผมฮะเดี๋ยวรอทีมงานของเราเนี่ยรวมคะแนนนะแล้วเดี๋ยวเราจะได้มีโอกาสขึ้นไปสัมภาษณ์นะครับกับผู้ที่ผ่านเข้ารอบต่อไปทั้ง3ท่านซึ่งเดี๋ยวการแข่งขันของเราจากนี้ครับน้องเฟื่องจะมีต่อแบบนี้แต่โหดกว่านี้อีก2สเตจทีมงานรู้ใช่ไหมครับว่าเอาเขามาเข้าแข่งขันไม่ได้เอามาทรมาน ต้องทำกันขนาดนี้เลยเหรอครับโอ้โหโหดกันมากๆครับแต่ก็ต้องชื่นชมครับพี่ๆทุกท่านก็พยายามกันอย่างมากเลยครับเพื่อที่จะทำผลงานมาให้ดีสุดครับน้องเฟื่องใช่ค่ะก็ขอ
เชิญคุณก๊อฟและคุณออตโต้นะคะเชิญที่ด้านล่างเวทีกันก่อนเลยค่ะ โอ้โห นี่ฮะ เท่ากับว่า 3 ท่านที่อยู่กับเราตรงนี้นะครับ คือผู้ที่จะผ่านเข้าสู่รอบถัดไปนะครับ ขอบคุณทั้ง 2 ท่านนี้ด้วยนะครับ นี่ครับพยายามอย่างมากแล้วนะครับ เอาเลยครับ เดี๋ยวระหว่างนี้เพื่อให้ทีมงานเราเซตสเตจเราก็ขึ้นมาป่วนเขากันดีกว่าครับ ผมขออนุญาตอ้อมมาข้างหลังนะครับ สัมภาษณ์จากคนนี้ก่อนเลย หนูอยู่ฝั่งนู้นก็ได้ครับ โอเค นะครับ ต้องถามก่อนว่า เหนื่อยไหมครับ เอาไมค์ใกล้ปากครับ ไมค์เบอร์อะไรฮะ เบอร์ 7 ครับทีมงาน ลองพูดดูอีกครั้งนะครับ ไม่เหนื่อยค่ะแต่ตื่นเต้นมากกว่า ครับ ไม่เหนื่อยใช่ไหมครับแคสเตอร์เหนื่อยมากเลยครับ แซวเล่นครับแซวเล่นครับผมก็เรียกได้ว่าเตรียมตัวมาดีมาก ทางด้านน้องเฟื่องบ้างดีกว่า เป็นไงครับ ใช่ค่ะ คุณป่านใช่ไหมคะ อ๋อ คุณเบลมาในอันดับที่ 2 ค่ะ ตามมาติดๆกับคุณป่านเลย ด้วยคะแนน 4,900 ค่ะ ขอถามความรู้สึกของการเล่นเกมนี้ดีกว่าว่ารู้สึกยังไงบ้างคะ ความยากง่ายเป็นยังไง มันจะต้องมีเนตแบบเงินด้วยครับกับเวลาแบบเราต้องใจเย็นนิดนึงครับผมโอเคครับ มาอีกหนึ่งท่านขออนุญาตขอไมค์นะครับเอาละครับคนสุดท้ายของเราแล้วนะครับแต่ผมขออนุญาตกลับมาที่เดิมนะครับสอบถามนิดนึงครับเวอร์ชั่นที่เราได้เล่นเกมนี้เขามีจัดแข่งขันก็น่าสนุกแหละไปแข่งซะหน่อยนะครับกลับมาเจอหน้างานเวอร์ชันนี้เป็นไงครับไม่เหมือนกับที่เล่นเลยครับ ว้าวุ่นเลยครับ ว้าวุ่นเลยครับว้าวุ่นเลยครับแม่มีอัปเดตด้วยเป็นไงครับน้องเฟื่องตอนนี้ทางทีมงานแจ้งมาว่าสัญญาณการแข่งขันเกมในรอบที่ 2 พร้อมแล้วค่ะโอเคครับงั้นเดี๋ยวขออนุญาตเชิญตัวเองครับคุณเฟรมลงจากเวทีด้วยครับคุณเฟื่องด้วยครับโอเคครับสลับที่นิดนึงครับให้หน้าจอตรงกับนี่อินเทอร์เฟซด้านบนคุณจูนอยู่ซ้ายสุดนะครับคุณเบลมีเดินตรงกลางแล้วก็คุณป่านด้านขวาครับขวามือคุณผู้ชมเอาเลยครับพร้อมไหมฮะ3 ท่านโอเคพี่เขาถอนหายใจใส่ด้วยนะครับทีมงานของเราพร้อมไหมครับทีมงานของเราพร้อมแล้วเริ่มเข้าสู่เกมการแข่งขันรอบที่ 2 กันได้เลยครับขอเสียงปรบมืออีกครั้งนึงครับเอาละค่ะเข้าสู่เกมการแข่งขันในรอบที่ 2 กันบ้างแล้วค่ะและในรอบที่ 2 นี้นะคะด่านแรกค่ะเราเริ่มกันเป็นที่5เลนด้วยกันค่ะกับ3ฮีโร่นั่นเองค่ะคือน้องสมหมวกน้องกันภัยและน้องปูปูนั่นเองค่ะครับทั้ง3ท่านนะครับจะแข่งขันกันใน second round แล้วก็จะไปต่อกันที่รอบ final list เราไม่ได้ส่งใครกลับบ้านแล้วนะจะอยู่เราจะจบแต่ว่าต้องบอกว่าเราจะต้องทำคะแนนให้ดี เพราะมันมีผลในตอนท้ายอย่างแน่นอนครับใช่ค่ะโดยรอบต่อไปจะเป็นรอบ final list นะคะหลังจากจบรอบนี้เราก็จะมีการแข่งขัน final list ต่ออีกรอบนึงค่ะแล้วตัดภาพไปที่คุณเบลและคุณป่านเรื่องที่จะวางน้องสมหมวกไว้ที่เลนขวาสุดเลยค่ะเพราะว่าเราซอมบี้เริ่มไหลกันเข้ามาแล้วโอเคครับตอนนี้เนี่ยชิวๆเหมือนเมื่อกี้เลยนะครับเดี๋ยวดูครับอย่างที่พี่เขาบอกไหมก็วาวุ่นกันเลยทีเดียวครับผมทันสมัยซะด้วยใช่ทีนี้ก็ลำบากใจว้าวุ่นกันทั้งผู้แข่งแล้วก็พิธีกรกันเลยค่ะและด้านหน้าค่ะไหลกันมาเริ่มที่เฟสแรกนี้ยังแบบสบายชิวๆกันก่อนเลยนะคะแล้วแต่ต้องมีการจัดการและวางแผนที่ดีเลยค่ะเพราะตอนนี้คอยเหลืออยู่ที่คนแค่30คอยเท่านั้นเองค่ะสังเกตการวางให้ดีๆนะครับคุณผู้ชมคือพี่3ท่านนี้เขาไม่เห็นหน้าจอกันเหมือนพวกเรานะแต่เขามักจะทำอะไรคล้ายๆกันเหมือนกันนะครับน่าจะเป็นเพราะว่าตัวมอนสเตอร์เนี่ยที่เขาเริ่มไหลเข้ามาทีละฝั่งและด้วยการที่เราต้องมีการจัดการนะคะก็ต้องวางไว้อย่างแบบระเบียบและเป็นรอบคอบด้วยค่ะเอาละครับดูลายการวางนะครับลายอัพสมหมวกนะครับเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับเหมือนกับนัดกันไว้น้องเฟื่องว่าเหมือนกันไหมเหมือนกันอย่างกับเก๋อุ้ยรอบนี้มีคนฉีกแล้วเอาละครับการทำอะไรที่มันไม่เหมือนกันเนี่ยแหละครับสนุกฮะมาดูกันว่าจะวางกันยังไงต่อนะครับตัวที่เป็นตัวหน้าปัญหานะครับในตัวมอนสเตอร์นะครับน้องหมาเนี่ยเป็นตัวที่น่าเบื่อมากน้องหมาเป็นตัวที่ค่อนข้างจะถึกมากเลยค่ะแล้วก็คุณเบลค่ะวางน้องกันภัยไปก่อนเลยซึ่งน้องกันภัยเนี่ยเขามีถือโล่ไว้อยู่นะโล่สีฟ้าน่ารักแบบนี้เลยค่ะแล้วโล่ตัวนี้นะคะคอยกันเหตุร้ายมาด้วยค่ะแล้วตัวต่อไปที่เห็นคุณป่านเลือกใครนะก็คือน้องปูปูค่ะน้องปูปูเนี่ยเขาจะเป็นระเบิดเมื่อวางไว้ปุ๊บเนี่ยก็จะระเบิดลงทันทีเลยค่ะแล้วคุณป่านเลือกวางน้องกันภัยไว้ที่เลนที่5กันเพราะว่ากันน้องหมามาก่อนเลยพี่เชื่อนะพี่ดูจากไทม์ไลน์ของตอนนี้ที่เล่นอยู่นี่มาประมาณแบบ 5% นิดๆนะครับทำกันขนาดนี้แล้ว
เดี๋ยวดูว่าช่วงที่เป็นตอนกลางเกมนะครับแล้วก็ช่วงสุดท้ายนะครับที่ไปไฟนอลเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นใช่แล้วค่ะแล้วก็เริ่มไหลเข้ามาเฟสถัดไปแล้วนะคะแต่ภาพที่คุณจูนก่อนกันน้องหมางามน้องน้องสมบูรณ์โดนกัดเข้าไปแล้วหนึ่งค่ะยังไม่เลือกวางที่จะเติมหรืออะไรนะคะแต่น้องหมาลงไปทันเวลาพอดียังกันรู้ใจค่ะรอดตัวไปได้เอาเลยครับเว็บถัดไปมากันเรื่อยๆแล้วนะครับคะแนนตอนนี้สกอร์เนี่ยจากที่ดูตอนนี้อัปเดตผมบอกเลยนะถ้าไปถึงรอบตอบคำถามนะซึ่งจะเป็นรอบหลังจากนี้นะครับมีสิทธิ์ที่จะพลิกกระดานไปมาอย่างแน่นอนครับอย่างไรก็ตามครับเรื่องของการทำคะแนนตรงนี้นั้นมีผลครับโดยคะแนนของเรานะครับจะเก็บสะสมทั้งหมด3รอบด้วยกันแล้วตอนนี้ครับคุณจุนของเรารีบครับไปแล้วครับสกอร์ขึ้น6หลักเป็นคนแรกครับโอ้โหไหลกันมาแล้วค่ะคุณจูนนี่ยังคงสเต็ปเดิมนะคะคือไม่เลือกที่จะมีดีเฟนเดอร์นั่นเองค่ะเป็นสายดาเมจล้วนเลยแต่ตัดภาพมาที่คุณเบลโอ้โหหลังมอนสเตอร์เริ่มไหลกันมาแล้วค่ะมีน้องกันภัยกันในเลนที่2อยู่ตัวเดียวนะแล้วเลนที่4ค่ะเป็นน้องหมาไหลเข้ามาแล้วน้องสมวงจะโดนงำกันอีกหรือเปล่าคะด้านหน้าตรงนี้เอาเลยครับตอนนี้สถานการณ์การเงินของทุกจอนะครับบาลานซ์กันอยู่ประมาณ 30-40 ประมาณนี้นะครับจากการเคลียร์มอนเตอร์ไปได้แล้วเริ่มวางตัวละครนะครับล้นไปแล้วครับเกือบกลางจอครับคุณเบลอยู่กลางคุณจูนยังวางอยู่บริเวณ3แถวตรงนี้ครับแล้วก็นี่ครับคุณป่านครับจะวางโพซิชันที่ไม่เหมือนใครเลยในตอนนี้ครับใช่ค่ะโอ้โหแล้วคุณเบลเจอกับทางน้องหมาแล้วก็น้องฟุตบอลเลยหน้าโดนจุ่มไปกับฟุตบอลเลยนะคะมอนสเตอร์ตัวนี้เขาเป็นมอนสเตอร์ที่ได้รับอุบัติเหตุจากฟุตบอลมานะคะด้านหน้าก็เลยมีฟุตบอลอัดอยู่ตรงหน้านั่นเองค่ะแล้วก็ล้มไปเลยค่ะโดนน้องฟุตบอลจัดการไปเอาละครับตอนนี้ผ่านมาครึ่งทางแล้วนะครับฮาร์ปตรงนี้สถานการณ์สกอร์ยังคงไม่หนีกันแบบนี้เดี๋ยวมาดูกันครับน้องเฟืองว่าท้ายเกมจะสนุกหรือเปล่าแล้วตอนนี้การเงินของคุณจูนจะไปถึง100แล้วครับไล่ตามมาคุณเดียวคุณป่ายังก็ไม่น้อยหน้ากันแล้วตอนนี้ด้านขวาน้องหมาตายไปก่อนเคลียร์ไม่ได้ทันครับในจังหวะฮิตบ็อกซ์ช่องสุดท้ายเลยแล้วซ้ายมาแบบนี้นี่ต้องรีบเคลียร์ต้องรีบเล่นครับใช่ค่ะตอนนี้ 50% มาแล้วนะคะสำหรับเหล่ามอนสเตอร์ที่เริ่มไหลกันเข้ามาค่ะและในเฟสที่ 50% นี้เป็นน้องหมา3ตัวที่ไหลกันเข้ามาแล้วค่ะมีน้องสมหมวกวางเรียงกันเป็นตับเลยนะคะคุณเบลนี่ต้องบอกว่าสะสมคอลเลกชันอยู่นะครับเรียกได้ว่าสแปมกันเลยครับหลายๆท่านตอนนี้เองก็คล้ายๆกันเนอะในการเลือกเล่นบางตัวละครแต่ว่าเดี๋ยวมันต้องไปดูครับว่าดาเมจมันจะถึงจริงหรือเปล่าครับในช่วงท้ายเกมเดฟของเราก็ใจร้ายมากเลยนะโอ้ยกขยงกันมาทั้งครอบครัวเลยนะคะถ้าฝั่งมอนสเตอร์แต่ว่าถ้าดูคุณเบลนี่มีน้องกันไทยแอบแฝงอยู่ในน้องสมหมวกนะถ้าสังเกตดีๆค่ะอ๋ออะไรเอ่ยไหมครับพวกเงี้ยหรอใช่โอเคจะเป็นคนร้ายหรือเปล่าน่าจะเป็นเกมจับผิดพลาดแล้วค่ะแล้วตรงนี้โอ้โหใกล้เข้าสู่เฟสสุดท้ายแล้วนะคะเรียกได้ว่าเฟสสุดท้ายนี่มากันเยอะแน่ๆเลยค่ะครับผมตอนนี้ฮะกำลังที่จะเข้าสู่ช่วงท้ายเกมนะครับ last wave เหลือเวลาอีกนิดหน่อยครับที่จะได้มีเวลาเตรียมตัวกันนะครับตอนนี้การเงินนะครับรวมถึงตัวของครูดาวเองก็น่าจะยังพอวางสแปมอะไรได้บางอย่างครับแต่ว่าพี่เป็นห่วงเหลือเกินครับคืออย่าลืมนะครับว่าเราไม่สามารถที่จะวางตัวละครติดกันได้ถึงแม้เราจะรวยมากก็ตามเพราะว่ามีครูดาวนั่นเองและไฟนอลเวฟมาแล้วครับ2จอครับเข้ามาแล้วค่ะคุณเบลเข้ามาโอ้โหน้องหมา2ตัว3ตัวไหลเข้ามาแล้วค่ะถ้าฝั่งคุณป่านก็มีมาด้วยแต่ด้วยจำนวนของน้องสมบูรณ์ที่เป็นฝั่งคุณเบลเยอะกว่าเลยจัดการไปได้อย่างรวดเร็วเลยค่ะเอาละครับแล้วตอนนี้มาดูครับด้านหน้าของเลนซ้ายเพิ่งจะเริ่มเวฟแรกมีน้องหมา3ตัวตรงกลางโดนเคลียร์ไปเหลือซ้ายกับขวาเหลือซ้ายกับขวาแล้วมีทางด้านคุณเบลเล่นจบไปแล้วตามด้วยคุณป่านไปต่อกันเลยนะครับที่ด่านถัดไปแล้วคนสุดท้ายครับไม่น่าจะมีปัญหาเป็นคุณจูนเฮ้ยอะไรวะน่ะคะแนนเฮ้ยเดี๋ยวก่อนคุณจูนรีบครับรีบจัดโอ้โห 4,000 คะแนนครับกับด่านนี้ไปครับไปกันต่อครับสงครามยังไม่จบกบทอดกระเทียมอร่อยมากครับอะไรนะไม่ใช่มาต่อกันในด่านที่5กันแล้วค่ะแล้วสกอร์บอร์ดตอนนี้คุณจูนขึ้นมาเป็นอันดับ1ด้วยคะแนนทิ้งห่างเลยนะ 9,000 คะแนนเลยค่ะโอ้โหรีบจัดครับบอกเลยแต่ว่าอย่างที่บอกไปนะครับคะแนนตรงนี้มันยังไม่ได้ส่งผลเท่ากับการที่เขาไปสู้กันในรอบไฟนอลลิสต์ครับซึ่งเป็นบทตอบคำถามแต่ว่าดูจากตัวละครที่เลือกตอนนี้เนี่ยบอกเลยครับว่าด่านนี้น่าจะเป็นปัญหากับบางผู้เล่นบางท่านหรือเปล่านะครับต้องเลือกไปให้ดีนะครับว่าจะเอาตัวละครตรงไหนยังไงบ้างครับโอ้แล้วตัวละครที่เลือกมา
คุณเบลและคุณจูนนี่เลือกมาคล้ายๆกันเลยนะคะแต่ทางฝั่งของคุณป่านค่ะเลือกที่จะหยิบน้องสกังมาแทนน้องแอมนะครับ เขาสามารถต่างกันยังไงครับน้องเฟื่องครับสำหรับน้องสกังกับน้องหนูอูดๆเนี่ยฮะ น้องแอมเนี่ยเขาจะมีความสามารถคือถ้าโดนโจมตีและเสียชีวิตลงจะได้รับเงินเป็นทองถ้าเสียชีวิตลงนี่คือได้ทองมาเลยค่ะเรียกได้ว่าเป็นการเก็บออม ใช่ครับ ก่อนที่จะเสียชีวิตนะคะส่วนน้องสกังเขาก็จะเป็นน้องกะปิที่ส่งกลิ่นเข้ามาค่ะมีดาเมจที่รุนแรงพอสมควรเลยเอาละครับก็เรียกได้ว่าเลือกเอานะครับว่าจะเอาดาเมจแบบ LE นะครับดาเมจในระยะกว้างหรือจะเป็นเรื่องของการฟาร์มนะครับซึ่งราคาถูกและได้ผลตอบแทนกลับมาที่ดีด้วยใช่ ครับผม โอ้โหแล้วมอนสเตอร์ขี่ไม้กวาดพุ่งมาเลยค่ะเลยเลือกวางดัมโบ้ไว้2ตัวเลยนะคะและจัดการไปได้เลยทันทีค่ะตัดภาพไปที่คุณจูนกันบ้างค่ะกับ3เหล่ามอนสเตอร์ที่เริ่มไหลกันเข้ามาแล้วแต่ตรงนี้ค่ะมอนสเตอร์ขี่ไม้กวาดไหลเข้ามาเลยเลือกวางน้องดัมโบ้ไปอีกเอาเลยครับนี่ไม่ใช่แฮร์รี่พอตเตอร์แต่อย่างใดครับแต่เหาะมาแล้วและเรียบร้อยครับล่วงลงไปครับเดี๋ยวมาดูครับหน้าคุณป่านเองก็ไม่น่าจะติดปัญหาอะไรครับวางแบมโบ้ไว้2ตัวแบบนี้ฮิตบ็อกก็น่าจะตายที่ตรงกลางจอแล้วครับใช่แล้วค่ะแล้วน้องสมห่วงเนี่ยไม่สามารถโจมตีมอนสเตอร์ที่ขี่ยานได้นะคะไม่ว่าจะเป็นมอนสเตอร์ที่ลอยอยู่หรือว่าขี่ไม้กวาดมานั่นเองค่ะต้องใช้น้องนัมโบเท่านั้นที่ในการโจมตีครั้งนี้ค่ะและตัดภาพไปที่คุณเบลค่ะโอ้โหด้านขวาเป็นน้องหมาไหลเข้ามาแล้วมีทั้งน้องสมห่วงแล้วก็น้องมัมโบคอยคุ้มกันไว้อยู่ค่ะเฮ้ยแล้วเดี๋ยวนะดาเมจมันโดนบล็อกเอาไว้โอ้โหแล้วต้องมาวางดักไว้ก่อนแบบนี้แล้วล่วงลงไปครับแหมอ่านไว้แล้วโอ้แต่ตอนนี้ที่ยังดูสบายชิวๆอยู่น่าจะเป็นทางฝั่งคุณป่านนะคะที่ยังเข้าสู่เฟสที่ช้ากว่าคนอื่นนิดนึงนะส่วนคนอื่นค่ะเหล่ามอนสเตอร์ก็เริ่มไหลกันเข้ามาแล้วค่ะโดยเฉพาะคุณจูนค่ะเลือกวางปูไว้ตัดในส่วนของไม้กวาดไปก่อนค่ะครับผมคุณจูรู้สึกว่าเลนนั้นนะครับจะเป็นปัญหาเหมือนกันครับต้องเอาแบมโบมาวางอุดไว้ก่อนเลยครับแล้วตอนนี้โอ้โหดูเวฟจากจอคุณจูนครับมากันแล้วครับบินก็มีเดินก็มาหมาก็วิ่งอะไรนักหนาไม่รู้ครับโอ้โหแล้วคุณเบลค่ะเจอหมาทีเดียว2ตัวเลยไล่มาที่เลนที่4และเลนที่5นะคะแต่ก็น่าจะสบายชิวๆค่ะยังไม่เลือกวางน้องกันไทยหรือว่าน้องออมแอมเลยนะน่าจะใส่ดาวเมจเข้าไปเพื่อรีบจัดการให้ล้มลงไปให้ไวที่สุดค่ะเอาเลยครับตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ผ่านไปประมาณ 35% นะสำหรับทางด้านของคุณจูคุณเบลคุณป่านก็ตามมาติดๆครับ 30% นะฮะสำหรับทางด้านของเวฟมอนเตอร์ที่จะเกิดมาแล้วเลนขวาโดนกัดไปแบบนี้คุณป่านเอาหุยแล้วเทรดกันไปแบบนี้ครับหลวมอยู่เหมือนกันครับทางด้านเลนขวาเดี๋ยวดูว่าจะเอาอะไรมาอุดครับคุณป่านแล้วเลือกวางน้องปูไปเลยทันทีค่ะตัดในส่วนน้องหมาไปได้อีก1ค่ะและเลนที่4ค่ะก็น้องหมาล้มลงไปได้ด้วยแล้วเคยวางน้องมัมโบเพิ่มไปอีก1ค่ะเฮ้ยแล้วตรงกลางครับมาแล้วครับก็จิถือไข่ระเบิดแยกล่างแม่จ๋าโอเคครับบึ้มบ้ามไปเฮ้ยแล้วอยู่ใกล้เต็มทีแบบนี้ต้องวางขึ้นมาเพื่อที่จะดักแล้วตรงกลางมีประเด็นครับทางด้านคุณเบลก็พยายามที่จะเคลียร์ครับแล้วด้านนี้ด้านขวามีตัวบินมาอยู่เหมือนกันก็จิถือไข่ที่บอกเลยครับน่ารำคาญสุดๆนะแล้วน้องมอนสเตอร์ขี่ไม้กวาดเข้าบ้านเอาหูยทันเวลาพอดีค่ะเกือบไหลเข้าบ้านไปไม่งั้นนะคะน่าจะต้องสาย OIC Defender ไปแล้วค่ะแต่ว่าน้องก็จิถือไข่ค่ะยังคงวนเวียนอยู่ที่ด้านหน้าน้องมัมโบนะแต่ด้วยคอยที่ค่อนข้างที่จะเยอะค่ะทำให้การเงินขึ้นมาเป็น140คะแนนแล้วค่ะสำหรับคุณเบลเอาเลยครับแล้วตอนนี้คุณจูนครับคะแนนไปที่ 30,000 แล้วดูครับกลับมาตรงนี้เกิดอะไรขึ้นหน้าจอคุณเบลแล้วเขาไหลเข้ามาที่ตรงข้างลึกแล้วตอนนี้แค่กลางเกมเท่านั้นนะฮะยังไม่ถึงช่วงไฟนอลเวฟก็จิถือไข่ตัวเดียวนี่ทำให้เป๋ไม่ได้อยู่เหมือนกันครับสำหรับหน้าจอคุณเบลคุณจูนสามารถเคลียร์ไปได้แล้วตอนนี้สกอร์2คนครับคุณเบลคุณจูนเฮ้ยมาตอนไหนไม่รู้แต่เกือบเท่ากันแล้วครับด้านขวาคุณป่านครับดูฮะต้องเล่นมือกันหน่อยครับสกอร์ยังห่างอยู่แต่ว่าตัวสถานการณ์ในเกมของเขาเนี่ยดูเหมือนจะไม่มีปัญหาอะไรครับใช่ค่ะแต่คนที่มีปัญหาตอนนี้จะเป็นของคุณเบลนะคะเพราะด้วยความที่ถึงแม้เงินจะเหลือเยอะแต่ว่ามีการติดคูลดาวน์นั่นเองค่ะยังไม่เลือกวางน้องสมบวกหรือว่าน้องกันไทยไปที่ตรงไหนเลยนะคะในเลนกลางค่ะวางน้องปูไปก่อนตัดดาเมจไปได้มีมอนสเตอร์ถึง3ตัวเลยค่ะน้องๆฝั่งของฮีโร่ต้องช่วยกันขยันขันแข็งยิงเหล่ามอนสเตอร์กันแล้วล่ะค่ะเอาละครับมาดูกันครับตอนนี้คะแนนสูสีกันมากแล้วโอ้โหคำถามที่เราจะถามครับน้องเฟื่องคะแนนก็ไม่ต่างกับสกอร์ตรงนี้เลยเดี๋ยวมีผลแน่นอนแล้วตอนนี้เวฟตรงกลางคุณเบลเฮ้ยมันจะไฟนอลเวฟแล้วครับแล้วมาอะไรกันขนาดนั้นโอ้โหดูฮะวิ่งกันมาแล้วมีก้อนจีด้วยแล้วสาวมาเหมือนโกรธมากครับพยายามที่จะบุกเข้าไปแล้วก็พยายามที่จะดีเฟนต์ตรงนี้ครับ
มอนเตอร์ตรงนี้ที่ผมเห็นด้วยตาเนี่ยประมาณ10ตัวฮะเลนซ้ายค่อนข้างที่จะหลวมอยู่เหมือนกันแต่ว่ามีแบมโบ้ซ้อนไว้2ตัวตรงกลางเริ่มโดนจ่อนเข้ามาแล้วครับมีหมาแล้วก็กอจิไล่กัดมาบริเวณตรงนี้ด้านหลังยังมีทั้งด้านมอนเตอร์อ้วกรอซ้อนอยู่อีกเหมือนกันครับโอ้โหแล้วทางฝั่งของคุณปั่นก็เริ่มจะเข้าสู่เฟสสุดท้ายแล้วค่ะแต่ค่อนข้างที่จะหนักใจตอนนี้เป็นคุณเบลผ่านเฟสที่ยากลำบากไปได้แต่ยังไม่ถึงเฟสสุดท้ายนะคะคุณปั่นตอนนี้ค่ะเรามอนเตอร์เริ่มไหลกันเข้ามาแล้วมีน้องกัปซิล่าถือไข่มาด้วยแยกล่างกันมาด้วยค่ะด้านหน้าตรงนี้ค่ะแถมยังมีน้องอ้วกเข้ามาอีกโอ้โหหนักใจกันเลยค่ะว่าจะจัดการยังไงดีทางฝั่งของคุณจูนก็มีมาด้วยเหมือนกันเป็นน้องลอยกันถึง4ตัวเลยค่ะเอาเลยครับแล้ววาวุ่นแน่นอนน้องก็จีถือไข่มาแล้วบริเวณตรงเลนกลางตรงนี้ครับของคุณเบลวิ่งมาจ้วงมาจังหวะนี้แล้วเขาวางรอเลยครับเอาละครับเดี๋ยวมาดูว่าจะดักไม้ได้ไหมเพราะว่าตอนที่จะระเบิดเนี่ยมันจะมาเพิ่มอีก3ด้วยกันครับแล้วเลนขวาตอนนี้เป็นไฟนอลเลนซ้ายก็เป็นไฟนอลเลนเหมือนกันครับคุณจูนคุณเบลคุณป่าจะเจอสถานการณ์ที่คล้ายกันแล้วเจาะเข้ามาตรงนี้คุณเบลผ่านไหวไหมครับเดี๋ยวต้องมารอลุ้นกันโอ้โหแล้วก็คุณป่านค่ะจบกันไปก่อนเลยจบเป็นคนแรกเลยค่ะแล้วตรงนี้ด้านหน้าเป็นคุณเบลที่กำลังต่อสู้กับน้องกอซิลล่ากันอยู่นะคะน้องกอซิลล่าเริ่มไหลกันเข้ามาแล้วค่ะแต่ตอนนี้คุณจูนก็เริ่มสบายขึ้นนะคุณเบลค่ะเป็นยังไงกันบ้างน้องกอซิลล่าง่ำเข้าไปอีกแล้วค่ะจะจัดการได้หรือเปล่าเอาละครับคุณเบลตรงนี้ตรงกลางเรียบร้อยจบไปอยู่เหมือนกันแล้วคนสุดท้ายคุณจูนมาจังหวะนี้น่าจะผ่านไปได้ครับแบมโบ3ตัวซ้อนมาจบไหมจบเรียบร้อยครับโอ้โหเรียกได้ว่าตอนนี้สกอร์คะแนนสูสีกันมากๆเลยนะคะครับขอเสียงปรบมือให้กับทั้ง3ท่านด้วยอีกทีนึงครับโอ้โหสุดจัดบอกเลยครับแล้วเดี๋ยวรอทีมงานของเราครับเซตอัพเวทีเข้าสู่ไฟนอลริชของเรานะครับในระดับถัดไประหว่างนี้นี่โหบอกเลยเกมเมื่อกี้พี่เห็นจากคะแนนตรงนี้แล้วกับคำถามที่เราจะถามนะครับเรียกได้ว่าเดี๋ยวมีความพลิกโผแน่นอนอ่ะโอเคเดี๋ยวมีบีฟจากทีมงานเดี๋ยวให้น้องเฟื่องรับไปก่อนอันนี้คืออะไรครับเนี่ยโอ้โหเอาแล้วเริ่มยากแล้วนะครับเริ่มยากแล้วแบ็กสเตจดูกันดีๆด้วยนะครับโอเคผมเป็นห่วงนะฮะเดี๋ยวรอดูว่าผมเชื่อเลยว่า3ท่านที่ยืนอยู่กับผมตอนนี้ต้องตอบคำถามรู้แน่นอนนะครับเดี๋ยวต้องดูว่าใครจะกดได้เป็นคนแรกกับน้องเฟื่องใช่ค่ะแล้วคำถามรอบไฟนอลริชของเรานะคะครับมี3คำถามด้วยกันค่ะผู้เล่นคนไหนรู้คำตอบรีบวิ่งมากดปุ่มเลยนะคะและในกรณีที่กดพร้อมกันหรือวิ่งชนกันเราจะนับคนที่มืออยู่ล่างสุดค่ะโอเคคำถามนี้นะครับที่เรากำลังจะถามนะครับจะมีทั้งหมด 1,000 แต้ม 1,000 แต้มในที่นี้คืออะไรนะครับเดี๋ยวผู้แข่งขันนะครับเห็นด้านขวามือไหมครับสกอร์บอร์ดนี่คือคะแนนที่คุณพี่ทำกันไว้นะครับนั่นหมายความว่าถ้าใครก็ตามตอบคำถามข้อนี้ถูกนะครับสกอร์จะถูกอัปเดตนะครับเอาละครับคำถามข้อแรกพร้อมไหมครับน้องเฟื่องพร้อมแล้วค่ะผู้เล่นพร้อมไหมคะพร้อมแล้วนะคะคำถามแรกค่ะถ้าก้างติดคอต้องใช้ประกันอะไรคะโอเคเอาแล้วครับพี่เบลนะครับโอเคพี่เบลครับคำตอบครับพี่เบลประกันสุขภาพครับพี่เบลตอบมาแล้วนะครับประกันสุขภาพคิดว่าถูกไหมครับไม่ถูกครับแต่ว่านี่รายการรอกันเล่นมาครับเนี่ยคำตอบนะครับประกันสุขภาพเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับโอเคคำถามถัดไปครับคำถามที่2ใจเย็นๆนะครับฟังคะแนนให้ดีก่อนนะครับคะแนน 2,000 คะแนนนะครับเยอะกว่าคำถามข้อเมื่อกี้1 เท่าตัวเลยนะครับตกบันไดล้มขาเจ็บจะไม่ต้องเสียค่ารักษาเองนะครับต้องใช้ประกันอะไรครับเป็นคุณพี่ป่านครับนิดเดียวเจ็บมือเลยค่ะตีแรงกันไปหน่อยนิดเดียวไม่ได้โกรธกันเนาะโอเคมันเป็นจังหวะช่วงชิงตอบเลยครับประกันอุบัติเหตุครับประกันอุบัติเหตุครับประกันอุบัติเหตุเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะต้องครับไปครับ 2,000 แต้มนี่พี่สตาร์บอกว่ามาเช็คก่อนใช้งานได้อยู่ไหมโอเคมาครับคำถามข้อสุดท้ายแล้วนะครับคำถามข้อที่3 point นะครับอยู่ที่ 3,000 point นะครับ
ดูคะแนนตัวเองกันตอนนี้นะครับยังไม่ได้อัปเดตหรือเปล่าผมไม่แน่ใจมันยังอาจจะไม่ได้เรียลไทม์นะครับโอเคพร้อมนะครับตั้งสมาธิดีๆนะครับกับคำถามข้อสุดท้ายของเราแถวบ้านมีโรคระบาดนะครับไข้เลือดออกก็ฉุมควรมีประกันอะไรครับอุ้ยคุณจูนขอ VAR ได้ไหมครับเมื่อกี้ไม่ต้องมีเนาะไม่ต้องมีเห็นอยู่โอเคครับพี่เบลครับตอบครับประกันวินาศภัยครับ วินาศภัยตอบมาแล้วนะครับรอบนี้มั่นใจว่าถูกไหมครับ ไม่รู้ เหมือนเมื่อกี้เลยนะครับเหมือนเมื่อกี้เลยแต่รอบนี้ครับคำตอบที่ถูกต้องเป็นประกันสุขภาพครับดังนั้นผิดครับผมเอาแล้วทีมงานแค่นี้เลยใช่ไหมครับตัดแล้วจบแล้วนะครับสำหรับคำถามทั้ง3คำถามครับดังนั้นเดี๋ยวพี่ๆต้องมารอลุ้นคะแนนครับว่าแต่ละคนได้คะแนนเท่าไหร่กันบ้างส่วนผู้เข้าแข่งขันเดี๋ยวเชิญลงเวทีก่อนใช่ไหมครับโอเคครับขอบคุณมากครับตบมือนะครับแล้วก็พักผ่อนได้เลยขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับ เดี๋ยวในระหว่างที่เราเนี่ยกำลังรอการเก็บคะแนนหรือการจัดเวทีอยู่นี้นะคะมีให้ชม VTR จาก OIC Defender กันก่อนค่ะโอเคครับผมนี่มาแล้วโอเคครับขอเสียงปรบมือด้วยนะครับจบไปแล้วกับ VTR เป็นไงพี่เฟรมน่ารักไหมน่ารักจริงๆฮะแล้วก็จบไปแล้วด้วยสำหรับการแข่งขันของเราระหว่างนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตให้ทีมงานของเราเนี่ยได้รวบรวมสกอร์แล้วก็คะแนนนะครับเดี๋ยวดูว่าพร้อมเมื่อไหร่นะครับก็สามารถที่จะแจ้งกับเราได้เลยครับวันนี้ต้องบอกว่าตื่นเต้นมากๆไม่คิดเหมือนกันว่าการแข่งขันของเรานะครับมันจะเดือดอะไรขนาดนั้นนะครับมันเดือดตั้งแต่เดฟของเราเนี่ยแหละใส่อะไรลงไปให้มันเดือดนะครับมันไม่ได้เดือดขนาดนั้นหรอกนะครับแต่ว่าความสนุกสนานครับก็มาคู่กับความรู้ครับเป็นคอนเซปต์หลักเลยของเกมเราครับผมโดยเฉพาะเกม OIC Defender นะคะเป็นเกมการวางแผนมีการวางแผนที่ซื้อตัวน้องฮีโร่แล้วก็ป้องกันภัยจากเหล่ามอนสเตอร์ค่ะเอาเลยครับแล้วตอนนี้ครับผลประกาศของเราอยู่กับมือพี่สุดหล่อคนนี้แล้วนะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับตื่นเต้นกันไหมครับอีกทีหนึ่งครับตื่นเต้นกันไหมครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับเวอร์เลย MC เวอร์เลยแล้วก็การแข่งขันในครั้งนี้คงจะเกิดขึ้นและสมบูรณ์ขนาดนี้ไม่ได้ถ้าขาดบุคคลท่านนี้ไปค่ะขอโอกาสกราบเรียนเชิญค่ะคุณมายุรินทร์สุทธิรัตนพันธ์ผู้ช่วยเลขาธิการสายกลยุทธ์องค์กรสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยขึ้นมอบรางวัลด้วยค่ะโอเคครับเดี๋ยวเราเหยียบด้านซ้ายนะแล้วเดี๋ยวนักแข่งจะต้องขึ้นเวทีด้านไหนครับด้านนี้โอเคครับผมงั้นขออนุญาตครับเรามาฝั่งนี้ครับน้องเฟื่องมากันครับโอเคครับแต่ก่อนที่จะไปประกาศ3รายชื่อเมื่อกี้นะครับที่เรายังไม่รู้คะแนนเดี๋ยวผมขอประกาศนะครับ2รายชื่อกันก่อนพี่ขออนุญาตครับน้องเฟื่องโอเคนะครับเป็นรางวัลชมเชยนะครับจะได้เงินรางวัลมูลค่า 2,000 บาทด้วยกันครับใช่ค่ะโดยจะมีถึง2ท่านด้วยกันนะคะในรางวัลชมเชยนี้ค่ะครับผมครับ
ขอเชิญท่านแรกครับนักแข่งของเรานะครับคุณกรกฎพนมแก้วหรือว่าคุณกอล์ฟครับผมและคุณณรงค์ชัยยินดีพจน์ครับคุณออโต้เรียนเชิญนะครับขึ้นมอบรางวัลกับเราโอเคครับขอเชิญพี่ๆตากล้องเลยนะครับอีกหนึ่งท่านอยู่ที่ไหนครับอ๋อทีละท่านเหรอครับโอเคครับนี่ขอเสียงปรบมือด้วยนะครับเรียกได้ว่าก็สุดยอดกันทั้ง5ท่านเลยนะแต่ว่าการแข่งขันคือการแข่งขันครับย่อมมีผู้แพ้ผู้ชนะนะครับตื่นเต้นแทนเลยครับ จงะ โอเคครับผมฮะและต่อไปขอเพิ่มความตื่นเต้นอีกสักเล็กน้อยกับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 ค่ะซึ่งเงินรางวัลมูลค่า 4,000 บาทค่ะขอแสดงความยินดีกับคุณอดิศร ดอนจันเขียวค่ะนี่ครับเอาแล้วครับนี่ขึ้นถ่ายภาพครับคะแนนผมบอกเลยครับชิวเฉียดฉิวครับสกอร์นะครับของคุณป่านนะครับอยู่ที่ 10,000นี่ครับขออภัย 12,157 แต้มครับใช่แล้วค่ะและรางวัลชนะเลิศของเราในวันนี้เรียกได้ว่าถูกตาต้องใจเลยค่ะคือ PlayStation 5 นั่นเองค่ะครับผมซึ่งบอกเลยนะครับว่าถ้าผู้แข่งขันไม่เอาผมเอานะครับ PlayStation 5 คือเรียกได้ว่าเป็นของรางวัลที่แบบสุดยอดจริงๆแต่อย่างไรก็ตามครับเดี๋ยวมีรางวัลตรงนี้ขออนุญาตเหยียบมานิดนึงครับขออภัยรองชนะเลิศอันดับที่1ค่ะก็จะได้รับเงินรางวัลมูลค่า 5,000 บาทกลับบ้านไปค่ะครับซึ่งผมนะครับจะขออนุญาตประกาศรายชื่อของผู้ชนะไปเลยนะครับดังนั้นแล้วนะครับสำหรับอีกหนึ่งท่านเนี่ยที่ผมไม่ได้ประกาศชื่อนะครับก็จะได้รับรางวัลรองชนะเลิศไปนั่นเองครับซึ่งนะครับผู้ที่ชนะรางวัลในรายการนี้นะครับได้แก่คุณเกษศินีน้อยทรัพย์คุณจูนครับรางวัลอันดับ1ครับด้วยสกอร์ 13,215 แต้มครับโอ้โหซึ่งนั่นก็หมายความว่าอันดับที่2นะคะเป็นคุณพานุพงษ์ทองอินค่ะได้ไป 13,075 คะแนนค่ะโอ้โหคะแนนห่างกันหลัก200ครับโอ้โหนี่ฮะเงินรางวัล 5,000 บาทสำหรับรองรางวัลชนะเลิศของเราครับผมเรียกได้ว่าเฉียดฉิวกันเลยทีเดียวค่ะกับอันดับ1และอันดับ2นะคะโอเคขอบคุณนะครับที่สตาฟเชิญลงรับลงได้เลยครับและมาแล้วครับนี่ฮะคุณจูนโอ้โห PS5 ครับถ้าคุณจูนตอนกลับบ้านรู้สึกหนักถือไม่ไหวผมช่วยถือให้ได้นะครับแล้วก็หายไปเลยครับผมวิ่งออกไปเลยค่ะในส่วนพิธีกรนี่ฮะโอเคครับต่อมาครับเป็นซีนป้ายครับผมโอเคเดี๋ยววางนิดนึงนะครับแล้วก็มอบป้ายอีก1 ครั้งครับนี่ครับรางวัลชนะเลิศโอเคครับขอบคุณครับเดี๋ยวขอเชิญมีกล้องหลักอีกนะครับขออภัยครับวิดีโอมาครับแล้วขอบคุณคุณมยุรินทร์สุทธิรัตนพันธ์ค่ะที่มามอบรางวัลในวันนี้นะคะขอถ่ายรูปรวมด้วยโอเคครับเชิญเลยครับมานะครับให้ตากล้องของเราได้จัดภาพนะครับรวมผู้บริหารด้วยนะครับแล้วก็ทีม CIT ของเราครับนี่ครับทัวร์นาเมนต์ดีๆแบบนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยครับน้องเฟื่องครับถ้าขาดการสนับสนุนดีๆแบบนี้ครับและเงินรางวัลนี่รวมกว่า500,000กันเลยนะคะในรายการนี้ค่ะใช่ครับเอาละครับจัดกันก่อนนะฮะนี่มาแล้วครับกล้องตรงกลาง
วิดีโอมาครับมองกล้องกันด้วยนะครับ ขยับร่างกายกันได้นะครับ ถ่ายวิดีโอครับผม เย่เย่ครับไปครับโอเคขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับโอเคครับลงเวทีได้เลยครับโอเคครับขอบคุณมากนะครับนี่ฮะจบลงไปครับน้องเฟื่องใช่ค่ะโอ้โหเรียกได้ว่าดูเด็ด ครับ เผ็ดมันกันเลย สนุกสนานกันมากเลยค่ะ ครับโอเคครับน้องเฟื่องครับแล้วก็วันนี้ครับถึงเวลาสมควรแล้วครับทัวร์นาเมนต์ดีๆของเรานะครับต้องบอกว่าจัดขึ้นได้อย่างยิ่งใหญ่ครับน้องเฟื่องครับ ใช่ค่ะ แล้วเงินรางวัลรวมมูลค่ากว่า500,000กันเลยค่ะ สุดท้ายนี้นะครับขอขอบคุณนะครับท่านสื่อมวลชนนะครับท่านประธานในพิธีของเรา แล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกคนนะครับที่อยู่ร่วมสนุกกับทางเรานะครับจนถึงนาทีสุดท้ายเลยนะครับวันนี้หากผิดพลาดประการใดไปต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับกับผมเฟรมปฏิภาณครับเฟื่องสุธีราศิริรัตน์พิริยะค่ะ พวกเรา2 คนขอลาทุกท่านไปก่อน พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
เอาละค่ะต้อนรับทุกท่านนะคะที่อยู่ภายในงาน Thailand InsurTech Fair 2023 นั่นเองนะคะ เราเดินทางมาถึงนะคะในวันสุดท้ายกันแล้วนั่นเองค่ะ ต้องบอกว่าคนรู้จักเยอะมากนะคะ ก็ขออนุญาตกล่าวคำว่าสวัสดีนะคะ วันนี้เนี่ยก็เดี๋ยวเราจะได้ไปรับฟังนะคะกับข้อมูลผลิตภัณฑ์จากหลากหลายบริษัทในช่วงนี้กันค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะ วันนี้เรายังคงมีการจับรางวัลอยู่นะคะในเวลา 19 นาฬิกานั่นเองค่ะ โดย 19 นาฬิกานี้วันนี้ต้องบอกว่าแจกของรางวัลเยอะมากรอติดตามกันได้เลยนะคะ แล้วก็ท่านไหนนะคะที่ได้เลือกซื้อผลิตภัณฑ์ภายในงานแล้ว ก็อย่าลืมมาแลกคูปองชิงโชคกันด้วยค่ะ ส่วนในช่วงนี้ถึงเวลาแล้วนะคะจากบริษัทธนชาติประกันภัยจำกัดมหาชนเดินหน้า19ค่ะแจกให้10รางวัลแรกใครมาก่อนได้ก่อนนะจ๊ะใครมีสีส้มมา10ท่านแรกรับกระเป๋าสีส้มค่ะโชว์ค่ะนี่คือสีประจำของธนชาติประกันภัยนะคะด้วยความคึกคักและน่ารักตอนนี้แจกให้10รางวัลใครมีสีส้มมารับก่อนค่ะ10รางวัลแรกและแจกมาค่ะมารับเลยค่ะและตอนนี้เรากำลังจะแจกรางวัลใหญ่รางวัลใหญ่รางวัลใหญ่เอาละค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีขออนุญาตมาสวัสดีด้วยนะคะเอาละค่ะวันนี้นะคะสวัสดีทุกท่านที่อยู่ที่งานแห่งนี้และต้องขอต้อนรับทุกท่านที่รับชมผ่านทาง Facebook Live ด้วยนะคะตอนนี้ต้องบอกว่าช่วงเวลาดีๆค่ะประมาณ3 โมงนิดๆแต่งานของเราจนถึงค่ำเลยนะคะใครที่อยากจะมาซื้อกรมธรรม์ดีๆผลิตภัณฑ์ดีๆธนชาติประกันภัยของเราโปรโมชั่นจัดดีเยี่ยมเลยค่ะทุกผลิตภัณฑ์ลด 18% เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้ที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือของรางวัลที่จะแจกกันด้วยลด 18% ไม่พอค่ะเรามีอีคูปองนะคะโลตัสนะคะแจกฟรีสูงสุดมูลค่าถึง 1,000 บาทเท่านั้นไม่พอทุกผลิตภัณฑ์ของเรารับฟรีน้องโชว์ของรางวัลค่ะหลายคนตกใจแม้เป็นการเว้นวรรคที่เสียวสะท้านเหลือเกินกระเป๋าใบนี้ทุกผลิตภัณฑ์แจกไปเลยนะจ๊ะเท่านี้ไม่พอค่ะช่วงนี้ขออนุญาตรับหน้าที่มาแจกอะไรคะลูกโชว์ค่ะมาแจกผลิตภัณฑ์รวมถึงนะคะนี่กระเป๋าใบใหญ่เดี๋ยวรอบนี้แจกหลายใบเลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวขออนุญาตแจกกระเป๋าเลยได้ไหมคะได้เลยค่ะขอบพระคุณนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมีเกมสนุกๆมาให้ทุกคนได้ร่วมลุ้นกันเนื่องจากว่าด้านหลังจอของเรามาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวขอน้องๆของเราแหวกม่านนิดนึงนะคะโอ้โหมองตรงนี้ค่ะที่จอของเราจะมีแผ่นป้ายทั้งหมด16แผ่นป้ายเกมนี้อยากให้คุณร่วมหาให้เจอค่ะเป็นชื่อของผลิตภัณฑ์ที่วันนี้เรานำมาจัดโปรโมชั่นในงานของเราพร้อมกันนี้นะคะนอกจากชื่อผลิตภัณฑ์แล้วคุณต้องหาภาพที่มันแมทช์กันเพราะฉะนั้นนะคะ1คนจะมีสิทธิ์เปิดได้2แผ่นป้ายถ้าเปิดมาแล้วแมทช์กันปุ๊บเอารางวัลไปคือกระเป๋าใบใหญ่ค่ะแต่ถ้าเปิดมาปุ๊บมันไม่แมทช์กันเราจะปิดให้เหมือนเดิมและรอท่านต่อไปที่จะมีสิทธิ์เปิดนะคะเพราะฉะนั้นความจำต้องดีนะคะแต่ว่าเดี๋ยวโอจะเป็นคนช่วยด้วยเพราะฉะนั้นตอนแรกใครอยากได้สิทธิ์เปิด2แผ่นป้ายแรกปรบมือค่ะโอ้โหขออนุญาตนะคะทำไมมันสโลว์ขนาดนี้ล่ะคะขออีกสักครั้งใครอยากเปิด2แผ่นป้ายแรกขอให้ส่งจูบคนไหนคะทีมงานเสื้อขาว
2 แผ่นป้ายค่ะ เลขไหนคะ เลขใส่ล่ะพี่โอเลขใส่นะ หมายเลข10 ครับ 10 ค่ะ พร้อมแล้วเปิดค่ะ หมายเลข10นะคะเขาบอกว่าเป็นชื่อผลิตภัณฑ์คือประกันภัยรถยนต์ประเภท2เราก็คือ2บวกฟิตภาพที่คุณจะต้องหาให้แมทช์กันก็คือภาพที่เป็นผู้ชายแบบว่ามีความกำยำคือเขาฟิตอะค่ะหาให้เจออยู่แผ่นป้ายไหนลองเดาดูค่ะเฮ้ยป้ายไหนดีคะลูกจ๋าขออนุญาตพรีเซนต์ป้ายแล้วค่ะป้ายไหนฮะป้ายไหนฮะ หมายเลข4 ครับ เปิด4ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะระบบ AI งงนิดนึง4ค่ะพี่ขอปิดกลับไปเหมือนเดิมอันนี้ถือเป็นป้ายแถมอันนี้เป็นป้ายฟรีมองไม่ทันใช่ไหมล่ะเราไม่บอกขอเปิด4ใช่ไหมคะ4พร้อมเปิดมาแล้วดันไม่ใช่ค่ะแต่บอกนิดนึงป้ายนี้ที่เปิดมาคือเป็นประกันภัยรถยนต์ประเภท2 บวกจัดเต็มเพราะฉะนั้นปิดกลับค่ะใครอยากเปิดแผ่นป้ายต่อไปชู2 นิ้วคุณลุงคะเชิญค่ะป้ายไหนคะได้ค่ะกับป้ายยังไงคะลุงป้ายเต้นจนเมื่อยเข่าแล้วค่ะป้าย4เหมือนเดิมไม่เปิดป้ายอื่นเลยเหรอคะเอาขอป้าย4มาค่ะ2 บวกจัดเต็มภาพที่คุณลุงต้องหาบอกให้คุณลุงต้องหาอะไรคุ้มครองแบบชนหายไฟไหม้อันนี้จัดเต็มด้วยทั้งชดเชยฉุกเฉินเดินทางภาพที่ต้องหาคือภาพของการช่วยเหลือฉุกเฉินแบบตลอด24 ชั่วโมงเหมือนรถแบบว่าประสบอุบัติเหตุวิ่งต่อไม่ได้มันมีรถสไลด์อะค่ะมารับรถเลยเพราะฉะนั้นภาพนั้นเดาว่าอยู่หมายเลข15แล้วกันอะไรนะคะ15พร้อมแล้วเปิดค่ะโอ้ย Happy PA for ชายยังไม่ใช่นะคะปิดกับทั้ง2ภาพค่ะโอ้ยภาพต่อไปใครจะเปิดนะคะขออนุญาตคนแรกที่ควงเข่าค่ะกุ๊กไก่ต้องให้สิกุ๊กไก่มากุ๊กไก่ขอ2 แผ่นป้ายกุ๊กไก่แผ่นป้ายแรกเป็น4เหมือนเดิมครับผม4เหมือนเดิมขอเปิด4ค่ะหาให้เจอค่ะเป็นความช่วยเหลือฉุกเฉินมีภาพพี่ชาติแล้วก็มีรถสไลด์ที่มีเอารถขึ้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว14ครับผม14เปิดค่ะยังไม่ใช่อันนี้เป็นตัวอย่างรถ1 คันที่สามารถซื้อผลิตภัณฑ์กับเราได้กับประกันภัยปิดกลับเหมือนเดิมค่ะใครจะมีสิทธิ์เปิดแผ่นป้ายทุกคนคะเอามือลงนะมีสิทธิ์เปิดแผ่นป้ายขอขยับตามจังหวะโอ้ยเดี๋ยวเสื้อดำขอให้เสื้อดำก่อนมานี่ค่ะพี่ใช่ค่ะพร้อมขอ2 แผ่นป้ายหมายเลข9ค่ะหมายเลข9เปิดมาเลยค่ะหูยสุดยอดค่ะภาพนี้คือรถยนต์ Mitsubishi Xpander แต่ว่าอันนี้เป็นรถในรุ่นเป็น crossover หรือว่า SUV ได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องหาคือประกันภัยแบบซิงเกิลเลทนะคะที่เป็นราคาของเขาหามา1 แผ่นป้ายมันยังไม่เคยเปิดเลยค่ะพี่เอา8ค่ะหมายเลข8เปิดมาค่ะเฮ้ยโอ้ยเดี๋ยวขออนุญาตนะคะมันซิงเกิลเลทถูกต้องค่ะซิงเกิลเลทจัดเต็มแต่ราคาเนี้ยมันสำหรับรถยนต์แบบส่วนบุคคลแบบ4 ประตูมันยังไม่ใช่ราคาไงครับในงานค่ะพอดีซื้อในงานอันนี้มันลดแล้วอันนี้จาก14,000ลดเหลือ10,000เพราะฉะนั้นยังไม่ใช่ปิดกลับก่อนโอ้ยได้แล้วนะเพราะฉะนั้นคนต่อไปใครจะตอบนั่งลงค่ะโอ้ยสไลด์เลยทีมงานขาคนไหนคะมาเชิญค่ะพี่บอลเลือกเลยเลขไหนคะเร็วค่ะ8 กับ 14 และนี่คือซิงเกิลจัดเต็มนะคะเป็นรถแบบ4 ประตูคือเป็นแบบราคาพิเศษเลยจาก 14,000 เหลือ 1,353 บาทและนี่คือตัวอย่างคือ Suzuki Swift เป็นคำตอบที่
ยเวลาก็ไม่มีขอบคุณนะคะไปค่ะใครอยากเปิดแผ่นป้ายต่อไปถ้าพร้อมแล้วชูอะไรก็ได้ที่เป็นสีส้มค่ะโอ้ยเอาซิหน้าจอสีส้มคุณได้สิทธิ์นั้นค่ะโอ้ยไม่ทันครับมาเลยค่ะเร็วค่ะเบอร์ 12 ครับ 12 ค่ะอุ้ยขออนุญาตอธิบายนี่คือซิงเกิลจัดเต็มนะคะเป็นประกันภัยรถชั้นหนึ่งราคานี้จากปกติ 16,500 บาทเหลือ 13,379 บาทบอกเลยว่านี่คือราคาประกันภัยชั้นหนึ่งสำหรับรถยนต์แบบ SUV หรือว่า crossover ก็ได้และพอรถคันนั้นหมายเลขนับไม่ได้และเปิดหมายเลข 9 ค่ะเต้นขึ้นมารับรางวัลเลยเดี๋ยวน้องกลัวมารับดีใจแค่ไหนขอเอวเท่านั้นเลยค่ะเดี๋ยวทางบ้านตกใจขอบคุณนะคะไปต่อยังมีอีกหลายแผ่นป้ายถ้าพร้อมแล้วเอาละค่ะในช่วงนี้ต้อนรับทุกท่านนะคะที่รับชมอยู่ผ่านทางไลฟ์นะคะกับงานของเรา Thailand InsurTech Fair 2023 นะคะแน่นอนค่ะในงานของเรานะคะเรามีบูธบริษัทต่างๆกว่า 80 บูธค่ะแล้วก็มาพร้อมกับส่วนลดสูงสุดถึง 30% นะคะเมื่อสักครู่นี้เราได้พบกับกิจกรรมดีๆนะคะจากทางธนชาติประกันภัยเป็นที่เรียบร้อยแล้วในช่วงนี้ค่ะเรามีอีกหนึ่งบริษัทนะคะที่มาพร้อมกับสิ่งที่น่าสนใจให้กับทุกท่านได้รับชมกันนั่นเองค่ะส่วนท่านไหนนะคะที่เพิ่งเดินทางมาร่วมงานในช่วงนี้นะคะก็สามารถเลือกซื้อบริการผลิตภัณฑ์แล้วก็กรมธรรม์ต่างๆภายในงานของเรากันได้เลยยังพอมีเวลาเหลือนะคะเพราะว่าเราจับรางวัลในเวลา 19 นาฬิกานั่นเองค่ะดังนั้นถ้าเกิดว่าท่านไหนนะคะที่ยังไม่ได้เลือกซื้อผลิตภัณฑ์หรือกรมธรรม์ใดๆแล้วก็รีบเลยนะคะส่วนรางวัลใหญ่ของเราแน่นอนค่ะนั่นก็คือรถยนต์ไฟฟ้ากับ BYD Atto 3 นะคะกับรุ่น Standard ซึ่งเราก็จะมีการแจกรางวัลนะคะหลังจากจบงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็สามารถที่จะร่วมลุ้นกันต่อได้อีกนะคะกับของรางวัลใหญ่แล้วก็ของรางวัลอื่นๆไม่ว่าจะเป็น iPhone 14 Pro Max นะคะ iPad ค่ะแล้วก็รวมถึง Apple Watch นะคะรวมมูลค่ากว่า 1.4 ล้านบาทอีกด้วยนั่นเองค่ะส่วนท่านไหนที่ซื้อผลิตภัณฑ์แบบออนไลน์นะคะเราก็จะมีการดึงข้อมูลการเลือกซื้อสินค้าแล้วก็ผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะของท่านที่ซื้อผ่านออนไลน์นำมาเขียนลงคูปองให้ด้วยค่ะดังนั้นก็ไม่ต้องห่วงนะคะท่านก็จะได้มีสิทธิ์ในการร่วมลุ้นของรางวัลจากเราด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองค่ะแล้วก็สำหรับนะคะในช่วงนี้ท่านไหนที่สนใจแล้วก็อยากที่จะรับฟังหรือว่ารับชมนะคะกับกิจกรรมต่างๆภายในงานค่ะก็สามารถที่จะรับชมได้ผ่านเว็บไซต์ www.tif2023.com นะคะสวัสดีค่ะจัดเต็มนะคะเป็นเบี้ยพิเศษอันนี้ต้องบอกเลยว่าสำหรับรถ EV ภาพที่หาคือรถยนต์ EV พลังงานไฟฟ้าค่ะยังไม่เคยเปิดเลยค่ะยังไม่เคยเปิดเบอร์7
เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ จัดไปค่ะลงขึ้นมากระเป๋มาแจกให้ค่ะเอ้าต่อไปใครจะตอบเอ้าได้ค่ะพี่หมายเลข4ค่ะหมายเลข2 บวกจะเต็มสิ่งที่หานะคะคือเขาชดเชยฉุกเฉินเดินทางหาภาพรถยนต์ที่ได้รับการช่วยเหลือแบบขึ้นรถสไลด์เลยค่ะพี่เบอร์ไหนซะตอนนี้เหลือ2 3 6 11 15ค่ะเบอร์2เป็นคำตอบที่ถูกต้องมารับรางวัลนะพี่ขาเชิญค่ะดีใจไหมคะดีใจนะคะมาแป๊บเดียวก็ได้เลยใครจะตอบภาพต่อไปเตรียมตัวนะคะใครจะตอบภาพต่อไปยืนขาเดียวเขาได้เชิญค่ะอะไรนะเบอร์5เปิดไหมเบอร์5เปิดไปแล้วค่ะพี่เหลือ3 6 11 15เบอร์15เปิดค่ะได้แก่อันนี้คือ Happy Peer for Child แปลว่าซื้อ1ได้ถึง2คุณแม่ซื้อคุ้มครองถึงลูกเจ็บป่วยนะไข้หวัดใหญ่นะคะ RSV ที่เด็กเป็นบ่อยมือเท้าปากหรือว่าโรคไข้เลือดออกคุ้มครองด้วยพี่ต้องหารูปคุณแม่กับคุณลูกรูปไหนคะรูปไหนอะไรนะ11เหรอคะเปิด11ค่ะมารับรางวัลค่ะเชิญเลยค่ะกระเป๋า1 ใบเอาล่ะและสุดท้ายนะคะสู้กันหน่อยนะใครจะเปิด2 แผ่นป้ายนี้ขอเต้นแรงที่สุดค่ะเฮ้ยคุณคิดว่าใครคะคนไหนคะได้หมายเลขไม่ต้องเลือกแล้วเนาะ3 กับ 6เปิดค่ะนี่คือภาพการเจ็บป่วยนะคะและนี่คือประกันภัย Cancer Insurance นะคะประกันเรื่องโรคมะเร็งคุ้มครองเรียกว่าทุกระยะเลยระยะเริ่มต้นและระยะลุกลามและทุกชนิดด้วยรับไปเลยค่ะคราวนี้แจกกันก่อนจากไปทิ้งท้ายกันตรงนี้ใครก็ได้ค่ะที่ตอนนี้อยู่ในบริเวณนี้แล้วมีอะไรก็ได้ที่เป็นสัญลักษณ์ของธนชาติประกันภัยแจกเดี๋ยวขออนุญาตเดี๋ยวเพิ่งเอาของรางวัลมานะคะแจกกระเป๋าใบนี้3 ใบค่ะอะไรก็ได้ที่เป็นสัญลักษณ์ของธนชาติประกันภัย3 ท่านแรกมาค่ะพี่มาเร็วเลยโอ้โหอ้าวนี่เขามีแอดไลน์เราไว้แจกให้ค่ะมาเร็วมองกล้องต่อไปค่ะอีก2 ท่านสุดท้ายมาเร็วพี่เร็วลูกค้าให้หมดเลยค่ะคนน้ามาให้หมดเลยค่ะสีส้มให้ค่ะขอโทษนะคะนี่ไปเอาแผ่นป้ายมาเลยให้เลยนะคะพี่ขอบคุณนะคะเอาล่ะหมดเวลาของธนชาติประกันภัยแล้วนะคะยังคงอยู่กับทุกท่านจนถึงช่วงเวลาเย็นๆนะคะและเดี๋ยวตอนนี้ใครสนใจยังไงเชิญได้เลยทุกผลิตภัณฑ์ลด 18% แล้วก็ยังมี e-voucher นะคะเป็นคูปองให้อีก 1,000 บาทสูงสุดของเราด้วยนะคะเดี๋ยวยังไงเข้ามาเจอด้านในสวัสดีค่ะ
เอาละค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะภายในงานของเราค่ะและก็แน่นอนณเวทีแห่งนี้นะคะเราก็จะได้พบกับผลิตภัณฑ์จากบริษัทต่างๆมากมายนะคะที่จะมานำเสนอให้กับทุกท่านนั่นเองค่ะแล้วก็สำหรับในช่วงถัดไปนี้นะคะเราก็จะมีผลิตภัณฑ์บริการและก็รวมถึงกรมธรรม์และสิ่งที่น่าสนใจนะคะจากบริษัทวิริยะประกันภัยจำกัดมหาชนค่ะโดยทั้งนี้นะคะสำหรับท่านไหนที่สนใจอยู่แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นประกันในรูปแบบไหนก็สามารถที่จะรับชมแล้วก็สามารถที่จะเลือกซื้อผลิตภัณฑ์กันแบบออนไลน์ได้หากคุณไม่ได้มาร่วมงานในวันนี้นะคะเพราะว่าวันนี้เนี่ยงานของเราก็ได้จัดเป็นวันสุดท้ายแล้วดังนั้นในช่วงนี้เดี๋ยวเราไปรับชมนะคะกับสิ่งที่น่าสนใจจากบริษัทวิริยะประกันภัยจำกัดมหาชนค่ะวิริยะประกันภัยพร้อมประกันภัยรถยนต์เราพร้อมเคียงข้างเสมอด้วยเครือข่ายและเทคโนโลยีประกันภัยสุขภาพและอุบัติเหตุเราพร้อมเคียงข้างใส่ใจด้วยเครือข่ายสถานพยาบาลมาตรฐานระดับโลกประกันภัยทรัพย์สินเราพร้อมเคียงข้างทุกเมื่อด้วยประกันภัยทรัพย์สินที่หลากหลายความคุ้มครองประกันภัยความรับผิดเราพร้อมเคียงข้างคุ้มครองเพื่อความอุ่นใจไร้กังวลของผู้ประกอบการทุกความเสี่ยงภัยเราพร้อมเคียงข้างคุณวิริยะประกันภัยวีเคลมออนวีคอลบริการเคลมนัดหมายผ่านวิดีโอคอลบนโทรศัพท์มือถือจากวิริยะประกันภัยเคลมง่ายแค่ปลายนิ้วด้วยเทคโนโลยีล่าสุดไม่ต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันใดๆเคลมได้ทุกที่ประหยัดเวลาใช้งานง่ายไม่ยุ่งยากวีเคลมออนวีคอลเคลมง่ายแค่ปลายนิ้วประกันรถไฟฟ้าวิริยะประกันภัยพร้อมเพราะเราเป็นผู้นำประกันภัยรถ EV อันดับหนึ่ง2 บวก Good Drive ขับดีไม่มีเคลมการันตีคืนเงิน 30% พร้อมความคุ้มครองเพิ่มเติมภัยโจรกรรมและภัยก่อการร้ายวันนี้วิริยะประกันภัยมีผลิตภัณฑ์ตัวใหม่สำหรับคนขับรถดีมาแนะนำชื่อว่า2 บวก Good Drive หากคุณเป็นคนขับรถดีไม่เคลมการันตีคืนเงิน 30% ไม่ต้องตรวจสภาพรถรับประกันรถอายุสูงสุดถึง 20 ปีคุ้มครองเหมือนประกัน2 บวกเลยค่ะคุ้มครองกรณีรถชนรถซ่อมเขาซ่อมเรารถหายไฟไหม้แต่พิเศษกว่าด้วยการเพิ่มความคุ้มครองภัยก่อการร้ายและคุ้มครองการโจรกรรมทรัพย์สินภายในรถวงเงิน 10,000 บาทเพียงเริ่มต้นเพียงแค่ 8,600 บาทต่อปีทุนประกันสูงสุดถึง 500,000 บาท2 บวกกูดไดขับดีไม่มีเคลมการันตีคืนเงิน 30% เพราะทุกความเสี่ยงภัยเราพร้อมเคียงข้างคุณด้วยผลิตภัณฑ์ประกันรถยนต์ทรัพย์สินสุขภาพและความรับผิดเสี่ยงประกันภัยรถยนต์วิริยะประกันภัยพร้อมเคียงข้างเสมอด้วยเครือข่ายและเทคโนโลยีเชื่อมโยงเป็นหนึ่งเดียวทั่วไทยทุกความเสี่ยงภัยเราพร้อมเคียงข้างคุณวิริยะประกันภัยบริการประกันภัยรถยนต์ดูแลครบวงจรโดยผู้นำประกันภัยรถยนต์อันดับหนึ่งต่อเนื่อง 36 ปีมั่นใจสูงสุดทุกการขับขี่ด้วยประกันภัยรถยนต์ประเภทหนึ่งคุ้มครองครอบคลุมทั้งคุณและคู่กรณีด้วยจุดบริการทั่วไทยใกล้คุณทุกที่ทุกเวลาหมดกังวลเรื่องรถหายรถไฟไหม้ด้วยประกันภัยรถยนต์ประเภท2คุ้มครองกรณีรถสูญหายไฟไหม้รับผิดชอบชีวิตร่างกายทรัพย์สินคู่กรณีคุ้มค่าคุ้มครองรถด้วยประกันภัยรถยนต์ประเภท2 บวกคุ้มครองรถชนรถหายรถไฟไหม้ซ่อมเขาซ่อมเราและเลือกแผนซ่อมห้างได้อุ่นใจมีไว้รับผิดชอบคนอื่นด้วยประกันรถยนต์ประเภท3ไม่ต้องตรวจสภาพรถไม่จำกัดอายุรถรับผิดชอบชีวิตร่างกายทรัพย์สินคู่กรณีตัวจริงเรื่องความคุ้มประกันภัยรถยนต์ประเภท3 บวกคุ้มครองรถคุณกรณีรถชนรถไม่ต้องตรวจสภาพรถไม่จำกัดอายุรถเบี้ยถูกใจราคาใช่เลยเลือกประกันภัยรถยนต์ประเภท4คุ้มครองทรัพย์สินบุคคลภายนอกสูงสุด 100,000 บาทราคาเริ่มต้นเพียง 1,055 บาทต่อปีประกันภัยรถยนต์เพื่อธุรกิจของคุณด้วยประกันภัยรถยนต์กลุ่มด้วยการบริการประกันรถยนต์3 คันขึ้นไปให้บริการเคลมและบริการงานซ่อมด้วยมาตรฐานวิริยะประกันภัย
ตอบโจทย์ทุกความต้องการของธุรกิจขนส่งสินค้าและโลจิสติกส์ด้วยประกันรถพ่วงรถบรรทุกหัวลากเลือกได้ทั้งประกันภัยประเภท 1 2 และ 3 ด้วยบริการมาตรฐานจากวิริยะประกันภัยโปรโมชั่นประกัน2บวกและ3บวกแบบสบายกระเป๋าด้วยประกันระยะสั้น30วัน90วัน180วันเลือกได้ตามการใช้งาน2บวกราคาเริ่มต้น617บาท3บวกราคาเริ่มต้น543บาทประกันภัยรถยนต์ประเภท3เก๋งหรือกระบะ4ประตูเริ่มต้น 2,500 บาทกระบะ2ประตูเริ่มต้น 3,500 บาทราคาคุ้มค่ามีไว้ให้คุณอุ่นใจเสี่ยงประกันภัยทรัพย์สินวิริยะประกันภัยพร้อมเคียงข้างทุกเมื่อด้วยประกันภัยทรัพย์สินที่หลากหลายความคุ้มครองทุกความเสี่ยงภัยเราพร้อมเคียงข้างคุณวิริยะประกันภัยประกันภัยทรัพย์สินบ้านเปี่ยมสุขคุ้มครองบ้านและทรัพย์สินภายในบ้านคุ้มครองครอบคลุมครบจบในกรมธรรม์เดียวประกันอัคคีภัยสำหรับที่อยู่อาศัยให้คุ้มครองบ้านและทรัพย์สินครบวงจรพร้อมคุ้มครองบ้านจาก6ภัยหลัก4ภัยธรรมชาติให้คุณหมดกังวลอย่างแท้จริงประกันธุรกิจปลอดภัยคุ้มครองทุกความเสี่ยงภัยในการดำเนินธุรกิจให้ความคุ้มครองทั้งชีวิตและทรัพย์สินรวมไว้ในกรมธรรม์เดียวประกันภัยร้านทองให้ความคุ้มครองแก่ผู้ประกอบการร้านทองในทุกความเสี่ยงภัยทั้งชีวิตและทรัพย์สินเพื่อให้ผู้ประกอบการร้านทองอุ่นใจด้วยประกันภัยร้านทองประกันภัยทางวิศวกรรมให้ความคุ้มครองเต็มมูลค่ารับเหมาครอบคลุมทั้งการรับผิดต่อบุคคลภายนอกและความเสียหายต่อทรัพย์สินของผู้ว่าจ้างให้คุณดำเนินธุรกิจได้อย่างมั่นใจ We Complete คุ้มครองคุ้มค่าเคลียร์ครบจบในแพ็กเกจเดียวหมดกังวลไม่ต้องสำรองจ่ายคุ้มครองทั้งอะไหล่และค่าแรงประกันอะไหล่รถยนต์ Extended Warranty จากวิริยะประกันภัยคุ้มครองทั้งรถเก่ารถมือ2รถหมดวารันตีหากอะไหล่เสียนำรถเข้าศูนย์ซ่อมครอบคลุมค่าซ่อมทั้งค่าอะไหล่และค่าแรงสูงสุด278รายการราคาเริ่มต้น 3,930 บาทต่อปีประกันอะไหล่รถยนต์ Extended Warranty จากวิริยะประกันภัยเสี่ยงประกันภัยสุขภาพและอุบัติเหตุวิริยะประกันภัยพร้อมเคียงข้างใส่ใจด้วยบริการทางการแพทย์มาตรฐานระดับโลกทุกความเสี่ยงภัยเราพร้อมเคียงข้างคุณวิริยะประกันภัย ยับยั้งมะเร็งก่อนลามด้วยประกันสุขภาพเซนเซอร์โปร by BDMS นวัตกรรมประกันมะเร็งเชิงรุกให้คุณมากกว่าค่ารักษาพยาบาลด้วยแพ็กเกจตรวจสุขภาพตรวจคัดกรองมะเร็งทุกปีเพื่อรักษาก่อนลุกลามหากตรวจพบรับความคุ้มครองการรักษาพยาบาลสูงสุด9ล้านบาทรักษาในเครือข่ายโรงพยาบาลระดับโลกโรงพยาบาลมะเร็งกรุงเทพวัฒโนสถหรือโรงพยาบาลในเครือ BDMSประกันสุขภาพและอุบัติเหตุส่วนบุคคลวิริยะโก by BDMS เหนือระดับความคุ้มครองทำให้คุณอุ่นใจไร้กังวลในทุกมิติด้วยคุณภาพการรักษาที่ดีของโรงพยาบาลในเครือ BDMS พร้อมวงเงินการรักษาพยาบาลสูงสุด5ล้านบาทต่อครั้งประกันสุขภาพและอุบัติเหตุส่วนบุคคลวิริยะคลาสสิก by BDMS เติมเต็มสวัสดิการเพิ่มความอุ่นใจด้วยความพรีเมียมทั้งการรักษา IPD และ OPD มากกว่าความคุ้มครองที่มาพร้อมกับความคุ้มค่าด้วยคุณภาพการรักษาที่ดีของโรงพยาบาลในเครือ BDMS ประกันสุขภาพและอุบัติเหตุส่วนบุคคลวิริยะ Healthcare Plus by BDMS พิเศษกว่าใครจุใจให้ครบเครื่องเรื่องความคุ้มครองโดยค่ารักษาพยาบาลสูงสุด 700,000 บาทต่อปีเบี้ยเริ่มต้น 1,200 บาทต่อเดือนด้วยคุณภาพการรักษาที่ดีของโรงพยาบาลในเครือ BDMSประกันสุขภาพและอุบัติเหตุส่วนบุคคล V Pestic Care คุ้มครองครบจบในบัตรเดียวคุ้มครองวงเงินผู้ป่วยในสูงสุด 4,500,000 บาทต่อครั้งไม่จำกัดจำนวนครั้งเลือกความคุ้มครองการรักษาทั้ง IPD และ OPD ใช้ได้กับโรงพยาบาลคู่สัญญาทั่วประเทศประกันสุขภาพและอุบัติเหตุส่วนบุคคล V Better Care แผนประกันสุขภาพที่พร้อมเคียงข้างคุณในทุกช่วงเวลาด้วยความคุ้มครองเหมาจ่ายรายปีสูงสุด 770,000 บาทต่อปีเลือกความคุ้มครองทั้ง IPD หรือ OPD ไม่ปฏิเสธการต่ออายุแม้มีเคลมพิเศษกับส่วนลดประวัติดีและลดหย่อนภาษีได้สูงสุด 25,000 บาทประกันสุขภาพและอุบัติเหตุส่วนบุคคล V Deluxe Care by เกษมราษฎร์หมดกังวลทุกค่ารักษาด้วยแผนประกันสุขภาพแบบเหมาจ่ายต่อครั้งไม่จำกัดจำนวนครั้งในการรักษาดูแลคุณด้วยคุณภาพการรักษาของโรงพยาบาลในเครือเกษมราษฎร์
ประกันสุขภาพและอุบัติเหตุส่วนบุคคล VD Life Care by เกษมราษฎร์คุ้มครองทุกการเจ็บป่วยให้อุ่นใจยิ่งขึ้นด้วยแผนเหมาจ่ายต่อปีพักฟื้นเต็มที่ไม่มีส่วนต่างค่าห้องดูแลคุณด้วยคุณภาพการรักษาของโรงพยาบาลในเครือเกษมราษฎร์เพราะสุขภาพที่ดีคือเป้าหมายของเราวิริยะประกันภัยจึงมอบบริการพิเศษ Health Advisory สำหรับสมาชิกประกันสุขภาพให้บริการคำแนะนำและดูแลสุขภาพทั้งการรักษาการฟื้นฟูและการป้องกันโดยบุคลากรทางการแพทย์ Health Advisory จากวิริยะประกันภัยเสี่ยงประกันภัยความรับผิดวิริยะประกันภัยพร้อมเคียงข้างคุ้มครองทั้งส่วนบุคคลและส่วนธุรกิจเพื่อความอุ่นใจไร้กังวลทุกความเสี่ยงภัยเราพร้อมเคียงข้างคุณวิริยะประกันภัย ประกันภัยความรับผิดสำหรับผู้ประกอบวิชาชีพแพทย์ดูแลคุณด้วยทีมงานผู้เชี่ยวชาญพร้อมความคุ้มครองที่ครอบคลุมทุกด้านสำหรับแพทย์ที่ปฏิบัติงานในสถานพยาบาลและคลินิกส่วนตัวประกันภัยความรับผิดเพื่อธุรกิจสำหรับสถานีบริการน้ำมันและแก๊สคุ้มครองครอบคลุมทั้งชีวิตและทรัพย์สินบุคคลภายนอกเพื่อให้เป็นไปตามที่พรบกำหนดให้คุณหมดกังวลและดำเนินธุรกิจได้อย่างเต็มที่พิเศษสำหรับผู้ประกอบการธุรกิจขนส่งโปรโมชั่นสำหรับผลิตภัณฑ์ประกันภัยความรับผิดของผู้ขนส่งด้วยส่วนลดเบี้ยประกัน 30% และสำหรับลูกค้าที่ได้รับรองมาตรฐานโครงการ Q-Mark รับส่วนลดเพิ่มอีก 10% ขอเชิญทุกท่านที่สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่บูธวิริยะประกันภัย2 บวก Good Drive ขับดีไม่มีเคลมการันตีคืนเงิน 30% พร้อมความคุ้มครองเพิ่มเติมภัยโจรกรรมและภัยก่อการร้ายเจ้าหน้าที่วิริยะประกันภัยยินดีให้บริการทุกท่านสวัสดีค่ะไทยประกันชีวิตตอนใหม่เอาละค่ะก็สำหรับในช่วงนี้นะคะเดี๋ยวเราขออนุญาตพักเบรกกันสักครู่หนึ่งนะคะเมื่อสักครู่เราก็ได้ชมกับหลากหลายผลิตภัณฑ์จากทางวิริยะประกันภัยไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวในช่วงถัดไปของเรานี้นะคะอีกสักครู่หนึ่งค่ะเดี๋ยวเราจะได้มาพบกับไทยประกันชีวิตนะคะจำกัดมหาชนซึ่งเขาจะมาพร้อมกับผลิตภัณฑ์กรมธรรม์และการบริการดีๆอะไรนั้นก็รอติดตามชมกันได้นะคะในเวลาโดยประมาณ 16 นาฬิกาแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันค่ะ